óska eftir að taka til máls undir fundarstjórn forseta. Fundur settur í borgarstjórn þriðjudaginn 17. desember og við göngum til dagskrárútsend umræða skóla- og frístundamál í Laugardal sem mál númer 1 á útsendri dagskrá ásamt tillögu borgarfulltrúa Vinstri grænna rökræðukönnun framtíðarfyrirkomulag skóla- og frístundamál í Laugardalnum verður tekin saman og gengið til atkvæða í lok umræðu. Síðan höldum við eðlilegri dagskrá. Varðandi fyrsta mál þá það mál kemur það sameiginlega úr borgarráði og við gerum ráð fyrir því að oddvitar taki til máls sem frummælendur og síðan verði opin mælendaskrá. Forseti búinn að setja alla oddvita á mælendaskrá. Aðrir veifa eins og hefð fyrir. Einn hefur óskað eftir að taka til máls undir fundarsköpum. Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég kveð með máls hérna til þess að óska eftir að tillaga umræðu Álfabakkamáli verði tekin inn með afbrigðum á fundi borgarstjórnar í dag að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Flokks fólksins. Jafnframt óska ég eftir að verði tekin inn tillaga með afbrigðum að borgarstjórn samþykki að tekið verði á dagskrá umræða tillaga stjórnsýsluúttekt á Álfabakkamálinu. Að jafnframt verði tekin inn með afbrigðum á fundi borgarstjórnar í dag tillaga stjórnsýsluúttekt á Álfabakkamálinu. Með niðurstöðu varðandi Laugardalinn sem ég ætla að kynna hér ítarlega og fara yfir með hvaða hætti hún mun fara fram. Ég vil taka fram að við erum hér með mál sem kemur mjög við þá sem búa í Laugardalnum. Það fer ekki neinum, það ekki ofsögum sagt að fólk sé órótt og fólk sé óánægt og við þurfum að horfast í augu við það og við tökum af því að virðingu þeir skólastjórar sem þarna ræðir í þeim 3 skólum sem ég mun tala hér á eftir sem eru Jón Páll, Sigurlaug og Björn hafa staðið sig með eindæmi vel því að starfsfólk þar eðlilega spyr hvað verður mig og við verðum alltaf að taka tillit til þess í svona þegar við erum að teikna upp framtíðarmyndir. Það eru foreldrar sem kusu aðra sviðsmynd sem sitja nú og sjá það sem þeir hafa en eru ekki enn farnir að treysta því sem verður. Og það mjög mikilvægt að við séum hins vegar komin hér saman og ég ákaflega þakklát þeim sem hafa unnið það starf sem ég ætla að kynna. Það kannski segir sína sögu að þegar þegar samráð var hafið í Laugardalnum að þá var það Soffía Vagnsdóttir og Soffía Pálsdóttir og Soffía Vagnsdóttir hefur látið af störfum, Helgi Grímsson mun láta af störfum. Þeir sem nú standa í stafni eru sérstaklega vil ég nefna verkefnastjórann Gretu sem heldur utanum. Það eru ótal margir þræðir sem þarf að halda utanum í svona stóru breytingarverkefni. Þess vegna var sérstaklega ráðinn verkefnastjóri sem fyrst kom Hannes Frímannsson og síðan tók Greta við. Ég ákaflega ánægð að hafa fengið Gretu inn í þetta. Ég vil þó nefna að Árni sem snýr að frístundastarfinu í Laugardalnum, ég gleymdi að nefna hann áðan með þeim stjórnendum skólum sem fyrir eru og Auður sem fagstjóri. Þetta fólk sem hefur verið að leiða þá vinnu sem snýr að skóla- og frístundasviði. En Greta heldur utan starfið út frá öllum þeim þráðum sem þarf að halda utanum sem eru ótalmargir. Fer ég þá yfir tillöguna sem hér kynnt. Lagt til að falla frá fyrri ákvörðun sviðsmynd 1, viðbyggingar við skólana 3 komið til framkvæmda. Þess í stað komið til framkvæmda að nú móta skóla- og frístundastarf í Laugardalnum til framtíðar samkvæmt sviðsmynd 4 í skýrslu starfshóps undirbúning framkvæmda dagsett í nóvember 2023. Eins og þið þekki mæta vel hér að þá voru við búin að samþykkja sviðsmynd 1 sem var í rauninni það sem íbúar margir hverjir kölluðu eftir, þó ekki allir, en margir höfðu lagt það til að það yrði byggt við hvern og einn einasta skóla. Ég tók þátt í því að taka þá ákvörðun að byggja við hvern og einn einasta skóla á grundvelli þess að samráði lagði það til. Hins vegar kom í ljós ákveðinn ómöguleiki
sem að var til þess að sviðsmyndinni var breytt. Við vitum það að hver og einn skóli þarfnast meiri viðhalds heldur en að við gerðum ráð fyrir. Þar af leiðandi þarf að taka börn út úr skólum meðan að verið að framkvæma. Þetta kemur í ljós í rauninni á því ári sem við höfðum, tæpa ári sem við höfðum til umhugsunar þegar var verið að rýna framkvæmdina á sviðsmynd 1. Síðan í vor kynntum við þessar sviðsmyndir og það varð bara krísa, við skulum bara kalla því nafni sem það heitir, en það þannig með krísur að það eru ávallt tækifæri til þess að lagfæra og núna ég mjög þakklátt fyrir að hafa fengið þá krísu, þráttur að hún hafi verið flest öllum erfið sem að í henni lentu, ef og svo má segja, bæði í skólunum og samfélaginu, en við höfum í rauninni breytt og bætt sviðsmyndina eftir þá vinnu því við fórum strax í umsagnarferli í kjölfarið. Þetta sést nú lítið, en það sem var ákveðið var fyrst og fremst dalurinn eitt skólasvæði. Við munum breyta hverjum og einum skóla, þannig að Laugarnesskóli verður frá 1. bekk til 4. bekkjar, Laugarlækjarskóli verður frá 5. til 7. og síðan verður byggður nýr unglingasafnskóli sem tekur við úr þessum 3 skólum í Laugardalnum frá 7. bekk. Fyrir því eru bæði og frístundastarfið verður eftir hendi fært yfir, ég ætla ekki að fara yfir þetta allt, þið eru með þessar glærur. Fyrir þessu eru fagleg rök sem skipta verulega miklu máli þegar kemur á okkar starfi sem skóla og frístundar, að það í rauninni mikil tækifæri sem liggja í því að byggja nýjan unglingaskóla. Við erum líka búin að takmarka, þar að segja skera hversu stóran verður. Við erum að íhuga skólahverfismörkin sem verður farið að ígrunda það betur eftir og sérstaklega núna árið 2026. Bara rétt aðeins í mjög stuttu máli að þá þetta það sem kom upp á varði það, okkur getum við ekki farið í sviðsmynd, hvað það sem við erum að leggja til grundvallar. Það fyrst og fremst að við erum með friðaðan skóla sem við þurfum að fara í endurnýjun á, í rauninni endurbyggingu, það ekkert annað hægt að segja. Það sem að skiptir máli fyrst og fremst að við í rauninni eftir umsagnar, eins og ég sagði núna áðan, höfum tekist og breytt sviðsmyndinni með þessum hætti í samræmi við það sem upp á kom. Það faglegt mat okkar að við séum í rauninni að búa til betri sviðsmynd til framtíðar fyrir alla þá sem þarna eru. Ef við horfum á þá sjáum við hvar unglingaskólinn á að vera. Hann verður í svokölluðum þríhyrning. Við höfum líka í millitíðinni rýnt alveg svakalega vel og það hefur tekið mikla vinnu, mun meiri vinnu heldur en ég sem leikmaður hefði gert mig grein fyrir, að rýna samgöngur, að rýna lýsingu, að rýna hvernig við getum látið þetta best liggja og við höfum líka farið í samræður við íþróttafélögin sem að þarna eru. Þetta þríhyrningun sem að við ætlum okkur að sjá rísa þennan unglingasafnskóla. Það gríðarlega mikilvægt í öllum hverfum að sjálfsögðu, en Laugardalurinn hjarta Reykjavíkurborgar að mörgu leyti þar sem að við öll sækjumst í útivist og samveru með börnunum okkar og það gríðarlega mikilvægt að við séum að byggja í samræmi við dalinn, að byggingarnar falli vel að því sem að þar fyrir og að vernda öll þau græn svæði sem að við eigum það. Þetta bara dæmi slíkt. Við erum í rauninni að horfa á uppbyggingarreitina við Grensás og Orkureitnum og í Skeifunni og til að mæta þeim óvissum sem að í spám af uppbyggingarreitum þá munum við fara í að rýna sérstaklega. Við gerum ekki ráð fyrir því endilega að það verði að þessir hópar muni koma til okkar í unglingasafnskólann af því að við erum búin að setja þak á stærðina. Við erum bara að horfa, hér sjáum við náttúrulega uppbygginguna sem þarna verður og orðin að hluta til. Þetta spennandi svæði og þarna verður mikil uppbygging. Við munum setja frístundastarfið eins og við getum inn í skólana en síðan erum við í rauninni að horfa til þess tækifæri sem að í því felst að búa til í endurbyggingum og endurhönnun á skólunum, að búa til frístundastarf sem að verður með sérstaklega þarfir barnanna og þau aldurskeið sem að við á inn í skólanum. Skólahljómsveitin verður áfram í Laugalækjarskóla og síðan það íþróttamannvirki. Laugardalurinn hefur upplifað og það kom sérstaklega fram, við funduðum með öllum skólaráðum og öllum starfsmönnum í síðustu viku og það kom fram ákveðið vantraust til þess að börnin í Laugardalnum hefði ekki fengið forgang inn í
Laugardalshöllina, en við erum búin að tryggja að við fáum 4.200 stundir sem að skapast vegna þjóðarhallarinnar og þar af þurfum við einungis 3.600 og það verður gengið hart eftir því. Nú hér kemur þjóðarhöllin bara til að setja það í samhengi, við erum búin að gera þetta samkomulag sem ég talaði næstu skref í sjálfsögðu að þróa áfram þessar skólakerfi. Þá vil ég segja að það mjög mikilvægt þegar við horfum á svona breytingastjórnunarverkefni að það önnur hæfni sem að reynir á varðandi skólastjórnendur þegar við erum komin að því að fara að breyta skólagerð og höfum við í skóla- og frístundaráði lagt sérstaklega áherslu á það munu ekki, ég mun fara yfir viðgerðaáætlanir í næstu ræðu, ég mun örugglega ekki hafa tíma til þess núna, en það mun ekki reyna í rauninni á það fyrir en við tökum fyrstu skólastofnunina. Við höfum sengið að þegar við sjáum fyrstu skólastunguna tekna af nýjum unglingaskóla munum við setja inn sérstakan stuðning við skólastjórnendur sem kemur að því. Nú, það mjög mikilvægt og eiginlega mikilvægast af öllu í slíku verkefni sem við sjáum hér að við séum að koma sem bestum upplýsingum á framfæri og höfum við þess vegna stofnað sérstaka síðu og þá ætla ég að fara aðeins í viðhaldið og skólaþorpi. Ég ætla eiginlega til þess að nýta tímann best, þá ætla ég að segja ykkur frá skólaþorpinu. Þetta það sem við höfum lagt áherslu á að sé í rauninni kannski nýtt að við erum komið með svæði þar sem við ætlum að byggja skólaþorp, þar sem við getum tekið börnin úr skólanum á meðan á viðhaldi stendur. Og það gríðarlega mikilvægt að við erum komið með staðsetningu sem bílastæðið við KSÍ. Svona mun það líta út. Við munum þurfa að setja það inn í áföngum. Þeir gulu teikningarnar hér sýna þær kennslustofur sem verða færðar fyrstar. Við munum síðan fylla allt þetta svæði þegar við fáum þær kennslustofur til fulls og þarna mun í rauninni rísa skólaþorp sem verður skemmtilegt að vera í. Ég vildi ekki að þetta sýnt ykkur þrívíddarteikningarnar en þær voru ekki tiltækar þegar ég var að reyna að nálgast þær. Þær taka líka alltaf breytingum. Ég mun svo koma hér í síðari ræðu og fara betur yfir næstu skref. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Tekur þá til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, við höfum hér til meðferðar í dag tillögu meirihlutans skóla- og frístundastarf í Laugardal. Og þetta mál sprettur auðvitað ekki úr tómarúmi en vandinn í Laugardalnum hefur verið þekktur lengi. Í meirihlutasáttmála sem undirritaður var á vordögum árið 2018 í upphafi síðasta kjörtímabils sagði meðal annars berum orðum að greina þyrfti þörf fyrir aðstöðu fyrir börn og unglinga í Laugardal. Nú í upphafi þessa kjörtímabils þá var ekki enn búið að leysa úr málinu en í september 2022 voru skólamáli í Laugardal jafnframt til umræðu hér í þessum sal á vettvangi borgarstjórnar. Og þar voru tíunduð þessi aðstöðumál hverfisins og sú staðreynd að grunnskólar og leikskólar hverfisins hefðu fyrir löngu náð hámarks afkastagetu að ónefndum íþróttafélögunum. Laugardalurinn nefnilega uppseldur. Íþróttaaðstaðan sprungin, leikskólarnir yfir fullir og grunnskólarnir uppseldir. En áfram heldur húsnæðisuppbygging og aukin íbúafjölgun þó vitað hafi verið lengi að illa hægt að veita fjölgandi íbúum grunnþjónustu að óbreyttu. En núna loksins á að bregðast við, sem ágætt og löngu tímabært, en það ekki síst stjórnsýslan og ferill málsins sem hefur verið vægast sagt með ólíkindum. Á fyrrnefndum borgarstjórnarfundi í september árið 2022 lágu fyrir tillögur ýmist stækkun þeirra grunnskóla sem fyrir í hverfinu eða uppbyggingu unglingaskóla. Tillögur sem komu reyndar líka til kynningar á síðasta kjörtímabili. Eftir langt samráðsferli með íbúum og skólastjórnendum í Laugardal þetta sama haustið 2022, var tekin ákvörðun framtíð skólamála í hverfinu. Ákveðið var að fara þá leið sem hverfið kallaði eftir, að reisa viðbyggingar við skólana til að bregðast við þessum langvarandi aðstöðuvanda í Laugardal. Þetta náðist líka þverpólitísk sátt í borgarstjórn og þetta ríkti mikil sátt í Laugardal. Loksins hafði íbúasamráð, sem almennt hafði bara verið til umræðu á tyllidögum, skilað einhverjum árangri.
Nú rúmum 2 árum síðar hefur meirihlutinn hins vegar fyrirvaralaust ákveðið að fara þveröfuga leið þrátt fyrir megna andstöðu íbúa og skólasamfélagsins, jafnvel íþróttafélagana. Nú stendur nefnilega til að falla frá fyrri áformum viðbyggingar og byggja fremur safnskóla fyrir unglingastigið og breyta þar með öllu skipulagi skólastarfs í hverfinu þvert á vilja íbúa. Og til að bæta gráu ofan á svart, þá hefur meirihlutinn nú lagt til að nýr unglingaskóli rísi á íþróttasvæði Þróttar, þríhyrningi, án þess að hafa átt það nokkurt samráð við félagið og nægur nú aðstöðuvandi félagsins fyrir. Í blaðagrein sem fyrrum borgarfulltrúi Katrín Atladóttir ritaði undir lok síðasta kjörtímabils var staða íþróttamála í hverfinu tíunduð með þessum hætti, með leyfi forseta. 2 grunnskólar í Laugardal eru án íþróttahús og aðrir 2 eru með of lítil og óheppileg hús. Íþróttafélagin í Laugardal, Ármann og Þróttur eiga ekkert hús fyrir boltagreinar innanhús. Hjá Ármanni, fjölmennustu körfuboltadeild Reykjavíkur, æfa 400 börn. Þau yngstu æfa í íþróttahúsum Langholts og Laugarnesskóla, þau eru á stærð við 1 badmintonvöll. Þessi börn spila mörg í fyrsta skipti á 2 körfur þegar þau taka þátt í mótum. Ármann getur ekki haldið mót til fjáröflunar eins og önnur félög í borginni vegna aðstöðuleysis. Skóla íþróttahúsunum lokað í sumarbyrjun líkt á skólunum svo tímabilið hjá Ármannskrökkunum styttra en hjá börnum í öðrum félögum. Brottfall mikið þegar börnin vaxa upp úr þessari aðstöðu og þurfa þá að ferðast til æfinga utan hverfis. Aðstöðuleysi Þróttar líka alvarlegt en blakdeild Þróttar æfir á 10 stöðum á höfuðborgarsvæðinu og erfiðlega hefur gengið að halda úti starfi í handbolta. Lestri lokið. Þátttaka barna og ungmenna í skipulögðu íþróttastarfi hefur ótvírætt forvarnagildi. Rannsóknir hafa sýnt hvernig slík þátttaka stuðlar að bættri lýðheilsu og heilbrigðara líferni. Börnin í borginni sitja hins vegar ekki öll við sama borð þegar kemur að aðgengi að viðeigandi aðstöðu fyrir skipulagt íþróttastarf. Og það sama má segja skólastarf. Og þetta þarf auðvitað að laga. Það blasir við hverjum sem vill að aðstaða fyrir skóla og íþróttastarf barna og ungmenna í Laugardal og hefur langa hríð verið óviðunandi. Ótrúlegur hringlandaháttur meirihluta borgarstjórnar í málinu hefur eðlilega valdið mikilli óánægju í hverfinu. Íbúar gefa raunar stjórnsýslu borgarinnar fallengun og það er mjög auðvelt að taka undir þá einkunnagjöf. Borgaryfirvöld hafa árabil lagt áherslu á umfangsmikla þéttingu byggðar í Laugardal án þess að hirða þá staðreynd að bæði leik- og grunnskólar og íþróttafélög hverfisins hafa fyrir löngu náð þolmörkum hvað varðar nemendafjölda, þáttakendafjölda og viðhaldsskort. Það sem ekki síst ergilegt að málið var til umræðu allt síðasta kjörtímabil. Ákvörðun var svo tekin í upphafi þessa kjörtímabils í samráði við íbúa og skólasamfélagið í Laugardal en núna, 2,5 ári síðar, gráðið að grípa í handbremsuna og fara þveröfuga leið, breyta fyrri ákvörðun. Og maður veltir því eðlilega upp, þetta það eina sem Framsókn hyggst breyta á þessu kjörtímabili? Eigin ákvörðunum. Nú þegar hefur gríðarlegur fjöldi íbúa og áhugafólks skólastarf í Laugardal undirritað áskorun til borgaryfirvalda að staðfesta fyrri ákvörðun að byggt verði við Langholtsskóla, Laugalækjarskóla og Laugarnesskóla fremur en að sundra rótgrónum skólagerðum og skólahverfum. Nú kjörtímabilið að verða hálfnað og fátt hefur þessu meirihluta orðið úr verki nema kannski fallegar jólaskreytingar og það má hrósa fyrir það. En það að minnsta kosti orðið alveg ljóst og skýr birtingamyndi í þessu máli að allt tal íbúasamráð og verða áfram orðin tóm. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég held að sé full ástæða til að staldra aðeins við þegar mál sem varðar mikla hagsmuni 3 grunnskóla og frístundaheimila auk íþróttastarfs í grónu skólaumhverfi eru til afgreiðslu og í ósætti og vantrausti þeirra sem það mest snertir. Stjórnmálamenn eiga ætíð að nálgast ágreining lausnamiðað
og því viljum við geta séð fyrir afleiðingarnar og það bitni ekki illa á börnum og foreldrum þeirra og öllum þeim fjölbreyttu borgarstarfsmönnum sem við skólinn að starfa. Hér legg ég því fram tillögu okkar Vinstri grænna rökræðu könnun sem margreind lausn sem hefur gefist vel í margs konar ágreiningsmálum víða heim. Má þar sérstaklega nefna rökræðukönnun sem fór fram á vegum Stjórnarráðs Íslands árið 2019 stjórnarskrárbreytingar. Rökræðukannanir eru settar fram til að ná fram skoðunum fólks í hópum, hverfum, borgum og í ríkjum. Það hafa meira að segja farið fram rökræðukannanir sem varða alþjóðamál og þvert á lönd. Þær hafa gefið góða raun á margvíslegan hátt, bæði í að koma betur upplýsingu til fólks, en líka til að gefa stjórnmálamönnum gleggri mynd af viðfangsefnum sínum og afstöðu fólks til þeirra. Í rökræðukönnunum gefst fólki tækifæri til að kynna sér málefnið sem til umræðu. Markmiðið með henni að komast að því hvort og þá hvernig fólk skiptir skoðun eftir vandlega yfirlegu og umræður málefnið. Rökræðu lýðræðið skipar fólki ekki fylkingar eða flokka með því að gera ráð fyrir að það búi yfir óbreytanlegum gildum, heldur gera ráð fyrir að einstaklingar taki rökum og skiptum skoðun, eða ekki. Rökræðu lýðræðið og þar með rökræðukannanir hafa jafnframt þann kost að draga úr meirihlutaræði. Sem dæmi má nefna að í almennum einföldum kosningum og atkvæðagreiðslum þarf hvorki að semja til að koma málum í gegn, né að taka tillit til skoðana minnihlutans. Rökræðu lýðræðis mætti því ekki lýðræði niður í meirihlutaræði, heldur gefið það ólíkum þjóðfélagshópum á borð við jaðar og minnihlutahópa tækifæri á því að taka þátt í ákvörðunarferlinu. Forseti, í borgarstjórn tökum við ákvörðun sem varðar hagsmuni allra Reykvíkinga og meira að segja þeirra Reykvíkinga sem ekki eru ennþá fæddir. Við tökum ákvörðunum sem þurfa standans tímans tönn á einn eða annan hátt og svo gæti orðið erfitt að vinda ofan af ef að þær reynast vondar síðar meir. Eftir þann hringlanda hátt sem hefur einkennt málefni Laugardalsins tel ég fulla ástæðu til að fresta tillögunni sem liggur fyrir fundinum þar til farið hefur fram rökræðukönnun og úrvinnsla hennar liggur fyrir. Það kann að vera að tillagan haldist óbreytt eftir slíka rýni en það kann líka vera að hún taki breytingum eftir umræður. Mestu máli skiptir að sem flest séu vel upplýst þau framtíðaráform sem fyrirhuguð eru og séu í nokkuð góðri sátt þau. Annars gæti svo farið að framkvæmdir falli sjálfa sig strax í upphafi vegna vantrausts, óánægju og óvissu sem margir hafa skynjað að sé við lýði í skólasamfélaginu í Laugardalnum. Ég vona innilega að borgarstjórn samþykki tillögu okkar Vinstri grænna hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og öll sem að fylgjast með. Þetta mál var fyrst unnið þannig að það var búið að fara í gegnum mikið ferli og það var svona búið að ræða ólíkar sviðsmyndir og það var komist að ákveðinni niðurstöðu. En svo sjáum við að pólitíkin hefur skyndilega ákveðið að fara aðra leið, sagt nei, ákveðið að fara aðra leið og það það sem að gengur ekki. Og við styðjum tillögu Vinstri grænna að það verði farið í þessa rökræðukönnun og ég hérna með bókun sem ég ætla að fá að lesa upp með leyfi forseta undir þessu máli. Sósíalistar kjósa gegn framkvæmd eftir sviðsmynd meirihlutans vegna þess hvernig staðið var að lokavinnslu málsins. Þegar kjörnir fulltrúar velja að notast við íbúasamráð í mikilvægum ákvörðunum
eins og framtíðarskipulag skólastarfshverfis þarf að umgangast slíkt af afar mikilli virðingu. Það voru gerð stórfenglega alvarleg mistök við íbúasamráðið í þessu máli þegar skyndilega var breytt stefnu frá því sem íbúar héldu að yrði loka niðurstaða án þess að opna samráð aftur við íbúa hverfisins. Það er best til þess fallið að bæta traust og efla samstarf stjórnvalda og borgarana að allir aðilar samráð séu upplýstir og með í ráðum þegar forsendur breytast. Í þessu tilfelli var, eins og svo oft áður, þegar notast hefur verið við samráð, tekin einhliða loka ákvörðun sem gengur í berhögg við vilja annara aðila samráðsins og skilning þeirra á niðurstöðu þess. Ef unnið hefði verið áfram á forsendum samráðs og samvinnu, hefði verið auðvelt að komast að sameiginlegri niðurstöðu góða framtíðarlausn, enda fékk nýr unglingaskóli ágætis undirtektir meðal ungmenna og starfsfólks félagsmiðstöða. Við lítum svo á að ákvörðun eigi að vera íbúana í samstarfi við borgina og styðjum tillögu Vinstri grænna að fela Félagsvísindastofnun að taka málið aftur upp við íbúa Laugardals, starfsfólk skólana og nemendur. Þá lýkur þessari tilvitnun. Það er aðalega það sem við erum hérna að gagnrýna þetta ferli sem var unnið út frá. Það var búið að vera mikil vinnsla, komist að niðurstöðu og svo bara nei, herði, við ætlum bara að skipta kúrs. Þannig það er mjög eðlilegt að við styðjum þessa tillögu sem að VG er með og sjáum þá hvað kemur út úr því. Þá er eðlilega næstu skref teljum við í ljósi þess að þetta hefur farið eins og það hefur farið. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Tekur til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að gera eins og aðrir hérna, rekja þetta mál aðeins sem er búin að fylgja okkur núna í 3 til 4 ár frá upphafi. Á borðinu liggur tillaga meirihlutans að falli verði frá fyrri ákvörðun að sviðsmynd 1 eins og hún var kölluð úr skýrslu starfshóp framtíðarsýn skóla og frístundastarfs í Laugarnes og Langholtshverfi. Sem sagt þannig að í þessi stað þá komi til framkvæmda að móta skóla og frístundastarf í Laugardalnum til framtíðar samkvæmt sviðsmynd 4 eða afbrigði hennar og þetta má sjá lýsing á þessu í skýrslu starfshóp undirbúning framkvæmda dags nóvember 2023. Sú sviðsmynd sem núna er verið að leggja til að verði fylgt felur í sér að byggður verði nýr unglingaskóli í Laugardal fyrir unglinga af skólasvæði skólana 3, Langholtsskóla, Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla, auk nemenda á unglingastigi sem búa á nærliggjandi uppbyggingarreitum við Grensásveg, á Orkureitnum og í Skeifunni. Skólarnir 3 verði allir yngri barna skólar. Langholtsskóli verði fyrir nemendur frá 1. til 7. bekk en lögð er til sú breyting að Laugarnesskóli verði fyrir nemendur 1. til 4. bekk og Laugalækjarskóli fyrir nemendur 5. til 7. bekk. Hér er algjöra kúvendingu að ræða frá því sem áður var ákveðið og þá í samráði við íbúa eins og svo skýrt hefur komið fram hérna í máli þeirra sem hafa talað. Og eftir ótrúlegan farsa, þar sem fyrst var unnið að sviðsmyndum í samráði við íbúa og skólayfirvöld og eftir ítarlega vinnu og rannsóknir var ákveðið að sviðsmynd 1 skildi valin. Og þegar svo ákvörðun var samþykkt í borgarráði brutust út mikil fagnaðarlæti. Og íbúum í Laugardal fannst sem loksins hafi verið á þau hlustað. Flokkur fólksins hugsaði líka, jæja, er þetta raunverulega að gerast? Alvöru samráð. Athuga ber að allar 4 sviðsmyndir á þessum tíma voru vel ígrundaðar nema hvað, það gleymdist víst að kanna hversu illa eldri skólar dalsins voru farnir af myglu og raka.
Nú hefur öllu því sem unnið var að í samráði verið kastað á glæ, hent í skítinn og samráð haft að engu. Samþykkt hefur verið, eins og við erum búin að vera að tala að meirihlutanum einum að ráðast í þessa nýju sviðsmynd, algjörlega á nokkur samráðs. Og svo sviðsmynd sem verður að fylgja núna, því að byggja nýjan safnskóla, var svo hugmynd eða mynd sem síst kom til greina hjá íbúum og skólasamfélaginu í dalnum. En hún hefur nú verið valin. Þannig að eiginlega hversu langt er hægt að fara frá samráðinu og hversu langt er hægt að víkja frá því sem íbúar raunverulega vildu. Það er algjörlega farið á hinn pólinn. Og nú erum við að fara inn í það að byggt verði við skólana, ekki við skólana eins og áður hafi verið ákveðið, heldur skal nú reisa þennan nýja unglingaskóla frá grunni í Laugarneshverfi. En þegar litið er tilbaka þá er ámælisvert að svo hópur sem treyst var fyrir að útfæra og kostnaðar meta sviðsmynd 1 skildi ekki raunverulega gera það, heldur fara gróflega út fyrir umboð sitt og taka hreinlega beygju í ákvörðunum val á sviðsmynd. Í stað þess að útfæra samþykkta sviðsmynd 1 var henni hent út fyrir sviðsmynd sem búið var að hafna. Og skýrsla með þessari nýju sviðsmynd sem var gefin út í nóvember 2023 var auk þess haldin leyndri fyrir almenning í hálft ár. Það var ítrekað kallað eftir hvað væri að gerast, hvað væri að frétta og margir töldu að væri að undirbúa sviðsmynd 1, en það var ekki. Nú þessi kúvending meirihlutans hefur vakið sterk viðbrögð meðal foreldra, kennara og skólastjóra. Fjölmennir fundir hafa verið haldnir og vinnubrögðin borgaryfirvalda í málunni verið harðlega mótmælt, sem og tillögu allt aðra sviðsmynd en samið var á sínum tíma. Fólk hefur verið og upplifir sig hafa verið dregið á asnaeyrum. Þessar sviptingar komu eins og blautuska í andlit íbúa í Laugardal. Og viðbrögð létu ekki á sig standa, kallað var eftir umsóknum og síðan ekki söguna meir, svo mátti fólk bíða, foreldrafélög skólana sendu frá sér umsagnir og bókanir, þar sem meðal annars stjórnsýsla borgarinnar er átalin og virðingarleysi borgaryfirvalda gagnvart íbúa lýðræðinu. Flokkur fólksins kallaði áfram á þessum tímabili eftir fréttum á málinu hvar væri það statt og hvað er að gerast. Kallað var hátt eftir því að borgin virti vilja íbúa og ekki verði farið gegn umsögnum sem liggja fyrir frá foreldrum, íbúaráðum, skólastjórnendum, starfsmönnum og börnum í Laugardal. Og þess utan hafði borgaryfirvöldum ekki tekist að sýna fram á breyttar forsendur fyrir þessum sviptingum og hefur ekki enn verið rökstutt svo nægilega megi vel við una. Nú upphaflega sviðsmynd 4 var reyndar að byggja safnskóla og unglingastígi og skipta Laugarneshverfi í tvennt, þar sem bæði Laugarnes og Laugalækjarskóli yrði fyrir börn frá 1. til 7. bekk. En vegna háværra mótmæla sem snerust að enginn í hverfinu vildi láta breyta skólagerðum eða hverfum í Laugardal var sviðsmynd 4 breytt, að því leyti að nú verður Laugarnesskóli fyrir 1. til 4. bekk eins og áður segir og Laugalækjarskóli fyrir 5. til 7. bekk. Það sem af þessu hlýst er að þegar og ef eitthvað af þessu verður klárað, þá verður búið að breyta skólagerð Laugarnesskóla, henda Laugalækjarskóla út og byggja risavaxinn safnskóla á unglingastigi. Þetta er algjör umbylting. Þetta er engin smá uppstokkun. Kippa á heilu stigi út úr skólum og stofna til annars skólastigs í öðrum skóla á þennan hátt. Nú vinnubrögð sem hafa verið rædd hérna borgaryfirvalda í skólamálum í Laugardal eru til skammar. Þegar horft er yfir þetta ferli og hvað fólk er búið að bíða og taldi sig lengi vel þetta hafa verið komið með samþykki fyrir því sem það virkilega langaði til, að þá er þetta allt saman virkilega til skammar. Og látið er sem borgarar hafi rödd, en þegar upp er staðið að þá var það allavega virkilega í þessu tilfelli einungis til málamynda. Það er upplifun fjölmargra að foreldrafélögin hafi verið svikin og ljóst er að þau bera ekki traust til borgaryfirvalda eftir síðustu atburði. Efna þar fyrir loforð að byggja við skólana í Laugardal. Það er skylda meirihlutans að tryggja farsælt skólastarf og gera það í sátt og samvinnu við borgarbúa.
Flokkur fólksins lagði til þegar ljóst var að varpa átti sviðsmynd 1 fyrir róða að fyrri ákvörðun myndi standa en sviðsmynd 1 hefur núna formlega tillögu hana verið felld og það var gert í skóla- og frístundaráði í síðustu viku. Nú borgarstjórn rúin öllu traust í Laugardal, innviðaskuldin gríðarlega há, stefnumarkandi ákvarðanir, sviknar og samráð við íbúana hefur engu skilað. Það hlýtur að blasa við að betra að halda Laugarneshverfi heilu og halda samfellu í skólastarfi en ólíkt öllum öðrum börnum á höfuðborgarsvæðinu þurfa börnin í Laugarnesi að sækja 3 aðskilda skóla. Fullyrt hefur verið að gott samtal væri við Þrótt að byggja á reit þeirra sem kallaður þríhyrningur. Meirihlutinn fullyrir að svo lóð verði notuð til að byggja safnskóla. En Þróttur hefur skýran afnotarétt af þeim reit og samkvæmt vilja yfirlýsingu Þróttar á ekki að gefa þann reit eftir. Samtali við Þrótt samvinnu og sátt þeirra við að fá skóla á sína lóð ekki enn staðfest. Og eiginlega bara kallað eftir því að fá það þá alveg 100% staðfest. Hefur Þróttur samþykkt þetta? Ekki síður erfitt var þessi langi óvissutími sem leið frá því að sviðsmynd 1 var valin og það til beðið var eftir að fyrsta skrefið yrði tekið. Það voru 2 ár sem fólk beið og skildi ekki hvað tafði. Engan óræði fyrir að töfin var vegna þess að Svissa átti út sviðsmyndum. Það kom sem reiðarslag. Fulltrúi Flokk fólksins þráspurði stöðu mála vegna framtíðaruppbygginguna og var í endalausum samskiptum við foreldra og skólasamfélagi í dalnum, en lengi vel kom ekki eitt einasta svar. Nú eftir að fyrsta höggið hafði reitt af, kom áfram bið og tal afbrigði af sviðsmynd 3 sem mikill meirihluti íbúa og skóla í Laugardal hafði hafnað. Þannig að þetta nú þessi sorgarsaga. Og fólk að upplifa samráðsvik. Sviðsmynd 1 var aldrei könnuð til hlítar. Gripið var til þess að nefna þjóðarhöllina sem rök fyrir að sviðsmynd 1 gengi ekki upp, en tilkoma hennar ekki rök fyrir því að ekki sé hægt að fylgja sviðsmynd 1 enda hefur lengi verið vitað að þjóðarhöll muni rísa á þessum stað. Langur tími hefur farið til spillis, verið eitt í japl og jam og föður og hér má telja víst að eitt stæðsta, bara samráðsvikamál borgarinnar að ræða þegar að kemur að samráðsmálum sem hefur nú ekki verið lítið talað hérna í gegnum árin. Samráð hefur eiginlega verið til umræðu í borgarstjórn í hverja einustu viku í mörg ár. Og meirihlutinn fullyrði sífellt að það sé gott samráð og síðan erum við að horfa upp á farsa eins og þennan. Og nú svo mikið fer nú fyrir samráðið við Grafósbúa uppbyggingu húsnæðis þar eða nýjasta hryllingsdæmið vöruskemman í Mjódd. Hvar allt samráðið þar? Svo það líka þetta fyrirbæri sem undirskriftasöfnun Það nú kannski bara efni í næstu ræðu en margsinnis á þessum árum sem ég hef verið hér í borgarstjórn hefur fólk komið með undirskriftalista. Mörg 100 manns. Og hvað þýðir það? Það þýðir ekki neitt vegna þess að þeir undirskriftalistar fara lóðbeint í tunnuna eða tætaran og virðist aldrei hafa nokkur einustu áhrif. Og það mjög sorglegt því að í rauninni má segja að þar með endanlega rödd borgarbúa látin bara hljóðuna. Tíminn búinn, takk. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sinni og enginn hefur óskað eftir að taka til máls. Eru þá allir oddvitar sem óskað eftir að vera frumældur í þessu máli tekið til máls. Þá komið að mældskrá. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, eins og kunnugt þá rekstur grunnskólana umsvifamesta verkefni sem borgarstjórn hefur með höndum og auðvitað mörg sjónarmið uppi á hverjum tíma hvernig best hefur verið staðið að því. Þetta mál gamall kunningi í þeim skilningi að það hefur margoft komið til umræðu hér í borgarstjórn og auðvitað til kasta skóla og frístundaráðs. Lengst af þá hélt maður að það var unnið að þessu í farsælu
samstarfi á milli flokka og menn treystu því að svo niðurstaða sem menn töldu að veri komin í málið, henni yrði fylgt eftir og að hún yrði að veruleika. Það hefur ekki farið hjá því að það hefur verið óánægja og jafnvel titringur meðal foreldra og nemenda og kennara og annarra starfsmanna borgarinnar sem starfa í skólunum okkar í þessum svokölluðu L-skólum, Langholtsskóla, Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla. Og það er langt síðan að þessir hópar fóru hver í sínu lagi að hafa samband við okkur og krefjast úrbóta í sínum málum, sem sneru einkum að húsnæðismálum skólana. Nú, og þau vandamál sem þarna hafa komið upp varðandi húsnæðismálin, þau hafa verið fyrir séð. Annars vegar má kannski rekja þessi vandamál til vanrækslu í viðhaldsmálum skólana sem á sér auðvitað mjög langan aðdraganda en var reynda bent á sínum tíma að á sama tíma og viðhaldsskóla í Reykjavík var vanrækt í stórum stíl. Þá var á sama tíma lögð áhersla á ýmis gæluverkefni sem mörg höfðu kannski ákveðna kosti í för með sér en voru hins vegar ekki það góð að það hefði átt að vísvitandi fresta viðhaldi skólahúsnæðis Reykjavík í staðinn og raða þessum gæluverkefnum framar sem mörg voru óþörf. Og í fyrra var birt hér, fengum við í hendur skýrslu sem sýndi þá að uppsöfnuð viðhaldsskuld skólahúsnæðis í Reykjavík var þá talin vera 30 milljarðar króna. Og þessi mjög svo háa upphæð, hún segir auðvitað hún segir allt sem segja þarf lausatökin sem hafa verið hér í húsnæðismálum á síðustu árum að viðhald skuli vera vanrækt með þessum hætti en margar aðrar framkvæmdir settar í forgang. Nú á hinn bóginn þá kannski stór orsök. Það bara svo þróun sem hefur verið í íbúafjölda í borginni og tilfærsla milli hverfa. Íbúum í Laugardal hefur fjölgað og meðal annars vegna þéttingabyggðar og svo þörf sem fyrir húsnæði sem skólarnir hafa hefur verið fyrirséð. Og mér að minnst í fersku munni ráðleggingar sviðsstjóra til okkar þegar að fara að tala þéttingu byggðar, bara yfirleitt í góðu samkomulagi milli flokka, þá þreyttust ákveðnir sviðsstjórar hér í borginni, sem reyndar eru hættir núna, þeir þreyttust ekki á að áminna okkur það að ef við ætlum að fara í þéttingu byggðar, þá mættum við ekki gleyma innviðunum. Við mættum ekki gleyma því að uppbygging innviða yrði að fylgja með, bæði varðandi skólahúsnæði og íþróttahúsnæði, svo eitthvað sé talið. Og staðreyndin sú að við erum með 3 mjög öfluga skóla á þessu svæði sem hafa verið kallaðir þessu gælunafni L-skólar, en við þá alla hægt að byggja. Sem betur fer þá hefur réð hér í fortíðinni, þá var réð í framsýn í för þegar skólum var úthlutað lóðum. Þannig að það var gert ráð fyrir mikla stækkun þeirra og fjölgun nemenda í framtíðinni sem betur fer, eins og hefur verið hjá sumum íþróttafélögum. Þannig að það er hægt að byggja við alla þessa skóla og væntanlega svara þörfu þeirra fyrir viðbyggingar þannig. En eins og áður hefur verið sagt, kom fram áðar, þá var það árið 2022 í október, þá samþykkti skóla- og frístundaráð að fylgja svokallari sviðsmynd 1 úr mikilli skýrslu starfshóps um framtíðarskipan skóla- og frístundastarfi í Laugarnesi og Langholtshverfi. Sú sviðsmynd fól í sér að skólarnir þrír haldi sér í núverandi mynd og byggt verið við þá alla til að mæta orðinni og fyrirsjáanlegri fjölgun nemenda í skólahverfinu. Það voru góð rök færð fyrir þessari niðurstöðu á sínum tíma og hana náðist góð sátt. Og meirihlutinn hann gumaði að því þarna árið 2022 að farsælum málalokum
og bókað var að meirihlutinn legði áherslu á að sátt ríkti þessa ákvörðun sem tekin hefði verið eftir ítarlegt og þverpólitískt samráð við hagaðila, stjórnendur, starfsmenn, foreldra og börn. Allir höfðu sem trú á að sviðsmynd 1 væri best til þess fallin að halda áfram að byggja upp farsælt skólastarf í hverfinu, þar að segja byggja við skólana. Og ég fann fyrir, og ég var þessum tíma nýbyrjar í borgarstjórn, en ég fann fyrir miklum létti meðal foreldra í Laugardal sem höfðu lengi gagnrýnt ákvarðanafælni og ráðaleysi borgaryfirvalda varðandi skólamálin í hverfinu. Foreldrarnir voru fullvissir að eftir margra ára óvissu og tafir yrðu verkin látin tala. Og foreldrarnir hafa því lengi verið alveg þangað til þessu ári, hafa foreldrarnir verið í góðri trú að borgin inni af heilindum lausn húsnæðismálanna eftir samkomulaginu frá 2022. Framvindan hefur hins vegar verið lítil sem engin og skiljanlegt að þolinmæðin sé á þrotum hjá foreldrunum. Og fyrir á þessu ári tilkynnti meirihlutinn að hann hygðist kúvenda í málinu og nú hefur það gerst með ákveðinni samþykkt og þá á maður ekki, manni finnst þetta mjög slæmt að það skuli vera að taka þessa ákvörðun. Hér í gegnum tíðina þá hefur þetta mjög mikið rætt húsnæðismál skóla því að auðvitað rekstrarkostnaður þeirra mjög mikill og fyrirkomulagið hefur mikil áhrif á skólastarfið. Nú eitt af því sem hefur verið eiginlega svona alfa og omega í þeirri umræðu þegar við höfum rætt við fjármálamenn borgarinnar, þá hefur verið það hefur það sjónarmið að við skulum ekki reka fleiri skóla heldur en þörf er á. Í ákveðnum hverfum hafa sennilega verið byggðir of margir skólar og það hefur valdið margvíslegum vandræðum í bæði skólahaldi og rekstrinum þegar fram í sækir, þegar verið að fækka í hverfunum. Þannig að ég hélt að við hefðum lært á leksíu að hafa ekki fleiri skóla heldur en nauðsynlegt er og okkur hefur líka verið bent á í þessu sambandi að fastur kostnaður við hvern skóla er mjög mikill, þess vegna sé mjög mikilvægt að nýta skólahúsnæði vel og hafa ekki marga skóla starfandi hverju sinni og síðast en ekki síst þá sé stofnkostnaður einnig mikill. Nú þegar maður rifjar upp þessar ábendingar fjármálamanna borgarinnar í gegnum tíðina þá ekki laust að maður hugsi og finnist að þessi ráð séu núna engu höfð með þessari ákvörðun. Auðvitað verið hægt að gera einn af þessum 3 skólum bara að unglingaskóla, reka barnaskóla í hinum þó ég sé ekki að flytja hennar tillögu það hér. En auðvitað mun það hafa ákveðin áhrif í för með sér fyrir borgarsjóð að bæta við heilum grunnskóla í grónu hverfi, ekki síst þegar að mjög mörgum foreldrum og starfsmönnum finnst að vera hálfgert tilræði við það öfluga skólastarf sem nú þegar er rekin í hverfinu. Það verður því ekki annað sagt en vinnubrögð borgaryfirvalda í skólamálum í Laugardal séu til skammar. Mjög slæmt er að foreldrafélögunum finnst þau hafa verið svikin og þetta samráð hafi ekki skipt neinu máli þegar upp er staðið og grunar að þetta hafi allt verið einhver leikur til þess að tefja nauðsynlegar framkvæmdir. Hins vegar það er verið að knýja hérna fram niðurstöðu, ekki sátt heldur í mikilli ósátt, en það er samt mín von að núna þegar að niðurstaðan verður knúin fram þá takist vel til og það verði unnið rösklega málinu þannig að óvissunni í þessu máli verði eitt sem fyrst. Það skiptir þú sem komið það skiptir mjög miklu máli að eyða allri óvissu og tryggja það að samstarfið í þessum breytingum verði sem best við alla þá aðila sem hluta að máli, nemendur, foreldra og svo starfsmenn. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, á fundi skóla- og frístundaráðs 9. desember síðastliðinn innsiglaði meirihlutinn svik sín við skólasamfélagið í Laugardal. Með þeirri ákvörðun sinni að fallið yrði frá því að byggja við Laugarnesskóla, Laugalækjarskóla og Langholtsskóla. En þess í stað yrði byggður safnskóli unglingadeilda í Laugardalnum. Þeim skóla er ætlað að rísa á þríhyrningnum grænu svæði við Þrótt
þrátt fyrir að ekki sé búið að ná samningum við íþróttafélagið Þrótt. Skólarnir 3 verða allir yngri barnaskólar, Langholtsskóli fyrir nemendur í 1. til 7. bekk en Laugarnesskóli verði fyrir nemendur í 1. til 4. bekk og Laugarlækjarskóli fyrir 5. til 7. bekk. Með nýju fyrirkomulagi munu nemendur í Laugarnesinu því þurfa að stunda sitt grunnskólanám ekki einu skóla eða 2, heldur 3. Það einsdæmi sem fyrirfinnst hvergi annars staðar í borginni. Þessi ákvörðun tekin þrátt fyrir að borgaryfirvöld sömdu við skólasamfélagi í Laugardalnum haustið 2022 eftir fjölmenna undirskriftasöfnun undir yfirskriftinni Stöndum vörð skólana í dalnum, sem á annað 1000 íbúar skrifuðu undir. Þar var farið fram á að farið yrði í löngu tímabært viðhald á skólunum, byggt yrði við þá til að standa straum af fjölgun nemenda og þeim áformum afdráttarlaust hafnað að byggður yrði einn nýr safnskóli fyrir unglingadeildir í þessum víðfeðma borgarhluta. Þá sátt kölluðu borgaryfirvöld þverpólitískt samráð við hagaðila, stjórnendur, starfsmenn, foreldra og börn og því lofað að farið yrði viðhald á skólunum og byggt við þá í stað þess að byggja einn stóran safnskóla unglingadeilda fyrir þetta stóra og víðfeðma svæði. En frá þeim tíma sem lýðræðisleg ákvörðun var tekin í borgarráði og í borgarstjórn að byggja við skólana var í gangi vinna við allt önnur áform. En borgarfulltrúar hefðu ákveðið og foreldrum hefði verið lofað sem nú komið á daginn, því miður. Sú nýja stefna lá fyrir haustið 2023, en henni var haldið leyndri fyrir fulltrúaminnihlutann og almenningi þar til 8. maí síðastliðið vor. Að ofan sögðu nokkuð ljóst að það hefði aldrei verið ætlunin að standa við til loforð sem voru gefin skólasamfélaginu í Laugardal haustið 2022. Í ljósi þessara sinnaskipta efndu íbúar við Laugardalinn aftur til undirskriftasöfnunar og nú undir heitunni Verndum skólaumhverfi í Laugardal. Líkt og í fyrri undirskriftasöfnun rituðu á annað 1000 manns undir áskorun þar sem kemur meðal annars fram að íbúar kröfðust þess að þeim verðmætum sem felast í farsælli menningu skólana og mannauði þeirra verði mætt af virðingu og íbúalýðræði verði virt við ákvörðun framtíðar uppbyggingu skólana í Laugardal. Þrátt fyrir þessa ítrekuðu áskoranir íbúana og þrátt fyrir að í lýðræðisstefnu Reykjavíkurborgar 2021 til 2030 standi meðal annars að tilgangur stefnunar sé að styðja við lýðræðislega þátttöku íbúa og auka möguleika þeirra til að hafa áhrif á nærsamfélag sitt, ákvarðanatöku og stjórnun sveitarfélagsins, hafa borgaryfirvöld hafnað alfarið eindregnum óskum íbúana. Enn og aftur snýst borgarpólitíkin aðför að íbúalýðræði. Laugardalshverfin hafa ekki farið varhluta af ofþéttingarstefnu borgaryfirvalda. En það eru takmörk fyrir því hve hægt að bjóða eldri hverfum upp á mikla þéttingu. Þétting eldri hverfa eykur álag á innviði þeirra, ekki síst skólana. Ein megin ástæða þess að borgaryfirvöld fara í þá vegferð að raska farsælu skólastarfi í rótgrónum hverfum við Laugardalinn að ekki var gert ráð fyrir nauðsynlegum innviðum á borð við skóla og leikskóla á þéttingarreitum í nágrenni við Laugardalinn. Það á Orkureitnum, í Skeifinu, Ármúla og Vogabyggð. Fyrir það gjalda íbúar og nemendur Laugardalsins nú. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munu ekki taka þátt í því með meirihlutanum að innsigla svikin við skólasamfélagi í Laugardalnum og munu því greiða atkvæði gegn þeirri tillögu sem hér liggur fyrir fundinum þær róttæku breytingar sem á að gera á skólastarfinu í Laugardalnum. Borgarfulltrúi lokið máli sínu og tekur þá til máls Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að segja að ég hef nú ekki verið lengi í borgarpólitíkinni, í að verða bráðum 2,5 ár. En eitt af fyrstu verkefnunum sem við fengum í skóla- og frístundaráði var framtíðarsýnin varðandi Laugardalinn í upphafi þessa kjörtímabils. Og það ferli allt saman var mjög lærdómsríkt fyrir mig persónulega, en vænst þótti mér að kynnast öllu því öfluga fólki sem ber hag skólanna 3 í Laugardalnum fyrir brjósti og allt þetta kraftmikla fólk sem í Laugardalnum og vill hverfinu sínu vel. Þannig það var mjög áhugavert og lærdómsríkt og það tókst þverpólitísk sátt að móta framtíðarsýnina varðandi uppbygginguna í október 2022 að það yrði byggt við skólana og þeir færði til betri vegar og samfélagið yrði í öllum hugdráttum óbreytt. Það búið að rekja hér í fyrri ræðum hvernig það ferli hefur verið. Við ræddum þetta líka 11. júní síðastliðinn ítarlega, þannig að það mikið af gögnum og mikið af umræðum hafa þegar farið fram þetta mál. Og meirihlutinn ákvað að breyta kúrs í maí á þessu ári eftir að hafa falið skýrslu í skúffu í hálft ár og lét engan vita og ekki heldur náttúrulega minnihlutann og sagði bara nú ætlum við að fara bara allt aðra leið en var ákveðin í október 2022 og íbúar sem eru bara ótrúlegir þarna í Laugardalnum hafa staðið í undirskriftasöfnum tvívegis, annars vegar seinnipartinn árs 2022 og það voru yfir 1000 sem skrifuðu undir þá og svo aftur núna yfir 1000 sem skrifuðu út af því að taka þessa ákvörðun sem núna fyrirhugað að taka. Það sem ég fannst líka lærdómsríkt við þetta ferli að Reykjavíkurborg einn stærsti fasteignareigandi landsins og mín reynsla af fasteignamálum segir mér að fasteignareigandi þurfa að huga vel að viðhaldi og það grundvallaratriði ef þú ert fasteignareigandi að þú pælir vel í að fjárfesta í viðhaldi. Og það með ólíkindum að lesa skýrslur þetta mál, sérstaklega eins og hvernig ástandið hefur verið í Laugarnesskóla og svo eftir atvikum í Langholtsskóla, að fasteignareigandinn hann bara gerir ekki neitt í mörg ár. Sami fasteignareigandi sem tilbúinn að reisa torg hérna í miðbænum fyrir marga milljarða án nokkuð sjáanlegs tilgangs og önnur gæluverkefni af þeim toga. Þá birtist fyrir skattgreiðendum sú forgangsröðun sem vinstri meirihlutinn hér í Reykjavíkurborg hefur haft margra ára bil. Áherslan ekki á grunnþjónustu og hún sé alltaf eins háu gæðastigi og mögulegt heldur athyglinni dreift hingað og þangað. Þannig búið að svíkja í raun og veru íbúana í Laugardalnum þegar það liggur fyrir að skólastjórnendur, aðstandendur þessara skóla, sérstaklega í Laugarnesskóla og eftir atvikum í Langholtsskóla, óskuðu eftir framtíðarsýn í málinu, það yrði farið í að laga þessar byggingar sem fyrir væru og það yrði byggt við skólana sem fyrst til þess að mæta aukni þörf vegna fjölda nemenda og bæta aðstöðu fyrir tónlistina, fyrir íþróttirnar og svo framvegis. Í staðinn fyrir að fasteignareigandi og svo sem að veita þjónustu myndi forgangsraða að segja við verðum að hafa hérna einhverja skýra sýn og leysa þessar grunnþarfir borgaranna. Það eru þessar grunnþarfir sem skipta máli en ekki að byggja nýtt og nýtt torg eða peningum í alls konar önnur gæluverkefni. Nei, í staðinn fyrir það þá málinu dreift á dreif
og það er farið hérna í alls konar umsagnarferli og kannanir og hitt og þetta en ekki drifið í framkvæmdum. Þannig að við stöndum hérna 2024, í dag er 17. desember 2024, þegar það lá fyrir, til dæmis bara fyrir rúm 10 árum, að Laugarnesskóli væri sprunginn og skólastjórnendur höfðu frumkvæði því að hafa samband við yfirvöld hér í Ráðhúsinu og óskuðu eftir því að eitthvað yrði gert. Þannig að þessi í raun og veru hrakfallasaga í Laugardalnum sýnir að vinstri meirihlutanum hérna í borgarstjórn er oft bara ekki sjálfrátt í að skora pólitísk sjálfsmörk. Í þessu samhengi þá vil ég tala aðeins skipulags- og samgöngumál. Vegna þess að einn grunnvandinn í þessu máli er að skipulagsyfirvöld hér í borginni hafa ákveðið mjög mikla þéttingu byggðar í og við Laugardalnum. Mjög mikla. Það er Orkureiturinn, það er húsið við Grensásveg og Suðurlandsbraut, það er Kirkjusandur og svo mætti lengi telja, Sigtúnsreiturinn og bara alls staðar í kringum Laugardalinn er búið að þétta svo mikið byggð og það var bara að halda áfram. Og þá standa menn fyrir bara mjög stóru praktísku vandamáli. Nú koma íbúar í þessar íbúðir og hvar eiga þeir að sækja sína grunnþjónustu í hverfinu? Hversu margir verða það? Hvað verða margir þarna? Innviðirnir eru sem sagt ekki, það er ekki sett í forgang að koma innviðunum fyrst í lag, svo að sé hægt að mæta eftir atvikum afur þess að það sé búið ofur þetta byggð. Nei, fyrst á að ofur þetta byggðin og svo á málið einhvern veginn að reddast. Og við erum að horfa á þetta hérna í dag. Þessa skipulagsstefnu og í tengingu við alla innviðina sem þurfa að vera fyrir hendi svo hún geti nokkuð tímann gengið upp. Ég er nú gamall fótboltamaður og mér þykir mjög vænt Laugardalinn. Ég spilaði þar oft og það er með ólíkindum, satt best að segja, að hér er lagt til að taka svæði, grænt svæði sem hefur verið notað undir starfsemi Þróttar og byggja þar 10.000 fermetra skóla, unglingaskóla. Það liggur fyrir allavega með þau svör sem við í skóla- og frístundaráði fengum í síðustu viku að það væri ekki búið að ná samningum við Þrótt. Þetta er óleist. Svo á að taka, við erum með þjóðarleikvang í Laugardalnum og það er oft þétt og líka í Laugardalshöll eru oft stóri viðburðir og það þarf oft mikill fjöldi bíla að geta vera lagður þar á einhverjum tímapunktum. Það er mjög algengt. En það á að taka stórt svæði þarna af KSÍ bílastæðinu við Engjaveg og hýsa þar skólaþorp í einhver ár. Sko, allar tímaáætlanir í þessu máli hafa brugðist hingað til. Það er mikið vantraust í garð borgaryfirvalda. Ég get alveg fallist á það sem að kollegi minn úr Sjálfstæðisflokknum, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon sagði að nú þegar liggur fyrir að meirihlutinn hyggst taka þessa ákvörðun að henni sé hrint í framkvæmd af eins mikilli festu og skilvirkni og mögulegt er. En það breytir því ekki að aðrar lausnir sem að lágu fyrir strax haustið 2022 hefði verið hægt að koma í framkvæmd og það stendur eftir óbreytt. Það er þess vegna ekki hægt að samþykkja þau vinnubrögð sem hér hafa verið undirstaðan fyrir þessari ákvörðunartöku. Að lokum, það verður að veita þessu máli eftir, fylgja þessu máli eftir og tryggja það að þegar meirihlutinn tekur þessa ákvörðun að það verði eitthvað vit glóra í því sem að fylgir á eftir og ég mun fyrir mitt leyti ekki láta mitt eftir liggja í þeim efnum að veita meirihlutanum aðhald.
Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar bara rétt að nefna það að bílastæðin þar sem að knattspyrnumaðurinn Helgi Ás Grétarsson og borgarfulltrúi var að nefna að mér skilst að það hefur nú ekki verið, þau hafa ekki verið nýtt á landsleikjum í nokkuð tíma. Þróttur, það er mikilvægt að leiða það samtal til lykta, en það má bara þá benda á að Safnskólinn rís ekki næsta sumar. Þróttur hefur þríhyrningin til afnota næsta sumar og svo þarf að finna út úr því hvernig hægt er að bæta aðstöðuna, kann hugsanlega á kastsvæðinu þar sem að frjálsíþróttir hafa verið. Þeir eru með 3 gervigrasvelli núna og svo náttúrulega, svona tölum heildarsamhengið, þá þjóðarhöll í fullum gangi. Það búið að velja 3 teymi til þess að keyra það áfram eða taka þátt í samkeppnisútboðinu og það ágert að hún verði klár 27 ef allt gengur upp. Þannig að íþróttamálin eru sannarlega mikilvæg, en það líka gríðarleg sóknarfæri í uppbyggingu íþróttaaðstöðunar og Safnskólans samhliða. Ég kem betur inn á það þegar ég held hér ræðu. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar og svara, þá ansvari Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það liggur fyrir að það eru margir stóri viðburðir í Laugardalshöll og við KSÍ eða við Laugardalsvöllinn og gervigrasinu og eftir atvikum annar staðar í hverfinu. Þannig að þetta náttúrulega leiðir til þess að það geti skapast þarna vandamál í stórum viðburðum, af því að þarna þá þetta stæði náttúrulega að nota. Svo fyrir utan það að þegar þorpið kemur, að þá þarf að huga vel að öryggismálum sem maður hefur verulegar áhyggjur af út af því álagi sem að fylgir samgöngu innviðunum. Það sýnir bara í hvaða farvegi þetta mál er að það er óleyst hvort að borgin fái að nota þríhyrningin eins og til er ætlast. Það er bara spurning sem er ennþá í loftinu og er ósvarað. Sem gerir að verkum að það er mjög erfitt að samþykkja bara málið bara þegar að þeirri ástæðu. Svo almennt séð vil ég bara taka skýrt fram að ég persónulega hef mjög miklar áhyggjur af því aukna álagi sem fylgir öllum þessum byggingum og öllum þessum fyrirætlunum, hvort sem þú horfir á þjóðarhöllina, þennan skóla og svo framvegis, með tilliti til umferðaröryggis og flæði umferðar. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvari öðru sinni Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Forseti, ég tek bara undir með borgarfulltrúanum það eru umferðargreiningar og sem öll þessu uppbygging krefst, en ég trúi því nú ekki að borgarfulltrúinn vilji ekki reisa þjóðarhöll eða skólaþorp bara út af áhyggjunum af umferðaröryggi. Við þurfum þetta er bara hluti af málsmeðferðinni og að tryggja þetta allt saman. Aðalmáli það að við erum að taka ákvörðun og þegar ég tala við foreldra og starfsfólk í Laugardalnum þá hefur það kannski líka verið aðalvandamálið að það hefur ekki upplifað það að við séum tilbúin að taka ákvarðanir og svo hitt að sjá skóflurnar fara af stað. Og nú vorum við að bjóða út kennslustofurnar fyrir skólaþorpið, erum að taka ákvarðanir sem að varða okkur veginn fram í tíman og ég held að sé mjög mikil eftirspurn eftir því, en auðvitað er ekkert af þessu einfalt. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er sammála borgarstjóra að ekkert af þessu er einfalt. En þegar maður skoðar feril málsins í heild sinni, þá stafar það einfaldlega algjöru ákvörðunarfælni kerfisins hér í borginni í mörg ár gagnvart raunverulegum hagsmunum fyrir grunnþjónustu borgarinnar og að peningum og áherslum það er verið að eyða peningum og fókus á allt annað sem skiptir engu máli, bara gæluverkefni. Í staðan fyrir að leysa úr þessu eins hratt og örugglega. Þess vegna er allt þetta vantraust í hverfinu. Og ég get alveg fallist á það að ef að það núna á að fara að taka þessa hér ákvörðun, og það er alveg rétt, að það eru margir sem eru bara að segja það verður bara að taka ákvörðun. Ég er alveg sammála því. Við vildum að það yrði tekin önnur ákvörðun vegna sem við töldum hana framkvæmanlega. Ok, nú þegar meirihlutinn hyggst taka þessa ákvörðun, þá er mjög mikilvægt að það sé stíft eftirlit með því að hún sé framkvæmd á eins skilvirkan, skjótan og árangursríkan hátt og kostur er.
Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu, tekur þá til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, aðrir áheyrendur, við erum hér að ræða erfitt og leiðilegt mál. Mér finnst ástæðilegt að undirstrika að það er hundleiðilegt að breyta ákvörðun sem var tekin í góðri sátt, það langar engan að gera það þannig. En það er ljóst að sú ákvörðun sem var tekin gengur ekki og þá er eina ábyrga í stöðunni að skipta skoðun. Sumum líður eins og það sé einhver vilji til þess að tróða þessari ákvörðun í gegn sama hvaða kosti. Að leið 1 hafi verið valin af óheiðarleika og það hafi alltaf staðið til að breyta þeirri ákvörðun, en það er alls ekki þannig. Ég get alveg sagt ykkur það að í fyrsta lagi myndi ég ekki vilja stjórna þannig. Í öðru lagi þá get ég sagt ykkur að ef ég ætlaði að gera það þannig þá hefði ég aldrei gert það með þeim hætti. Ef ég væri þannig innréttuð að ég ætlaði að þvingi gegn einhverja tiltekna lendingu þá myndi ég aldrei byrja á að taka aðra ákvörðun og svíkjast svo undan. Það gerir það engin heilvita manneskja. Þannig glatast bæði traust og tími engu til framdráttar. Sérstaklega í ljósi þess að eina leiðin til að fá fólk til að taka svona breytingu í sátt væri að það fengi að sjá hana raungerast og virka og þá væri ekkert vitið í að tefja málið 2 ár að óþörfu. Ég vildi vissulega alltaf fara unglingaskóla leiðina, það liggur alveg fyrir, en ég var búinn að sætta mig við að fara hana ekki, eftir marga erfiða fundi með skólasamfélaginu og íbúum. Svo fer ég úr skóla- og frístundaráði tímabundið og í raun hætti ég svolítið að pæla í þessu. Það kom svo bara mjög flatt upp á mig þegar ég kem aftur í skóla- og frístundaráð eftir rúmlega árs fjarvist að sjá að þetta væri staða málsins, að starfshópurinn sem fékk þetta verkefni að útfæra leið 1 hafi komist að þeirri niðurstöðu og hún bara einfaldlega gangi ekki og við yrðum að skipta kúrs. Og það var mjög slæmt. Þó að ég telji á endanum að unglingaskóli sé betri lausn, þá er það bara algjörlega hræðilegt að það gerist við þessum hætti. Ég hefði aldrei viljað gera það svona. Staðreyndin er samt að það sem kom í ljós í undirbúningnum var að það er ekki faglega verjandi að halda sig við leið 1. Ég gæti ekki varið það eða verið sátt við mína samvisku að fara leið 1 með það sem við vitum í dag. Þá gæti ég bara ekki haft traust á því að uppbyggingin gangi, ég gæti ekki haft traust á að tímalínan væri raunhæf, ég gæti ekki haft traust á því að raskjunu fyrir skólastarf væri haldið í lágmarki, ég gæti ekki haft traust á því að viðhaldið sem er nauðsynlegt í öllum skólunum gæti klárast eins hratt og mögulegt er. Fólk veit af því að áhættustuðullinn á framkvæmdum í leið 1 er mun hærri en í hinum leiðunum. Það sem fólk veit ekki alltaf er hvað það þýðir. Það þýðir að líkurnar á því að hver og ein framkvæmd klárist á réttum tíma eru litlar. Og það þýðir að vegna þess að það eru margar framkvæmdir, hver ofan í annari á sömu lóðum á sama tíma eða svipuðum tíma, oft með sömu verktökum eða svipuðum verktökum, þá eru líkur á því að hver framkvæmd sem tefst hafi áhrif á aðra framkvæmd sem tefst á líka, sem hefur áhrif á aðra framkvæmd sem tefst á líka, eða þarf að færa til eða verður dýrari, eða sem gerir það að verkum að samanlögð áhrif af því að hafa svona háan óvissu þátt verður að tímalínan lengist. Sem er fyrir utan það að tímalínan fyrir leið 1 er 24 mánuðum lengri en tímalínan í leið 4 til að byrja með. Leið 4 er talin taka 62 mánuði frá því hún er sett í gang, leið 1 er talin taka 86 mánuði. Og, eins og ég segi, tímalínur geta raskast, það gera það oft í framkvæmdum. Hún getur gert það í báðum þessum sviðsmyndum. En raskarinnar eru mun sennilegri til að eiga sér stað og sennilegri til þess að verða lengri í leið 1. Mér finnst það að vera lykilpunktur í þessari umræðu. Það þýðir að raskið fyrir nemendur verður meira yfir fleiri ár, því fylgir auðvitað afleiddur aukinn rekstrarkostnaður, meiri leiga og viðbótar húsnæði, meiri skólaakstur, meiri truflun, erfiðara að viðhalda skólabrag. Við viljum hafa gott skólastarf í þessu hverfi. Í þessari sviðsmynd, númer 4, er miklu minni áhætta fyrir skólastarfið. Og mér finnst það pínu erfitt og skrítið að fólk skuli ekki sjá það eða skuli ekki vilja sjá það. Við erum að reyna að koma til móts við þær athugasemdir sem við fengum með þeim hætti sem við getum. Til dæmis með því að skipta skólahverfi í Laugarnesskóla og Laugalækjarskóla eftir aldri en ekki eftir svæði. Við erum að tryggja að það verði nægilegt rými í íþróttahúsum, við erum að tryggja að viðhald og endurgerð skólabyggingar séu í lagi og á bara eins hraðri tímalínu og hægt er. Og svo ég nefni það aðeins að tillaga borgarfulltrúa VG rökræðukönnun er góðra gjalda verð og í rauninni góð hugmynd. Ég held að fyrr í ferlinu þá hefum við getað skipt sköpum. Reyndar held ég að ef við hefðum vitað fyrr að leið 1 væri bara einfaldlega ekki að ganga upp og hefðum getað tekið þann út úr myndinni snemma og haldið samtalinu áfram þá möguleika sem eftir standa án hennar, þá væri fólk kannski, ekki sátt, en það hefði upplifað meiri heiðarleika og meira traust á niðurstöðunni. En það var ekki komið fram nógu skýrt, tel ég, að leið 1 myndi ekki ganga til þess að það hefði verið hægt að taka hana út á þeim tímaramar þar sem það hefði skipt máli. En af því að fólk fékk að velja leið 1 og hún var svo tekin út af borðinu, þá er bara einfaldlega ekki traust eftir. Og við hefðum aldrei átt að
velja leið 1 í því ljósi sem við vitum núna. Það líka vegna þess að svo niðurstaða að skiptum leið var tilkynnt einhliða í stað þess að eiga samtal við samfélagið fyrst. Það voru mistök. Fólk hefur ekki áhuga, held ég, á að tala okkur við þetta. Það vill ekki sóa tíma sínum í samtalum ákvörðun sem það vill ekki láta taka. Ég veit það alveg að ef ég fer núna út að bjóða fólki að koma í rökræðukönnun, þá mun það einfaldlega spyrja, getur sú könnun enda þannig að þið hættið við og farið leið 1? Ef ég get ekki sagt eindregið já við því, þá mun fólk einfaldlega ekki virða það viðlits. Það mun ekki vilja mæta, það mun jafnvel segja eitthvað dónalegra við mig heldur en bara nei. Þetta nefnilega mjög erfið staða. Við teljum að við einfaldlega getum ekki staðið með leið 1. Bara það standist ekki skoðun, bara fjárhagslega, tímalega, faglega á skólastarfinu. Ef við værum tilneytt til þess með einhverjum hætti að fara leið 1, þá tel ég að ég myndi neðastlega þvo hendur mínar algjörlega á málinu. Ég geti bara ekki komið nálægt því að útfæra það. Ég myndi ekki hafa neina trú á því að það gæti gengið og að þegar að leið 1 færi svo óhjákvæmilega að ganga illa, tefjast eða skólabragurinn að versna, þá teldi ég mig ekki bera ábyrgð á því og gæti eiginlega ekki annað en yft öxlum og sagt ok, og var það ekki fyrir séð, eða þú veist, og vill einhver hafa fólk í forystu fyrir verkefni sem með þá afstöðu til verkefnisins. Það myndi aldrei ganga. Ég tel mig vita að við getum ekki farið leið 1. Þannig að á sama tíma veit ég vel að fólkið í hverfinu fullkomlega andsnúið því að fara leið 4. Það bara ætlar ekki að sætta sig við það. Þess vegna get ég ekki stutt tillögu VG eins góð og hún úr því sem komið held ég fólk hafi bara ekki áhuga á að tala við okkur þetta ef við ætlum ekki að skipta skoðun. Það myndi bara tefja ákvörðunina, tefja það að við getum farið af stað og klárað þetta. Svo ég get ekki samþykkt úr þessu. Ég held að fólk hafi bara ekki áhuga á að hefja nýtt ferli sem muni ekki snúa við niðurstöðunni og sem þau myndi bara upplifa sem einhverja nýja tilraun til að sannfæra sig. Þetta ofboðslega erfitt og snúið mál fyrir mig og fyrir Pírata. Ég geri ráð fyrir því að þetta þurrki út stuðning við minn flokk í Laugardalnum. Heldur einhver að ég hafi svo sterka skoðun á Safnskóla að ég myndi fórna allri minni hugsjónum íbúalýðræði eða vinsældum flokksins míns í Laugardalnum ef ég teldi mig hafa eitthvað raunverulegt val hérna. Ég þyrfti að vera hálfviti til þess. Það væri alveg gífurlega auðvelt fyrir mig að fara bara í eitthvað lýðskrum, samþykkja leið 1, í því trausti ég geti svo fundið eitthvað til að kenna þegar gengi illa eða í því trausti ég væri bara komin í einhvern annan vettvang þegar að áhrifin af því kæmi fram. Ástæðan fyrir því að ég samþykki leið 4 að ég upplifi það sem eina ábyrga kostin. Ég ekki þannig innrætt að ég geti valið ranga ákvörðun til þess að vera vinsæl. Þetta eina ábyrgi kosturinn til þess að byggja upp pláss fyrir nemendur, ná utan viðhaldsvanda, tryggja góðan skólabrag til framtíðar. En það satt alveg rétt að þetta ferli hefur verið til skammar. Við hefðum átt að fara dýpra í samtalið fyrr. Við höfum þetta vitað að fyrra leið 1 gengi ekki og ræða áfram án hennar. Við hefðum átt að eiga betra samtal við skólasamfélagið þegar það blasti við þurfum að skipta skoðun. En eftir situr að í þeirri stöðu sem við erum í dag, þá verðum við bara að taka einu ákvörðun sem gengur upp. Þá þetta mál bara komið í farveg og getur farið að ganga sem gang og klárast. Úr því sem komið þá þarf ég bara að vona það að okkur takist að klára þetta og þegar það tilbúið þá muni fólk á endanum fyrirgefa okkur fyrir það hvernig þetta var ákveðið. Og ef ekki þá mun það bara dæma okkur réttilega fyrir það. Þetta nefnilega ömurlegt mál, út af því hvernig þau verið hringlað, út af því hvernig samráðið var, út af töfunum sem hafa orðið. Leið 1 gengur ekki og það væri óábyrgt að fara hana og ég get ekki réttlætt að gera það. Hversu mikið auðveldara eða vinsælla það væri fyrir mig eða flokkið minn, það væri óheiðarlegt og það væri ófaglegt. Ég öfunda jafnvel aðeins fulltrúa minnihlutanum af því að þau geta staðið hér fullum hálsi og krafist þess að það sé gert, vitandi það að þau þurfa aldrei að bera ábyrgð á afleiðingunum ef þau fengið þess að þau krefjast, af því að þau vita það að við tökum einu mögulegu ákvörðunina og tökum á okkur þær óumflýjanlegu óvinsældir sem því fylgir að fara leið 4. Ég þarf bara að kyngja því ef ég ætla að vera sátt við sjálfa mig. Ég get ekki annað en tekið það sem ég tel að sé réttasta og ábyrgasta ákvörðunin í stöðunni sem við höfum fyrir framan okkur. Og bara svo ég segi það, ég get ekki ímyndað mér hvers vegna fólk heldur að ég ætti í ósköpunum að gera það ef ég teldi ekki að það væri eini mögulegi kosturinn sem ég hef. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti er aðeins hugsi. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, óskaði þú eftir að koma í andsvar eða varstu eftir að óska eftir að koma í ræðu? Í ræðu. Þá er engin andsvör undir þessu og við setjum þig bara á mælendaskrá. Það er bara sjálfsagt mál, en þá tekur til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla þá að fá að halda áfram með kynninguna sem
ég var með áðan. Á sama tíma ætla ég að segja að hér hefur margt komið fram sem að ég get tekið undir og margt sem að ég get ekki tekið undir, en mér langar að fara aðeins yfir þær áætlanir sem að því að það hefur komið fram að bæði borgarfulltrúi Kjartan Magnússon og borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson sögðu í lok sinna ræðu sem að mjög þótti vænt að þeir myndu bæði fylgjast með og styðja þá framtíðarmynd sem að við erum nú að kynna og ég gerir fastlega ráð fyrir því að minnihlutinn muni eftir því sem að við vinnslu verksins vindur áfram vera með það eftirlit sem til er. Hér tímaáætlun sem er mjög smá og við sjáum ekki, en bara til þess að gera hana skýrari að þá það er ótal þættir sem að þarf að fara yfir og bara til að nefna sem dæmi af því að það er búið að koma mikið fram hér það að við hefðum kosið að það væri sem sagt ómöguleiki, en það er svo margt sem getur komið upp á þegar við förum í viðhald á byggingum. Sem dæmi að þá kom það upp á og var tilkynnt til viðhaldsviðsins okkar að það væri bunga sem sagt undir dúk á gólfi í friðaða salnum í Laugarnesskóla. Þetta var tilkynnt 9. nóvember. 19. nóvember voru Ragnar og Rúnar komnir til þess að skoða og taka þetta út og það var til þess að það voru 3 skólastofur sem þurfti að rýma. Þau börn eru komin inn í KSÍ og við höfum tryggt að þau verði þar áfram. Þetta gefur ykkur svolítið dæmi ómöguleikann í framkvæmdum og af hverju við viljum og þurfum færa börnin út úr húsi. Og ég þarf ekki að fjölyrða en það lengur. Það sem að kannski skiptir mestu máli þó að maður skildi alltaf bera varhuga af því að taka fram tímalínu í verkefnum sem eru svo viðkvæm vegna þess að það eru svo margir þættir sem geta komið upp og valdið óvissu að þá erum við að tala að horfa til þess að við séum að opna eða að skólinn verði kominn risinn að við munum sjá byggingu 2030, hugsanlega opnan 2031. En ég geld varhug við því að við séum að taka þetta með þeim hætti að það sé móta í stein því að við vitum að það er svo margt sem getur komið upp á. Ég að vandræðast með erum við komin, já. Þeir áhættu þættir sem ég er búin að tala Þegar að metnir voru ástandsskýrslur sem að koma upp þá sjáum við það að við þurfum að fara núna þegar tillagan hefur verið samþykkt sem ég geri ráð fyrir að verði gert hér í dag, þá munum við þurfa að fara yfir, ég minni á að elstur skólana er byggður 1946, þannig að við þurfum að fara yfir burðarþol og klæðningar, einangrun og múrkerfi, aðgengismálin sem hafa verið nefnt hér. Það er nú þannig að það er ekki gert ráð fyrir aðgengi fatlaðra endilega í þessum skólu, sérstaklega í Laugarnesskóla og við þurfum að fara yfir það. Við þurfum að líta yfir báða þessa skóla út frá þeim þáttum sem við ætlum að taka á. Við byrjum á og erum byrjuð á Laugarnesskóla. Það er búið að setja mikinn pening í mótvægisaðgerðir og það er mjög mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir því sem ábyrgir aðilar að sá peningur honum er ekki vel varið meðan við erum ekki að taka alla bygginguna. Það er búið að ræða hér mikilvægt atriði sem er samráðið og ég er sammála mjög mörgu sem komið hefur hér fram. Ég vil þó taka það fram að ég fundaði með öllum starfsmönnum í Laugardalnum í síðustu viku, ég fundaði með öllum foreldraráðum. Þeir fundir voru mjög lærdómsríkir og það er ekki þannig að það sé fólk sé búið að hætta að tala um það sem að liggur þeim á brjósti. Þau eru eins og komið við fram full af vantrausti og við þurfum að vinna með þá stöðu. Peter Drucker sem ég hef nefnt áður hér í ræðustól sem er minn helsti gúru í forystufræðum sagði sem sagt að til þess að skapa framtíðina við þurfum að skapa framtíðarmynd til þess að sjá framtíðina fyrir og það er það sem við erum að gera. Ég er hér í fullri vissu í fyrsta skipti frá því að koma að þessu máli að við séum að gera rétt. Ég er í fullri vissu með komin á þann stað að ég hef fulla trú á þeirri framtíðarmynd sem við erum hér að presentera. Ég gerir mig grein fyrir því að þetta verður erfið vegferð, sérstaklega þá sem að starfa þarna í Laugardalnum, en ég er hins vegar sannfærð að við séum að velja hér góða sviðsmynd sem að verði dalnum til góðs og eins og einn faðirinn sagði á fundi í síðustu viku, gerið þið ykkur ekki grein fyrir því að það er svo gott að vera með börn í Laugardalnum að við höldum áfram að eiga börn. Það eru margir þræðir sem þarf að skoða, en til þess að geta unnið sitt faglega starf með sem bestum hætti, þá þurfum við að eyða allri óvissu en hafa þessa þætti í huga. Við þurfum að byggja upp traust,
Það er fullkomið vantraust. Við þurfum að vera traustinsverð. Við þurfum að sýna framtíðarmyndina. Við þurfum að horfa á þá þætti sem að hér koma fram og fyrst og fremst þurfum við að upplýsa. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við ræðu sína og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það er Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ég langar til að þakka borgarfulltrúanum fyrir ræðunar. Mér langar til þess að spyrja varðandi skólaþorpið. Hvað er gert ráð fyrir að þar verði starfrækt lengi, þar sé í hvað mörg ár og svo framvegis? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson. Við erum að gera ráð fyrir því að þetta ferli taki allt saman eins og ég sagði 64 til 65 mánuði en við verðum alltaf að hafa í huga að þetta er eins og með viðhaldi heima. Við þurfum að gera ráð fyrir ákveðnum óvissu þáttum en það er það sem við erum að gera og þá erum við að byrja að tala um að byrja á Laugarnesskóla og eftir ástandmat að þá munum við fara í hina skólana. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvar og veitir þá ansvar öðru sinni Friðjón R. Friðjónsson. Gjörðu svo vel. Forseti, mér langar til að taka borgarfulltrúanum fyrir svarið. Það sem að mér finnst pínu skrítið varðandi þessa staðsetningu er að þetta er brekka. Það er að segja að þetta er svona 6 metra halli sem er þarna á þessu bílastæði og það að ætla að reka þarna skóla í 5 ár, ég verð að viðurkenna það að mér finnst það furðuleg fyrirætlan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson, það er rétt og við erum að gera ráð fyrir því og þannig að við hefjum lóðaframkvæmdir og þær eru á dagskrá núna í vor þannig að við munum náttúrulega gera ráð fyrir því að þurfa að búa til þarna staðsetningu sem hentar börnum á meðan á því stendur og þetta er þrátt fyrir, þegar ég sá myndir af þessu þá var ég alveg hissa á því hvað þetta getur orðið huggulegt. Alveg svo þegar við löpum fram hjá Hagaskóla núna þá í rauninni eru skólastofurnar þar miklu svona huggulegri heldur maður gerði sér í hugalund, Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og þá ansvarum lokið undir þessari ræðu. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, til umræðu skólamálin í Laugardalnum og formaður skóla- og frístundaráðs Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur nú komið inn á marga þætti þessa flókna máls, leiðir, skólaþorpið og áskoranir. En breytingar á umgjörð skólastarfs eru alltaf viðkvæmar og erfiðar viðfangs. Hreyfa við öllu og skapa óöryggi. Og öll vitum við hvað við erum með en ekki hvað er í vændum. Óvissa er vond tilfinning. Mörg okkar sem sitjum í þessum sal erum sjálf foreldrar með ungan okkar í grunnskólum borgarinnar. Við vitum hversu mikilvægt starf fyrir fram á vettvangi skóla, frístundar og íþrótta. Hversu mikilvægt akkeri í lífi barn okkar skólinn er og hversu miklu máli festa rammi og samfella er fyrir hversdagsleika barna og ungmenna. Hafa sinn kennara, sína heimastofu, allt hefur sinna röðreglu og umgjörð. Að koma festu á skóla- og frístundastarfi í Laugardal hefur verið mikil og stór áskorun bæði fyrir stjórnmálin og fyrir íbúa við Laugardalinn. Jafnt og þétt hefur þrengt að starfi skólana, frístundinni og félagsmiðstöð tíma íþróttastarfi líka, mikil fjölgun barna í hverfinu, skólahúsnæði og lítið samhliða uppsafnaðri viðhaldsþörf. Á sama tíma datt Laugardalshöllin út í marga mánuði vegna vatnsleika og kærumála og var höllin ónothæf í marga mánuði fyrir skólaíþróttir og æfingar. Reynt var að koma til móts við fjölgun barna í skólum með færanlegum skúrum á skólalóðinni, viðbyggingu við Langholtsskóla og tímasókn í önnur íþróttahús borgarinnar á meðan. Allt þetta rask á starfsdegi og hversdagsleika barna hefur skapað streitu fyrir foreldra og börn, kalla auka strætóferðir og skuttl milli borgarhluta. Þeirri röðreglu og rútínu sem börn þurfa var raskað. Foreldrar eru komin með nóg, þrá að koma hversdagsleikanum í fastar skorður. Ég sat kynningafundi í Langholtsskóla þegar tillaga 4 var kynnt skólasamfélaginu.
Á fundinum kom fram kjarni vandans þegar bent var á seinagang framkvæmda við skólan. Verklegar framkvæmdir taka mun lengri tíma á meðan að skólastarf er í gangi á skólalóðinni. Viss verk er ekki hægt að vinna vegna hávaða, aðra stundina mega vinnuvélar ekki vinna þegar eru frímínútur til að tryggja öryggi barna. Skólalóð á framkvæmdatíma er nefnilega engin staður fyrir börn, heldur framkvæmdastæði. Sem víkur mér að áhættumætur sem VFS og ráðgjöf vann fyrir framkvæmdahópinn sem sýnir flækjustigið og hversu mikil áhætta er fólgin í þeirri sviðsmynd sem að þá var valin. 3 skólar sem allir þurfa á umfangsmiklu viðhald að halda, viðbyggingar við þá alla, 2 byggingar af 3 eru friðaðar. Söguleg hönnunarmannvirki sem tefur ennþá frekari hönnunarvinnu og viðhald því mun strangari kröfur gilda friðun mannvirki. Flækjustigið orðið svo umfangsmikið og kostnaðaráhættan líka, enda 3 skólar undir, ekki bara 1. Hugmyndin safnskóla í sviðsmynd 4 er laust. Sjálfstæð skólabygging á nýjum stað sem hægt að byggja hratt upp án þess að raska skólastarfi með mun minni fjárhagslegri áhættu og styttri verktíma þar sem að framkvæmdir eru ekki háðar tíma skólastarfsins. Forseti, ágæta borgarstjórn og foreldrar búsettir við Laugardal. Þetta ferli hefur tekið langan tíma og okkur hafa orðið á mistök. Það var vont að hafa ekki staðsetningu á nýjum skóla til að máta við þegar kynningaferli átti sér stað fyrir 2 árum. Nú liggur staðsetning fyrir. Það voru líka mistök að taka ekki tillit til nýrra uppbyggingar sunnan við Laugardalinn og í Skeifunni. Nú fá þau börn skólapláss. Og framtíðarstarf íþróttastarfs hefur verið tryggt með uppbyggingu þjóðarhallar eða á dagskrá. Ég skil reið ykkar og óánægju, tek undir með þeim sem segja frá óvissinu sem ríkir, óttanum sem fylgir óvissinu og fyrir að vita ekki hvað er í vændum. Þið hefur sýnt mikið langluta geð og þolinmæði í erfiðum aðstæðum í langan tíma. Það sama á við starfsfólkið í skólunum 3 sem sinnir vinnu sína af alúð og fagmennsku. Núna liggur fyrir ákvörðun, búið að setja niður vörðurnar, hvað verður gert? Margir eru ósáttir, reiðir, upplifa sér svikin. Sum sár munu gróa, önnur ekki. Skólasamfélagið í Laugardal mun taka breytingum. Nýtt skólahjarta mun rísa í hverfinu og með því opnast stórkostleg tækifæri til að móta nýtt skólasamfélag, fullt af skapandi unglingaorku og nýrri skólamenningu. Það liggja nefnilega tækifæri í sterkum unglingaskóla, bæði ekki bara rekstrarlega, heldur líka faglega. Sem dæmi er hægt að bjóða upp öfluga faggreinakennslu, það er auðveldur að ráða menntaða faggreinakennara, hægt að bjóða upp á fleiri valáfanga með mjög breiðu áhugasviði. Í umsögnum unglingana komið mitt fram jákvæð viðbrögð við safnskóla hugmyndinni og meðal annars vegna þess að þar þrífst sterkara og fjölbreyttara félagslíf, þar sem fjöldi unglingana er meiri. Og fyrir suma unga er líka gott að skipta skólaumhverfi, til dæmis þegar árgangar eru þungir, brjóta þá upp, til dæmis fyrir þau sem standa höllum fæti félagslega og þar sem kynjahlutföll eru óhagstæð. Þannig getur safnskóli gefið mörgum börnum nýtt tækifæri, nýja byrjun. Forseti, þetta mál hefur verið erfitt fyrir okkur öll. Í hjarta mínu tel ég þessa ákvörðun vera rétta. Vil biðla auðmjúk til skólasamfélagsins, foreldra, barna og síðast en ekki til starfsfólksins sem vinnur við Laugardalinn að reyna að opna sitt hjarta, reyna að finna leið til þess að standa saman framtíðina og fylgja sér saman tækifærin sem að verða til með nýju safnskóla. Forseti, ég vil lokið máli mínu. Borgarfulltrúinn lokið máli sínu, tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn, já þetta er hið vandræðalegasta mál verið að segja. Og það er mikill barlómur hér í borgarfulltrúum sem hafa farið og í rauninni bera ábyrgð á þessum hringlandahætti hérna fram og tilbaka og koma svo hingað upp í pontu frá flokkum sem markaðssetja sig sem lýðræðisflokka einhvern veginn og ætla algjörlega að hafna
tillögu okkar Vinstri grænna það að vera í betra samtali og ná betur utan verkefnið en nú þegar þrátt fyrir allt þetta fagfólk sem hefur sannarlega verið á störfum, teiknað upp alls konar aðstæður, farið og skoða umhverfið, verið í samtali við foreldrafélögin, verið í samtali við skólaráðin og starfsfólk og hvað eina og ætla svo bara að slaufa því. Vegna þess að strangt tekið vitum við í raun ekki hver raunveruleg afstaða íbúanna og kennarasamfélagsins og ég ætla að leyfa mig líka að nefna íþróttafélagana og frístundaheimilana og fleiri í þessu hverfi. Vegna þess að þetta varða bara heilt hverfi. Og það annað sem að ég tek líka eftir að það hefur hvergi komið fram nægilega góður rökstuðningur fyrir því að fara út í einhverja tilraunastarfsemi með nýja skólagerð og búa til þannig 3 skóla frá 1. upp í 4. bekk og svo í 5., 7. bekk og svo að hafa það hefur engin rökstutt þetta og að það skuli vera 2 skólar út af einhverjum sumarbústað sem að einn skólinn á einhvers staðar. Þetta hlýtur að vera hægt að leysa í alvörunni ágæta fólk. Þetta ekki óleysanlegt verkefni en til þess að leysa það, þá þurfum við að gera eitthvað meira. Við þurfum bara að vera í betra samtali og ég vil meina að það hafi ekki farið fram og þess vegna leggjum við Vinstri græn fram okkar tillögu sem vissulega tilraunaverkefni á þessu sviði en hins vegar lýðræðisaðgerð. Og mér finnst eiginlega bara með ólíkindum hér að lýðræðisflokkurinn sjálfur, Píratar, ætla ekki að samþykkja þessa tillögu. Þá fókið í flest skjól. Og það var hægt reyndar að hafa aðra ræðu það af hverju það er. En eitt að búa þetta til safnskóla, besta sviðsmyndin auðvitað svo að allir 3 skólanir séu frá 1. í 7. bekk og að við fáum safnskóla í hverfið. En það á ekki að vera spruttið úr þeim aðstæðum sem við stöndum frammi fyrir í dag og höfum þurft að horfa upp á í að minnsta kosti áratug, svo það sé líka sagt. Hér hefur heldur ekki verið talað inntakið í skólastarfinu. Hefur vissulega verið komið á framfæri, það fyrirfinnst vissulega hérna í skýrslunni, en í þessum sal þá talar enginn það hvernig við ætlum að passa upp á skólabræðin. Að við ætlum að passa upp á fagfólkið sem sannarlega sinnir menntun grunnskólabarna í Reykjavík. Og það ýmislegt sem ekki heldur vatni hérna í þessari framsendingu. Það að umbylta skólastarfi af því að það ekki hægt að vera í einhverjum einu skóla. Það ekki rök í málunni. Það bara hægt að finna lausn á því eins og við höfum séð í Reykjavík og hér var nefndur Hagaskóli sem dæmi. Og við getum horft á það hvernig hann gerði hlutina. Þannig að færa börn til á meðan framkvæmdum stendur það ekki endilega tilefni til þess að breyta skólasamfélaginu til framtíðar. Þannig að bara hættum endilega að ræða það. Hér alltaf verið að tala að eitthvað sé þvert á vilja íbúa eða þvert á vilja skólasamfélagsins eða hvað það nú Sjálfstæðisflokkurinn hefur nefnt það, fleiri hafa líka nefnt það, en vitum við það í raun og veru? Vitum við að þetta bara algjörlega þvert á vilja skólasamfélagsins og íbúa? Munið það að við erum hér að taka ákvörðunum uppbyggingu skólasamfélags til langra framtíðar. Og það á ekki að kasta til höndum. Þetta mál hefur tafist að minnsta kosti 2 ár. Ég get ekki séð að 2 mánuðir til eða frá þar sem að við tökum rökræðukönnun og náum fram þessum vilja tefji málið frekar. Ég held að við ættum frekar að fara þá leið og einhvern veginn að reyna að lægja ölduna og vera í betra samtali framtíðar skólaáform í Laugardalnum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það Dóra Björt Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég tala fyrir hönd íbúa lýðræðisflokksins Pírata hér og þakka fyrir að vera ávarpuð. Það var samþykkt að fara leið 1 til að hafa sátt í samfélaginu
Og það kom í ljós að það myndi ekki ganga upp og það er bara engin súrari yfir því en við Píratar. Við vorum búin að ákveða að fallast á leið 1 jafnvel þó að við teldum jafnvel faglega að hún væri ekki endilega besta leiðin en við vorum opin fyrir báðum kostum og ákveðum að fallast á leið 1 einmitt út af því að íbúar vildu fara leið 1. Kom í ljós, hún gengur ekki upp og ef við ætlum að hafa 2 kosti sem í boði og rökræðukönnun eða hvaða lýðræðislega aðferð sem við förum að þá þurfa þetta að vera kosti sem að ganga upp faglega og það séu ekki faglega svona sem setja okkur stóli fyrir dyrnar sem að varða velferð barna og við getum ekki haft þau í einhverju limbói mörg ár út af því við ætlum að gera íbúa lýðræðis tilraunastarfsemi. Hins vegar búið að vera mikið lýðræðisferli sem að varðar umsagnir og það búið að vera samtöl og það búin að vera fundir og það búið að kalla eftir sjónarmiðum ítrekað og það búið að byggja þeim sjónarmiðum, það búið að aðlaga þá tillögu sem hér liggur fyrir að þeim sjónarmiðum þannig að það búið að vera lýðræðisferli. Sannarlega ekki rökræðukönnun en hún hefði þurft að gerast líka fyrr í ferlinu. Það þessum tímapunkti þá er ég ekki vissum að það sé rétt að fara í það átt. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Líf Magnúsdóttir. Forseti, já þetta er bara algjörlega rangar forsendur sem að borgarfulltrúinn er að gefa sér. Það er náttúrulega Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands sem að útfæri þessa rökræðukönnun en ekki lýðræðisflokkurinn innan gæsalappa Píratar sem að gefa sér alls konar að taka í heilanga tíma og jari og það sé ykkur 2 kostir í myndinni. Þetta eru tæknilegar útfærslur sem að yrðu alltaf gaumgæfilega skoðar með einmitt tólum vísindanna og lagðar síðan á borð og útfærðar eins og rökræðukannanir eru gerðar út allan heim. Hins vegar rakmeigilega í rógastans við það að heyra að Píratar ætla að fella þessa tillögu okkar Vinstri grænna og mér þykir það mjög miður. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og færi þá í andsvari annað sinn. Dóra Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, lýðræðistól og tæki eins og rökræðukannanir og aðrar aðferðir eru til þess að við hafa lýðræði, ekki til þess að tefja mál þar sem búið að botna niðurstöðu byggt á bæði samráði, samtölum og faglegum sjónarmiðum. Og þau þurfa að vera raunverulega ef við erum að hugsa að fara einhverja aðra leið. Hér út frá velferð barnanna í þessu hverfi og skóla barna í þessum skólum ekki boðlegt að bjóða þeim upp á það að vera í limbói lengur, að vera í limbói í 2, jafnvel meira en 2 ár, búa við óöryggi á skólalögum sínum og svo framvegis. Og það er búið að aðlaga þessa tillögu byggt á lýðræðislegum aðferðum, þannig að það er búið að vinna þetta eins lýðræðislega hægt er út frá þeim sjónarmiðum og þeim faglegu forsendum sem liggja til grundvallar. Ég hefði verið opin fyrir þessari aðferð, það hefði þurft að gerast fyrir þó nokkru síðan, það hefði verið rétti tímapunkturinn. Á þessum tímapunkti held ég þetta væri bara spurning einhvers konar sýndarsamráð og ég er ekki fylgjandi sýndarsamráði. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni og svara þá andsvari Líf Magnúsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, þetta er bara alrangt, þetta er ekki, kemur ekki fram of seint nema síður sé. Nú erum við þegar með tillögu sem að meirihlutinn hefur ákveðið að samþykkja hérna í dag og það er alveg hægt að taka tillit afstöðu til hennar í svona rökræðukönnun. Þetta er nema síður sé of seint. Auðvitað hefði átt að gera þetta fyrir 2 árum. En mér langar líka að halda því til haga að sá hringlandaháttur, vantraust og óvissa sem hefur átt sér stað síðastliðin 2 ár eftir að einmitt Píratar samþykktu að fara þessa fyrri leið sem sést svo að er ómöguleg, ef svo skal segja, að þá er það í rauninni í boðið þeirra en ekki við það að samþykkja þessa rökræðu tillögu okkar Vinstri grænna. Það verði ekki 2 ára tafir við það að leggja hana fyrir og vinna úr henni, alveg bara nema síður sé. Þannig að þetta bara stendur ekki steinn yfir stein í málflutningi borgarfulltrúans. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og er þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Næst tekur til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Mikið hávaxið fólkina. Ég vil gnífa yfir spiltið. Nú. Já.
Ágæti forseti og borgarstjórn, nú hafa kollega mínir hér gert mjög vel grein fyrir allir þeirri langa vitleysu sem hefur einkennt þetta mál síðastliðinn áratug, daufu eyru borgarfulltrúa og allt hringlið og sýndarsamræðið og reynslunni að dæma geta foreldrar því einu treyst að engu er treystandi sem borgin segir. Það nánast merkilegt hve góður þessi meirhluti að drepa málum á dreif og þvæla öllu því sem menn tíma ekki að borga fyrir. Því vilji borgarfulltrúa sést vel á forgangsröðun fjármuna eins og kollegi minn og borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, hann Helgi Ás Gretarsson nefndi. Hér hafa verulegar fjárhæðir verið settar í að loka götum og helluleggja ný torg á meðan að fjölskyldur í Laugardal hafa mátt bíða á milli ákvarðana og ákvarðanaleysis eða vonar og óvonar. Og ég ætla að minna á það að kjarninn og í raun og veru það helsta sem að við eigum að vera að gera í okkar starfi, það sem að við erum kosin hér til þess að gera, er að setja stefnu uppbyggingu sem og viðhald fasteigna og þar með hvernig á að nýta sameiginlega sjóði íbúa. Það er bara kjarninn í starfi borgarfulltrúa og það sem að borgarfulltrúa meirihlutar segja gera. Og síðan er það bara hlutverk sömu borgarfulltrúa að hafa eftirlit með því hvernig ákvarðanir innan kerfisins verið að deiliskipulög eða fjárhagsáætlanir endurspegla þessa stefnu. Stoppa það sem þeim þykir ekki endurspegla stefnuna vel og veita því framgang sem þeim þykja endurspegla þessa stefnu og fylgja henni eftir. Og þannig á þessi pólitíska sýn borgarfulltrúa meirihlutans að verða að veruleika. Sé þetta eitthvað sem að fólk hérna á bágt með að gera, þá er það líka bara mikilvægt að átta sig á því og reyna þá að bæta úr því. En hér segist allir vera meðfylgjandi uppbyggingu og að halda við skólabyggingum í Laugardal, en bara verkin segja aðra sögu. Eru þetta þá bara orð innan tóm sem fyllast fölskum róm, eða er fólk hér bara ekki að valda því að framfylgja eigin stefnu og þar með þá þessu starfi? En að forsögu þessa máls óttast ég mest, að forsögu þessa máls að dæma, að hér sé reynd lítið annað en gamalkunna leikrit í gangi þar sem menn þykjast vera búnir að taka endanlega ákvörðun en sem fyrr mun lítið fé fylgja máli og lítið verði af lofaðri uppbyggingu. Safnskólinn rís ekki næsta sumar, sagði borgarstjóri hér rétt áðan með leyfi forseta. Og hér á bæ fylgir steypa seint skóflu. Fjölskyldur Laugardal mega því búast við því að húka lengi á þessu bílastæði, því öllum líkindum verður Molde ekki hreið fyrir á næsta kjörtímabili í bestafalli, þar segja að Sjálfstæðisflokkurinn kemst í meirihluta. Takk. Já, borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Einar Þorsteinsson, borgarstjóri. Gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, mér langar að þakka fyrir þessa umræðu, en þó sérstaklega Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur formanni skóla- og frístundaráðs fyrir framsögu hennar hérna í dag, en líka forystu í þessu máli sem hefur reynt á skóla- og frístundaráð allt og aðalega starfsfólk og íbúa í Laugardalnum. Það hefur komið á daginn að það var rétt að staldra við og snúa við þeirri ákvörðun sem hafði verið tekin og það gerði enginn að gamni sínu. Þegar það lá fyrir hversu áhættusamt það hefði verið fyrir skólastarf, fyrir börnin, fyrir kennara að fara þá leið að endurgera og byggja við alla skólana 3, þá var ekki annað hægt heldur en að leita annarra leiða og svo leið sem er farin hér og við staðfestum í dag felur í sér mikið tækifæri til þess að þróa skólastarf á forsendum unglingastigsins í sérstökum safnskóla og ég heyri það að umræðan er svona aðeins að snúast. Fólk er að sjá betur tækifærin, finna líka spenningin hjá börnunum sínum, gagnvart safnskóla. En ég skil alveg vonbrigðin hjá þeim sem að tóku þátt í þessu samráði, eðlilega. En mér langar þá aðeins að rifja upp að þessi tillaga sem hér liggur fyrir fór í samráð og eitt af því sem að
að það leiddi af sér var umræða skólahverfin. Við fundum það að það voru miklar áhyggjur af því að þegar var verið að brjóta þau upp. En núna tillagan að Laugarneshverfi verður áfram eitt skólahverfi, yngsta stigið frá 1. upp í 4. bekk í Laugarnesskóla og svo fara börnin í Laugalækjarskóla, þar sem verður kennt á miðstigi frá 5. til 7. og svo Langholtsskóli óbreyttur fyrir 1. til 7. Og það ekki sjálfgefið að fólk nenni að taka þátt í samráði aftur, en bara full ástæða til þess að þakka þeim sem lögðu sitt að mörkum í það að skrifa umsagnir og taka þátt í því. Og svo held ég við megum ekki gleyma því að það eru sterk fagleg rök fyrir unglingaskóla. Það var nú aðeins talaði inntakið, hvað erum við raunverulega að gera. Við höfum góða reynslu af safnskólum í borginni, Hagaskóla, Réttó, Víkurskóla, og við þekkjum það alveg að unglingaskólar bjóða upp á til dæmis aukið val fyrir nemendur og það er að sinna hverjum og einum og ólíkum þörfum hvers og eins, af því að fagþekkingin verður sterkari ef að fókusin skýrari. Kennarahópurinn stækkar sem að skapar möguleika á því að byggja upp fjölbreyttari sérgreinar í stærri og öflugri unglingaskólum. Og þetta spennandi tími í lífi barnanna. Það bara önnur dýnamík inn í unglingaskólum og blöndun milli hverfa og eða hverfa hluta og sem að geta orðið til skemmtilegra tengsla og til góðs. En það mikil vinna í skólamálunum í Laugardal framundan. Á dögunum var samþykkt að fara í útboð á skólaeiningum fyrir skólaþorp á bílastæðinu við KSÍ og það enda mjög mikilvægt að hraða viðhaldsframkvæmdunum í Laugarnesskóla og skólaþorpið mun taka fyrst á móti börnum úr þeim skóla og svo færast börn úr öðrum skólum í dalnum inn í skólaþorpið eftir framgangi viðhaldsframkvæmda. Og það rosalega mikilvægt að vera með þetta plan, vera með þetta skólaþorp þarna til þess að vera með vissu það hvernig viðhaldsframkvæmdar geta gengið næstu árin, því að þær eru umfangsmiklar. Og af samtölum mínu við foreldra og starfsfólk í Laugardalnum stendur þetta einmitt upp úr. Þau vilja fá skýrt plan, þau vilja ákvörðun og skýrt plan og þau vilja sjá framkvæmdir. Og við erum að gera einmitt allt þetta. Og aðeins vegna umræður íþróttaaðstöðu hjá íþróttafélögunum, sérstaklega Þrótti og fyrirhugaðan þríhyrning þar sem gert ráð fyrir að safnskólinn rísi, þá það alveg liggur það fyrir að þríhyrningurinn fer ekki undir safnskóla næsta sumar, þannig að við höfum tíma til þess að leiða þetta samtal til lykta með góðum hætti og aðstæðan mismunandi eftir íþróttargreinum. Hvað knattspyrnuna snertir þá Þróttur með 3 gervigrasvelli og það eru möguleikar á því að bæta við grassvæði í Laugardalnum, en þetta byggir á góðu samtali. Og svo það sem framtíðin ber í skauti sér, svo mikla fjárfesting sem borgin að ráðast í með ríkinu í byggingu þjóðarhallar. Og það mál í góðum farvegi. Síðasta vor fór fram forval á teymum fyrir samkeppnisútboð og núna hefur næsta skref verið tekið með vali á 3 teymum. Það eitt íslenskir aðalverktakar og Ístak sem munu taka þátt í síðasta fasa ferlisins og að því loknum verður gerður verksamningur byggingu og áætluð verklok eru 2027 og vonandi gengur það eftir. Og með tilkomu þjóðarhallarinnar margfaldast fjöldi æfingatíma fyrir Ármann og Þrótt og æfingaöryggi eykst til muna og þetta bara lykilatriði fyrir nýjan safnskóla og skólana í dalnum og það verður bara mjög spennandi að sjá hvernig það má þróa skólastarf í nýjum unglingaskóla með hliðsjón af þessari frábæru aðstöðu. Ég ætla ekki að lengja umræðuna, mér langaði bara rétt aðeins að koma inn í þetta. Ég veit að það hefur verið svona umræðan ber þess merki að það var erfið ákvörðun að breyta fyrri ákvörðun en ég held að það sé tímabært að fara að horfa fram á veginn, horfa á tækifærin sem að felast í þessari ákvörðun
frekar en veikleikana í ferlinu hingað til. Fagna því að hér séum við að leggja fram skýrt plan og forgangsröðun og allt þetta í þágu barna, starfsfólks, skólasamfélagsins alls í Laugardalnum. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það er búið að reifa þetta mál ágætlega hér og fara ítrekkað yfir ferlið og lýsa vel svekkelsinu sem hefur verið í kringum þetta. Mér finnst mikilvægt að borgin, meirihlutinn, viðurkenni mistök og það voru mistök að hafa sem hluti af vali sviðsmynd 1 sem var þá kannski í rauninni ekki tæk. Eins og hefur komið fram eftir á að hún var kannski bara, ég veit ekki hvað, upp á punt eða bara til þess að gera leikinn eitthvað meira skemmtilegan eða spennandi, en í rauninni þegar að litið tilbaka þá er búið að koma hér fram að hún var í rauninni ekki, það var ekki hægt að fylginni og það var kannski vita allan tíman, en af hverju var hún þá með í púljunni? Það er kannski það sem er svo óskiljanlegt að af hverju var ekki búið að rannsaka vel þessa valmöguleika, þannig að þegar þetta var lagt á borðið fyrir fólkið að þau væru sem sagt að velja úr alvöru valmöguleikum. Þetta er kannski bara aðalmálið og þetta er ekkert grín að leyfa heilu hverfi að velja og þau halda að þau séu með eitthvað alvöru dæmi í höndunum og svo er það kannski bara helmingurinn að því bara eitthvað plat. Þannig að það þarf að viðurkenna mistökin bara mjög einlæglega og síðan þarf að biðjast afsökunar. Kannski er það búið en ég hef þá mist af því, en allt þetta hverfi og fólki í því, börnin, foreldrasamfélagið, skólasamfélagið þarf að biðja fólk afsökunar á þessum mistökum. Og þetta er bara liður í því að taka ábyrgð. Og síðasti liðurinn í að taka ábyrgð er síðan að læra af mistökunum og það er bara eftir að koma í ljós hvernig það muni ganga. En það er ljóst að sárin verða ekki grædd. Ég segi ekki einhver einstaka muni sætta sig við þetta að lokum og fyrirgefa, en fólk er mjög, það er mjög reitt og það hefur líka komið hérna fram og mjög sárt. Og þá er kannski spurningin núna hvernig á að halda á þeim spilum sem hafa verið lögð á borðið. Og nú samkvæmt núverandi áætlun er gert ráð fyrir að það taki næstu 3 skólaár að laga Laugarnesskóla og stór hluti skólans fari fram í gámahúsnæði á bílastæði KSÍ. Nú eftir það fara annaðhvort nemendur Laugalækjar eða Langholtsskóla í þá gáma meðan húsnæði skólanna er lagað. Og áætlað er að byrja að verða að kenna í þessum nýja unglingaskóla veturinn 2031. Og við erum að renna núna inn í 2025. Þannig að það fara að tala að börnunum þykir þetta eitthvað spennandi. Það eru ekki börnin sem eru núna í skólanum sem ræðir 2031. Þau verða löngu komin í framhaldsskóla og háskóla jafnvel. En það er ennþá svo mikil óvissa í kortunum. Og í rauninni kannski bara alveg sama óvissan og var hérna á fyrstu stigum þegar farið var að stað með þessar sviðsmyndir. Til dæmis bara hvaða tíma er gert ráð fyrir í endurskipulagningu á skólastarfi og nú verður maður líka að hugsa dæmið dálítið með tilliti til fólksins og virðingu gagnvart fólkinu og skólasamfélaginu. Það er ekki hægt að rótast að stað í sama æðibunugangnum og vitleysigangnum og þarna síðast. Því að þá hefur meirihlutinn ekki lært neitt af þessum mistökum. En það er verið að leggja drög að algjöru umbyltingu og óhemju raski, það verður að viðurkennast, og óhemju fjármagni sem fer í þennan undirbúning. Hefur einhver lagt þær tölur á borðið? En svona almennt séð er það mín upplifun og eftir samtöl við marga að fólk þarna hefur fengið nóg. Það er búið að fá sinn skammt af rugli í þessu máli og það er ekki hægt að leika sér lengur að tilfinningum þeirra. Það er langþreytt þetta fólk. Ég hef heyrt í fólki sem sagði ég bara er búin að gefast upp. Ég hef enga von og það er ekki skemmtilegt fyrir borgarfulltrúa
hvort sem hann er meira en minni hluta, að hann meðtaka svona skilaboð frá borgarbúa. Það er bara sorglegt. Þetta mál allt er bara hrikalega sorglegt þegar maður lítur tilbaka og við sem hér höfum verið frá því þetta hófst, það hafa ekki allir, að þetta virkilega tekur í hjartað. Ég vil sjá að það verða settar fram mótvægisaðgerðir, bara hvernig að koma á mótsvið að styðja við þá sem þarna hafa verið, komið bara verst út í þessum árum. Það er starfsfólk skólana, það eru foreldrar, það eru jafnvel börnin sem að veit ekki hvort þau eru komið að fara og þessi langvarandi óvissa sem hefur étið fólk að innan og er búið að valda mjög miklum skaða. Hvernig á að tryggja gæði skólastarfs í stórum unglingaskóla og hvernig á að hjálpa börnunum að stíga næstu skref? Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt og tekur þá til máls Magnea Agna og Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hér stuttlega upp til þess að fagna því að loksins sé komið niðurstaða í skólamálin í Laugardal. Borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir fór vel yfir aðdraganda þessa mál og þá tillögu sem liggur hér fyrir fundunum og kannski óþarfi að fara yfir hérna aftur. En ég vil segja að það er mikið fagnaefni að sú kyrrstaða sem hefur ríkt í skólamálum í Laugardal sé loks á enda og ég vona að við hér í þessum sal getum staðið saman þessa niðurstöðu og þannig að skólauppbygging í Laugardal geti gengið hratt og vel fyrir sig, fyrir börnin okkar og framtíðina. Þannig að ég bara vona það að við getum staðið saman þessar tillögu fyrir framtíð skólamála í Laugardal. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er gaman að fá að ræða skóla í Laugardal. Skólar sem hafa langa sögu og menningu, mikilvægir hornsteinar hverfisins inn á þessu gamla og gróna hverfi í borginni og er að mörgu leyti svona hjörtun fyrir okkur, sérstaklega okkur fjölskyldufólk sem komum þar saman. Börnin okkar fá þar menntun, tækifæri til þess að rækta sína hæfileika, kynnast umhverfinu, tómstundunum og svona fá þann stuðning sem þau þurfa. Og þannig verða skólar og oft ekki bara mikilvægar menntastofnanir, heldur líka svona kjarnar fyrir fjölskyldunar. Verða þessi torg þar sem að fólk kemur saman og kynnist. Og þar fyrir utan þá eru sérstaklega bæði Laugarnesskóli og Langholtsskóli gríðarlega falleg hús sem að setja svip sinn á hverfið og fólki þykir vænt um. Og þau eru auðvitað hönnuð af miklu metnaði af Einari Sveinssyni og friðu núna, en ég held að sú framsýni sem að var þegar þessar merkilegu byggingar voru byggðar til bara mikill eftirbreytni. Og í báðum skólanum eru til dæmis bæði náttúrugripasöfn og listaverkasöfn og börnin svona einhvern veginn með að ganga inn í þessa skóla og upplifa bæði svona þessa menningu en líka bara sterka sögu einhvern veginn í veggjónum sem er alveg svolítið magnað. Og ég segi bara sem foreldri sem hefur átt barn í ekki reyndar Laugalækjarskóla nema bara þá svona stjúpbörn sem ég hef eignað mér en alls ekki kannski samt ekki foreldra þeirra. En ég hef átt börn bæði í Laugarnesskóla og Langholtsskóla og að vera foreldri til dæmis í Langholtsskóla þegar börnin eru að taka fyrstu skrefin og verða vitni að morgunsöng og skoða öll þessi hræðilegu uppstoppuðu dýr með litlu barn. Maður upplifir alveg söguna og þessi glæsilegu málverk og þennan mikla metnað innan skólans að taka vel utan börnin og þjálfa þau að koma fram. Þau eru öll þjálfuð að koma fram á sviði og það sem þau kalla að vera á palli. Þannig að þau bæði þjálfist í að koma fram en ekki síður að hinn þjálfist í að hlusta og sýna virðingu og skilning og þetta eru magnað, skólaferðir í Katlagil og alls konar slíkt. Og ég veit líka að Laugalækjarskóli er mjög öflugur og þar hafa náttúrulega unglingarnir verið öflug félagsmiðstöð sem er vottuð af UNICEF sem svona
sem hefur lagt áherslu á réttindi barna og skólinn sjálfur hefur auðvitað bara mögnuð viðhorf hér. Það er gildin virðing eldmáður og gleði sem að mér finnst nú bara mjög viðandi í unglingaskóla og ég veit að þau hafa verið með skólahljómsveitina og tekið þétt utan það. Langholtsskóli er svona einn af þessum fjölmennustu skólum borgarinnar og þar hefur svona myndast svolítið sterk hefð fyrir því að tengjast leikskólanum og bjóða börnunum í heimsókn og síðan að tengjast á framhaldsskólanum og reyna að brúa þarna bilið. Og ég hef verið svo heppin að eiga barn þar síðustu 18 ár, ekki alltaf sama barnið, og hef bara fylgst með þessum skóla bara þroskast og dafna og breytast. Þar eru auðvitað mikla starkar gamlar hefðir, mikil tengsli náttúru og ég hef alveg öfundaði þegar fara í bátum og skoða kríuvarp í eyjunum úti og bara ýmislegt sem er einhvern veginn sterkt í menningunni. En það er líka sérstaklega kannski þessi þróun á unglingastiginu sem bara hefur verið algjörlega mögnuð. Og þar, ef þið þekkið ekki Sprellifix, þá held ég ætti að googla það, því allir sem eru að læra núna sem kennarar, þeir kynna sér Sprellifixið og hvernig börnin skipuleggja sjálf menntunina sína og það er engin heimastofa og það er engin svona sérstakur kennari, heldur þú getur svolítið leitað til kennarans og þú þjálfar þínar aðferðir sjálfur. Þannig að þetta eru gríðarlega sterkir og flottir skólar og enda við höfum séð það að í skólapúlsinum sem að ég var nú lengi í skóla í foreldrafélagi Langholtsskóla, þar sáum við oft marktakt herri í rauninni með við aðra skóla í Reykjavík, bara samband nemenda og kennara og líka í tímum og þáttaka nemenda. Nemenda þáttaka er svo stór hluti. Þannig að ég hef verið ótrúlega heppin að taka þátt í og fá að búa í Laugardal og það er rauninni algjör draumastaður. Það var ákveðin svona tilviljun að ég flutti þangað eftir að hafa verið á Hrakhólum með lítið barn og flutt þrisvar og ákvað að kaupa mér íbúð og ég rauninni fann bara strax að þetta er draumastaður til þess að ala upp börn. Það er ekki bara dalurinn og það dæsanlega umhverfið þar, heldur líka leikskólarnir og skólarnir og þessi magnaða staða að börnunum hans geta gengið og valið úr. Ég hef talið einhvern tímann 20 mismunandi tómstunda möguleika sem var hægt að velja. Og að sitja með barninu sinu og segja þú gætir gengið og þú gætir eftir karate og skylmingar og þú gætir eftir skák og þú gætir eftir fótbolta, handbolta og allt það. Og vissulega hefur okkur vantað mjög mikið í Laugardalnum innanhús íþróttafélag en við sjáum núna loksins fyrir endan á því máli og ég bara treysti því að við fylgjum því fast eftir og ég held að við bara höfum ekki val annað. Og það fáum við líka þjóðarhöll og það er líka svolítið gaman stundum að vera nálægt hetjunum þegar maður er að æfa. Þannig ég vona að þetta eftir að giftast mjög vel saman. En þetta er kannski inngangur að því að mér langar að segja að það er mjög sterkt skólasamfélag í dalnum. Ég held að bæði foreldrar og börn finna fyrir því þegar þeir koma inn í þessu skóla. Það er mikil menning fyrir þátttöku foreldra. Það eru svona sterk samkennd í Laugardalnum. Við erum samfélag og við höfum tekið mikinn þátt í þróun skólastarfs í hverfinu. Og auðvitað alltaf með barnan okkur að leiðarljósi en líka mikið fyrir starfsfólkinu, bara það hefur verið vöntun og viðhaldi og ég ætla nú ekki að fara endilega út í það en það var sannarlega verið endalaust viðhald þessi ár sem ég hef átt börnanna. Það hefur vant aðstöðu fyrir frístund og félagsstarf og ýmislegt slíkt og ég held að við höfum öll dáðst að í rauninni bara útsjónarsemi starfsfólksins að einhvern veginn finna þessu öllu. Ég meina þið farið fram hjá Langholtsskóla, við höfum alltaf fengið nýja lóð og viðbyggingu og annað, en það er líka bara svona smá stofu hverfi núna, þar sem að einhvern veginn, og fólk mætir þessi. Og ég bara fann það og hef fundið undanfarið að það er bara mikill áhugi og hefur verið mikill áhugi í skólasamfélaginu að taka þátt í og fólk hefur verið ánægt með það að fá tækifæri til þess að taka þátt. Ég gerði það sjálf fyrir löngu síðan áður en að ég fór inn í þetta en við í okkur íbúum, okkur finnst þetta hafa verið svona 11 ára prósess og við vorum að nýta í hann dýrmætan tíma bara sem við geta nýtt í að baka með börnunum okkar eða lita eða labba í dalnum og hafa það gott og við erum búin að fara marga fundi og margir upplifa núna að það hafi verið til einskis og það er auðvitað tími sem er okkur greiðlega dýrmætur og ég skil þá upplifun að fólk upplifi ákveðin svik þegar það finnur að það hafi eitt dýrmætum tíma sem það gat nota með börnunum sínum í eitthvað sem þeir töldu hafa fengið niðurstöðu en síðan var það ekki niðurstaðan.
Og ég held að það sé bara mikilvægt fyrir okkur að átta okkur á því. Það er ekki endilega vegna þess að allar aðra leiðir hafi verið ófærar. Það er bara áhugi og ást foreldrana á starfi skólana og þeirri menningu og því í rauninni sterka starfi sem þar hefur verið. Og það er ekki endilega það að allt annað væri ómögulegt, heldur komist foreldrar að því að þetta væri besta leiðin. Og við þekkjum skólan okkar og við erum stolt af þeim og við sjáum að börnin okkar eru það líka og ég fann til dæmis síðasta ári að dóttir mín var allt árið í Ármúla og þó sama frábæra starfsfólki farið og það væri sama frábæra skólastarfið, þá söknuði hússins og þess hluta að vera hluta af því samfélagi sem að Langholtsskóli er. Þannig að ég sjálf í mínu hjarta hef ekki sterka sannfæringu fyrir því hvaða akkurat leið er best í skólastarfi. Ég fann hins vegar fyrir miklu létti þegar loksins var komin ákvörðun fyrir 2 árum og ég fann að það var mikil léttir í dalnum og það kom fólki í dalnum mjög mikið óvart núna þegar önnur ákvörðun var skyndilega á borðinu og það kom mér líka óvart og ég get alveg sagt að ég skil þá tilfinningu sem að margir sitja eftir með núna þó ég skilji líka alveg faglegu rökin, bæði byggingalega og faglega og ég bara vil þakka Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur borgarfulltrúa bæði fyrir ræðuna áðan og líka fyrir því að taka þetta erfiða verkefni og reyna og ég finna að hún ætlar að fylgja þessi máli fast og þétt eftir og ég held að núna þurfi ekki bara huga húsnæðinu, þá þarf að huga starfseminni, taka utan þetta frábæra starfsfólk, taka utan þetta flotta samfélag og móta starfstefnunni í skóla og ég veit að fagráðið minn fylgja því þétt eftir. Það væri auðvitað óábyrgt að mér að koma bara hérna og segja bara, sem hef ekki tekið þátt í þessari vinnu og segja bara ég er á móti þessu. Fagráðið segir að þetta sé best og þetta sé fært, en mér er samt mikilvægt að við skiljum og áttum okkur á að í Laugardalnum þá langar okkur íbúa ekki meira samtal og okkur langar ekki taka afstöðu til fleiri sviðsmynda. Og ég tala náttúrulega svolítið fyrir mig, en ég tala náttúrulega bara fyrir mína vini. Ég held að við viljum bara núna, við treystum ekki því sem að kemur. Og það er svona almenn, og ég heyr að margir hafa nefnt það hér í sínum ræðum. Ég held að það verkefnið, það sem stendur og liggur fyrir okkur í borgarstjórn, er bara að sýna með gerðum okkar að við getum byggt upp traust aftur. Og ég held að fólk vill bara sjá aðgerðir, það vill sjá uppbyggingu og það vill taka þátt í henni og það vill sjá að það verði góð aðstaða fyrir innanhúsíþróttir og það komi góðir skólar með góðri aðstöðu fyrir gott og framsækið skólastarf. Og ég vona að það sé eitthvað sem við getum tekið utanum, tekið stefnun á. Laugardalurinn hefur mikla sérstöðu, við þurfum að taka utanum hana, nýta hana og gera þar skólastarf og íþróttastarf ennþá betra. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Nú eru 2 eftir á mælendaskrá. Forseti hyggst loka mælendaskrá þegar að næsti borgarfulltrúi hefur lokið sinni ræðu, en það er Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, varðandi valkostina 1 og 4 og svo framvegis hvort að ég byggja við eða fara í þessa leið sem að meirihlutin hefur hér ákveðið, þá lágu allar grundvallarforsendurnar fyrir árið 2022. Það var hægt að reikna þetta allt saman út þá. Það hefur líka alltaf staðið fyrir sá möguleiki að byggja skóla þá í öðrum hverfum ef það á ekki að taka við nemendum úr öðrum hverfum. Það liggur líka fyrir þegar tillagan var lögð fyrir til málsmeðferðar núna í sumar að umsagnir frá ýmsum aðilum með þekkingu bentu á að leið 1 væri fær, þannig að það trúverðugleiki þessara niðurstöðu sem var búið að stinga undir stólinn frá nóvember 2023 og enginn vissi af fyrir en bara síðan í maí 2024 að það var
ýmislegt sem að í þeirri skýrslu var dregið í efa. Þannig að það er alveg ljóst frá okkar sjónarhóli minnihlutans á hálfu Sjálfstæðisflokksins að leið 1 hefur tæknilega alltaf verið fær, engin sérstök rök hafa verið færð fram annað. Varðandi hins vegar svona praktísk atriði, af því ég veit að formaður skóla- og frístundaráðs kemur hérna upp á eftir, þá langaði mér bara svona velta vöngum yfir ýmsum svona framkvæmdaatriðum og sem að hérna væri gott að fá svör við. Það liggja fyrir ítarleg gögn. Það fyrsta sem að mér langaði að velta upp er sko fjöldi nemenda í unglingaskólunum árið 2040 og það er gert ráð fyrir því í efri spá að séu sko 760, neðri spá 600 ef að séu tekin hérna börn eða nemendur úr uppbyggingareitum. Þetta er töluverður fjöldi. Þá er það stór unglingaskóli og hvernig væri þessi unglingaskóli þá í samanburði við aðra safnskóla fyrir unglinga. Einnig vil ég vekja athygli á góðri bókun hjá skólastjórnendum grunnskóla og kennarasambandsins og ég ætla að athuga hjá formanni skóla- og frístundaráðs hvernig verður brugðist við faglegum áhyggjum þessara stétta þegar á að færa skólastarfið til dæmis úr Laugarnesskóla í færanlegar skólastofur í skólaþorpinu og hvort að ástæða til þess að hafa áhyggjur af að það verði mannekla eða flótti úr þessum skólum og hver er staðan á mannauðsmálunum í skólunum í hverfinu vegna þess að það var mjög gaman að hlusta á ræðu Heiðu Bjargar, Hilmisdóttur borgarfulltrúa sem var bara að lýsa því sem maður hefur upplifað í samtali við fullt af fólki í Laugardalnum að fólk er mjög ánægt með skólamenninguna og það er mikil jákvæðni og kraftur í fólkinu í hverfinu. Þannig að það er mjög mikilvægt, það hefur verið grunnforsendan í þessu mál alveg síðan við byrjuðum hérna frá upphafi þessa kjörtímabils. Svo er það kannski atrið sem að formaður skóla- og frístundaráðs getur kannski ekki svara beinlínis en getur kannski aðeins sett í hvaða aðferðafræði verður notuð. En það er eitt praktískt mál sem ég hef mjög miklar áhyggjur af og það eru samgöngumálin. Í ljósi þess að það er mikil ásókn í starfsemina, íþróttastarfsemina. Það er knattspyrnuvellir, það er Laugardalsvöllurinn, svo kemur Þjóðarhöllin og svo á að planta hana mjög stórum unglingaskóla á grænu svæði við Þrótt. Og það var að taka hérna í mörg ár mjög mörg bílastæði undir starfsemi skóla. Ég get ekki fallist á þau rök sem að endalaust er haldið fram við þéttingu byggðar. Já, svo kemur borgarlínan og málið reddast. Það er alltaf hérna viðmótið eða einhvers konar framlag í einhverja rökræður. Þegar við erum að horfa á konkrét vandamál, þegar göturnar eru þröngar, það er verið að þrengja að þeim, það er verið að fækka bílastæðum, það er verið að auka starfsemi, það er verið að auka magn bygginga. Hvernig með eins og skutl og umferðaröryggi sérstaklega í þessu hverfi? Þannig að ég myndi kannski allavega, þó að það sé ekki hægt að svara þeim spurningum öllum, heldur þá kannski sko hver er sýnin á aðferðafræðin við að leysa samgöngumálin í Laugardalnum? Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og nú er mælskrá tæmd. Að lokum tekur til máls og lokar umræðunni borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Ég vil þakka kærlega fyrir málefnalega umræðu og það er eins og í öllum þeim umræðum sem ég hef farið í á öllum stigum þessa máls þá er alltaf komið eitthvað fram sem að er mikilvægt og hefur áhrif á það hvernig maður hugsa til málsins og hvernig við munum svo áfram fara með það. Besta leiðin til að spá fyrir framtíðina er að skapa hana. Það er mjög mikilvægt að ég er með fulla vissu
í því máli að við séum að skapa framtíð sem byggir á þeirri fornu, eða ég ætla ekki að segja fornu, en þeirri í rauninni því frábæra faglega starfi sem að einkennir alla þessa 3 skóla. Það er líka algjörlega einstakt og ég vil koma bara hér og þakka því foreldra sem sagt miklu skoðanaskiptum og miklu í rauninni og þéttu samstarfi og tali sem að við höfum átt við foreldra. Þau hafa ekki verið sammála nákvæmlega því sem að við höfum fram að færa, en það hversu vel þau halda utanum málefni sinna barna, hversu vel þau sinna þeim skólum sem börnin ganga í, er algjörlega til fyrirmyndar og vonandi getum við tekið það áfram til næstu til allra skóla í Reykjavíkur. Ég er sannfærð það að við erum hér að horfa á skólamynd sem að verður bæði gerir þetta hverfi sem nú þegar er mikil ásókn í, en við munum líka ganga hverfið eftir 10 ár og dásta því með hvaða hætti skólastarfið, þær byggingar sem þá verða komnar, hver og ein, svo gamla sem þar er, sem að 2 af 3 eru friðar, mun verða komin í gott lag sem að mun gera starfi sem framfer best fyrir börn sem að þar búa og svo verður þar sterkur faglegur unglingaskóli. Núna tekur við, og ég ætla ekki að gera lítið úr því, að núna tekur við erfitt ferli. Það mun vera erfitt fyrir alla þá sem að standa að skólastarfinu að byrja að undirbúa það sem til tekur. Aðalega er erfitt að finna út úr því hvernig við ætlum að fara í gegnum þetta viðhaldsfasa sem að við tekur. Hins vegar er það svo að við erum komin með skýra mynd af því hvert við erum að fara. Hún er mjög skýr, hún er tímatengd, það er búið að huga að öllum þeim þáttum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, nefndi hér áðan og spurði hvað verður samgöngur. Það er verið að leggja það niður fyrir sig og það er mjög mikilvægt að því sé haldið til haga að verkefnastjórinn sér að samhæfa alla þá þætti sem varða samgöngur, lýsingu og aðra þætti. Þetta er of tæknilegt atriði til að ég geti farið út af hér, enda er ég með skóla- og frístundamálin. Það sem hefur verið áberandi í umræðinu og ég þakka ykkur fyrir að taka fram er hvað verður skólastarfið. Og þar langar mig að enda á að tala að við erum í rauninni að horfa fram á óbreytt skólastarf næstu 2 til 3 árin nema hjá Laugarnesskóla sem að mun hefja, og það vill þannig til að Laugarnesskóli er í rauninni eins og Vignir sem er búin að starfa á bókasafninu í 40 ár, sagði við mig í síðustu viku. Hann sagði, ég er búin að vera hérna með þennan glugga sem hefur alltaf verið lekið og svo er ykkur sem gerir við og svo bara byrjar hann að leka aftur. Það er bara komið að ákveðnum mörkum þar sem fólk segir, ég er tilbúin til þess að fara með árgangana og helst allan skólan, þar sem við erum ekki að fara út úr hverfinu taki eftir. Það er, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir talaði áðan að við gætum borið okkur saman við Hagaskóla. Ástæðan fyrir því að ég lagði sérstaka áherslu á það að við myndum ekki fara með börnin út úr hverfinu er nákvæmlega reynslan af því að vera með Hagaskóla á mörgum stöðum. Besta leiðin til að spá fyrir framtíðina er að búa hana til og við erum að búa til framtíðarmynd hér sem að kemur öllum íbúum. Við erum líka að búa til framtíðarmynd fyrir þau börn sem enn eiga eftir að fæðast og sem betur fyrr eru foreldrar sem eiga mörg börn sem að flytja í Laugardalinn og þar eins og komið hefur fram meðal annars í máli borgarfulltrúa Heiðu Hilmarsdóttur er gríðarlega gott að vera. Og svo ég endurtaki það sem að faðirinn sagði við mig í síðustu viku. Það er málið, þið virðist ekki alveg náði að það er svo gott að vera hérna fleiri vilja sækja þetta að. Ég er sannfærð að þetta verður til okkur, til framdráttar þegar framlíðan stundir. Varðandi tillögu Vinstri grænna þá vil ég leggja til að henni verði vísað frá. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma í andsvar. Það eru Helgi Ás Grétarsson og Líf Magnúsdóttir í þessari röð. Gjörðu svo vel, Helgi Ás. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir ræðu borgarfulltrúans Árelíu Eydísar, en ég ætlaði bara að spyrja hvað á að gera gagnvart mannauðnum í skólunum
sérstaklega á Laugarnesskóla og í ljósi þess líka hvað framkemur í bókun áheyrnarfulltrúa, skólastjóra og kennara í grunnskólum í skóla- og frístundaráði frá 9. desember síðastliðnum, þar sem að augljóslega koma fram atriði þar sem að fólk orðið langþreytt og sér ekki fram á að það geti haldist í vinnu og svo framvegis. Hvaða stefna eða hugmyndir hafa menn í þeim málum? Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, takk fyrir að minna mig á að ég svaraði þessi ekki áðan. Við erum með plan, svo ég noti orð sem að mikið notað þessi dagana, og planið er það að við erum í rauninni að styðja við stjórnendur og starfsmenn með mannauðsstjóra okkar núna til að byrja með næstu árin, en síðan segjum við að þegar fyrsta skóflustungan, eins og ég sagði áðan í ræðu minni, verður tekin af unglingastofu, þá förum við inn með hópastarf sem að það sem að í rauninni er unnið með öllum þeim starfsmenn sem þarna eru að því hvernig við ætlum að byggja upp skólan, sambarlegt við það sem við gerðum varðandi Víkurskóla uppi í Grafarholti. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara ítreka mikilvægi þess að mannauðsmálin í hverfinu séu, það séu bara unni vel að þeim, af því það er mikil áhætta, þetta er búið að vera að reyna mjög mikið á fólk í hverfinu. En þá komum við að faglegum punkti að því ég held að ef að unglingaskóli sé of stór, að þá geti það orðið að sjálfstæðu vandamáli. Hversu stór verður þessi safnskóli í samanburði við aðra safnskóla á unglingadeildum í borginni? Og hverjar eru svona faglegu áskorunina sem að fólk stendur frammi fyrir við að starfrækja slíkan skóla? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson. Í fyrsta lagi vil ég segja að við erum með frábæra skólastjórnendur sem að ég treysti vel til þess að fara í þetta verkefni með okkar besta fólki sem eru á okkar fagskrifstofu og við erum með skipulag utan það. Í öðru lagi þá hef ég ég hef kynnt með rannsóknir stærðir á skólum og það kemur ljós að eftir því sem skólar eru stærri, sérstaklega unglingaskólar, þetta eru ekki íslenskar rannsóknir, en þetta eru rannsóknir sem að koma úr sambærilegum samfélögum, að þá virðist vera að það sé auðveldara, og það sé meiri ánægja og meiri árangur og meiri skilvirkni sem eru svona þessi hugtök sem við notum og ástæðan er fyrst og fremst svo að það er meiri sérhæfing faggreina sem að það á sér stað. Að því sögðu þá er ég ekki að vísa hér til þessa skóla sem við erum að fara að stofna. Við erum búin að setja fram, eins og ég sagði áðan, að það verði viðeigandi að setja ákveðið þak. Þá vil ég minna það að Hagaskóli er með rúmlega 600 nemendur, einhvers staðar upp undir 640-50 nemendur núna og við munum sjá að þessi skóli verði að einhverju leyti sambærilegur í fjölda. Og borgarfulltrúinn hefur lokið þá við að svara andsvar öðru sinni og veitir þá andsvari Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, mér langar bara að halda ég til haga ágæti forseti að ein af þeim röksemdafærslum sem var teflt fram við að breyta skólasamfélaginu og feta nýjar slóðir í skólategund grunnskóla var að það sem að lagði til grundvallar því var að það þurfti að færa til börnum meðan á framkvæmdu stendur, en það finnst mér ekki endilega gefa okkur tilefni til þess að breyta skólasamfélaginu til framtíðar. Og þá velti ég því fyrir mér og það var eiginlega samlíkingin við Hagaskóla, þó þetta séu aldeilis óskyld mál, að þá er það þannig að á meðan eitthvað er til bráðabirgða að þá getum við þolað það þegar við vitum hvenær framkvæmdatíma lýkur. Og það var í rauninni samlíkingin, ekki það að þetta væri alveg eins mál en það er bara ágætt að fá það fram að fólk er ekki tilbúið í mikið rask á skólastarfi eins og við sáum í tilfelli Hagaskóla og það er gott að læra því, en ég held samt að við getum haldið það vel á spöðunni varðandi framkvæmdatíma þannig í Laugardal að það verði og tryggt að það verði ekki mikið rask án þess þó að kollvarpa því skólasamfélagi sem er þar fyrir og sem að þessi tillaga gengur út á. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari ekki. Nei, það var ekki.
Gjörðu svo vel, þér er óhætt að tjá þig í andsvari, gjörðu svo vel Árelía Ágæti Eydís forseti, Guðmundsdóttir. ágæta borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir, ég svo sem hef ekkert mikið við að bæta sem þú ert að segja það, ég meina, mér finnst þú bara, þetta var svo sem alveg skynsamlegt að tala hérna að við erum þarna, þurfum alltaf að horfa á einmitt að ljúka allri óvissu, við getum skilgreint og sett niður tímalega að segja hvenær árgangarnir komi inn, með hvaða hætti þeir komi inn, við fáum náttúrulega skólanum það í hendur að ákveða hvaða árgangar koma fyrst, þeir eru nú þegar komnir með ákveðna tillögur það og síðan getum við séð þannig koll á kolli og þá veit fólk að hverju það gengur, ég held að við séum bara í prinsipinu sammála. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvaraður sinni Líf Magnúðardóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, miðað við þær tillögur sem að hér eru lagðar fram í dag, þá ætla ég að leyfa mér að svara því neitandi. Og þá er andsvörum undir og þá hringir forseti inn atkvæðagreiðslu. Við byrjum á að ganga til atkvæðagreiðslu tillögu 1 sem er skóla- og frístundastarf í Laugardal til afgreiðslu og göngum svo til afgreiðslu tillögu borgarfulltrúa Vinstri grænna. Við erum öll komin. Kannski betra að forseti sjálfur sé tilbúin með. Allir með. Þá er það tillaga 1 skóla- og frístundastarf í Laugardal til afgreiðslu samanber 13. lið fundargerðar borgarráðs frá 12. desember. Þeir sem eru sammála tillögunni vinsamlega skifi merki og þeir sem á móti kunna vera. Og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Sósíalista og Flokk fólksins og hjáseta fundarsköp. Gjörðu svo vel, Líf. Ágæti forseti, til að okkar Vinstri grænna gengur einnig út og þá málsmeðferð að málinu sé frestað, af hverju er til að Vinstri grænna ekki borin upp fyrst? Ef það er ósk, þá er sjálfsagt að verða við því. Sko ástæðan fyrir því að við förum þessa leið er svo að það er ekki sjálfstæð frestunartillaga inn í tillögu VG og hér kom málsmeðferðartillaga að vísa henni frá. En ef það er ósk Vinstri grænna að tillögunni hún sé afgreidd á undan, þá er það sjálfsagt að verða við því. Óskar fulltrúi Vinstri grænna eftir því? Það er auðvitað forseti, ágæti forseti, það er auðvitað forseti sem að ræður í þessu máli, en það væri kannski eðlilegast að bera þá upp tillögu Vinstri grænna fyrst, vísa henni frá og taka svo til afgreiðslu tillögu meirihlutans. Allt er þetta spurning áferð, það er sjálfsagt að verða við því. Þá höldum við áfram og tökum fyrst til afgreiðslu tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna rökræðu könnun framtíðar fyrirkomulag skóla- og frístundamála í Laugardal. Komið hefur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni frá. Þeir sem eru samþykk þessari málsmeðferðartillaga vinsamlega skifi merki. Og það eru meirihlutinn. Þeir sem á móti kunna vera eru Sjálfstæðisflokkurinn, Sósíalistar, Vinstri grænir og Flokkur fólksins. Og þá göngum við að tillögu 1 sem er þá skóla- og frístundastarf í Laugardal til afgreiðslu samanber 13. lið fundargerðar borgarráðs frá 12. desember 2024. Þeir sem eru samþykkir tillögunni vinsamlega skifi merki og það eru atkvæði meirihlutans, þeir sem á móti kunna vera og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Sósíalista og Flokk fólksins og hjáseta á Vinstri grænum. Takk fyrir. Nú verður gert hálftíma fundarhlé.
Fundur er framhaldið í borgarstjórn þriðjudaginn 17. desember. Það er komið að máli númer 2 á dagskrá. Eins og fram hefur komið áður þá tókum við umræðu mál 1 og mál 3 saman. Göngum nú til umræðu og afgreiðslu á tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun í Bauhaus Reit. Til máls tekur frummælandi Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Biðst afsökunar á því að minnst fyrsta síðan á glæri kynningunni er eitthvað aflöguð. Þarna á að standa matvöruverslun í Grafarholti og Úlfarsárdal. En orðið matvöruverslun virðist hafa dottið út þarna á þessari glæru. En ég er hér kominn til að mæla fyrir tillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhaus Reit. Já, svona, já, smá bara tölfræðilegar upplýsingar Grafarholt og Úlfarsárdal. Þetta eru, hvað við segja, tvö eða jafnvel 3 hverfi við teljum Reynisvatnsás með, sem eru þá sameiginlegur borgarhluti, Grafarholt og Úlfarsárdalur. Það eru íbúar í þessum hverfum eru komnir yfir 12.000 manns. Stendur þetta 9.000 í greinargerðinni sem er rangt, en þetta er komið yfir 12.000 manns. Ég var að kanna málið, sem er ákveðin tíðindi, því að þetta er þá tímalaust orðið, þetta sem var lengi svona lítið hverfi og nýjasta hverfi borgarinnar, frekar lítið. Þetta er komið í hópina stóru hverfa, held ég geti sagt, með því að vera komið yfir 12.000 manns. Og tölum það segja okkur að í Grafarholti og Reynisvatnsási eru samtals 8.800 íbúar og í Úlfarsárdal 3.300. Þannig að þetta er samtals komið yfir 12.000 manns, 12.149. Þannig að þetta eru greinilega ört vaxandi hverfi. Þau eru eftirsótt. Þetta er eitt besta hverfi borgarinnar. Þarna þau eru með mikinn aðgang að náttúrunni, náttúruperlum. Íbúar sem búa þarna eru undantekningarlítið afskaplega ánægðir, nema það er helst eitt sem er kvarta yfir, að það vantar meiri verslun og þjónustu í hverfið. Það voru ákveðin skipulagsmistök gerð í Grafarholti. Þar var skipulögð verslunarmiðstöð í svona miðju hverfisins við Kirkjustétt, en síðan var tekin ákvörðun af borginni sem ýmsir hafa kallað skipulagsmistök að úthluta verslunarhúsnæði annars staðar, þar sem verslun hefur skotið rótum en reyndar ekki mjög stór. En Grafhildingar og Úlfdælingar, þeir hafa lengi óskað eftir því að það verði sköpuð skilyrði fyrir stórverslun í hverfinu með lágu vöruverði og miklu vöruúrvali. Þeir vilja hafa aðgang að slíkri verslun í heimabyggð eins og tíðkast í sennilega öllum öðrum hverfum borgarinnar, fá stórverslun með miklu vöruúrvali og lágu vöruverði. Og þar kemur Bauhaus Reiturinn einna helst til greina. Aðrir reitir virðast vera full litlir eða skipaðir nú þegar, hefur ráðstafað nú þegar. En það er stórri lóð eða stórum lóðum óúthlutað á Bauhaus Reit. Það er Bauhaus Reitur eða M9C, M stendur fyrir miðsvæði. Þetta er einn stærsta atvinnulóð borgarinnar. Og samkvæmt aðalskipulagi er heimilt að byggja 3.000 til 4.000 fermetra atvinnuhúsnæði á lóðinni til viðbótar því sem nú þegar hefur verið byggt þar. Þó ekki matvöruverslun. Þarna má á þessari stóru lóð, þarna má byggja hannyrðavöruverslun, hjálpartækjaverslun,
áfengissölu eða byssuverslun, bara ekki matvöruverslun. Eigendur Bauhaus hafa hins vegar hugað því að nýta lóðina undir matvöruverslun en hafa hingað til ekki fengið heimild borgarinnar til þess vegna stífra skilyrða í aðalskipulagi. Nú og það hafa áhugasamir aðilar verið í sambandi við Bauhaus sem hafa áhuga á því að byggja stórverslun á svæðinu og myndu hefja að standa við það leið og leyfi fengist. Og þess vegna hér lagt til að það verði ráðist í breytingu á aðalskipulagi og tillagan svo hljóðandi með leyfi forseta. Lagt til að ráðist verði í breytingu á aðalskipulagi sem heimili rekstur matvöruverslunar á reit M9C, Bauhausreit, sem á skilgreindu miðsvæði við Lambhagaveg Vesturlandsveg. Nú óheimilt að vera með matvöruverslun á umræddum reit samkvæmt aðalskipulagi. Og hér hafa verið farið rök fyrir því að þessi lóð hendi, þetta er nálægt viðkomandi hverfum, reyndar ekki alveg ónið vissulega á jaðri, en ég sannfærður það að það verði innan tíðar hafist handa við skipulag og byggingu seinna á reit M22 sem hægt við hliðina á, þar sem eru Halla og Hamra hliðalönd og það var flutt til það í borgarstjórn hér fyrir tæpu ári og henni var vísað til átakshóps húsnæðisuppbyggingu. Reyndar tekið fram að málið, sagði borgarstjóri að málið ekki haft inn forgangi. Ég held hins vegar að það sem hefur gerst síðan eigi að sannfæra flesta borgarfulltrúa það að það komið tími til að ráðast í skipulag og uppbyggingu í Halla og Hamra hliðalöndum. Þarna væri hægt að skipuleggja 4.000 manna byggð sem er svona jafngildir íbúafjölda Grindavíkur fyrir gos. Nú, málið mjög umrætt í þessum hverfum, Grafarholti og Úlfarsárdal. Fólk í þessum hverfum, það sótti gjarnan bónusverslun á Korputorgi áður en hún var lögð niður og þá hún var lengra í burti heldur en Bauhaus þá lét fólk sig að aka þangað. Nú þarf að aka mun lengra og ekki að segja að síðan stórverslun í göngufæri, fólk þarf þá að aka annarkvort á Bíldsöfða eða í Spönginni í Grafarvogi til að komast í stórverslun og ef fólk í þessum hverfum vill auðvitað ekki þurfa að leita langt yfir skammt og helst geta fengið þetta í sínu hverfi, enda hverfi orðið rúmlega 12.000 manna hverfi ætti vel að standa undir rekstri myndarlegra stórverslunar. Og eins og ég hef sagt þá hentar reiturinn vel fyrir matvöruverslun og þarna væntanlega einhver önnur þjónusta líka og hún fæli í sér mikla þjónustubót fyrir íbúa hverfisins og í rauninni Reykjavíkur í heild vegna þess að þetta er nálægt umferðaröðum Vesturlandsvegi, þannig að það má reikna með að þetta vinsæl verslun til dæmis bara fyrir þá sem eru að aka út úr borginni í ferðalag eða sumarbústað út á landi. En svona þetta og tillagan var lögð fram fyrst í umhverfis- og skipulagsráði í apríl síðastliðnum og tekin síðan til meðferðar í október eftir 6 mánuði og þá felld hlaut atkvæði sjálfstæðismanna fulltrúi Viðreisnar satt reyndar hjá við afgreiðslu málsins og lagði fram bókun þar sem var sýndur ákveðinn skilningur á því að það ætti að leyfa verslun á þessum stað. Þannig okkur varst góð ástæða til þess að taka máli hér til umræðu í borgarstjórn og kalla eftir skoðanaskiptum og sjá hvort að ágæti borgarfulltrúar í meirihlutanum sé ekki tilbúnir að endurskoða málið og bara samþykkja það og ekki síst í þágu íbúa þessara hverfa sem hér hefur verið fjallað um. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Aðalsteinn Haukur Sverrisson, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, kæru borgarfulltrúar og íbúar Reykjavíkur. Það hefur verið stefna Reykjavíkurborgar að til staðar sé nærþjónusta við íbúa hvers hverfis.
þegar ný hverfi eru byggð upp, þá oft í byrjun ekki til staðar nægur íbúafjöldi til að réttlæta mikla fjárfestingu í matvöruverslunum. Eftir því sem íbúum fjölgar í nýjum hverfum og ákveðnum tímapunkti þegar komin nægur fjöldi íbúa hægt að réttlæta frekari fjárfestingu í verslunum og þjónustu. Nú á síðustu árum hefur íbúafjöldi fjölgað hratt í Úlfarsárdal og það ljóst að með tilkomu aukinnar byggðar mun þörf íbúa fyrir ýmiss konar þjónustu aukast og því þarf að huga að skipulagi og byggingu til að anna eftirspurn. Íbúar Úlfarsárdal hafa lengi kallað eftir frekari uppbyggingu matvöruverslunar í sínu nærumhverfi sem vel skiljanlegt, enda þreytandi að keyra langar vegalengdir eftir nauðsynjum. Uppbygging í Reykjavík í stöðugri þróun og gert ráð fyrir enn frekari uppbyggingu og þjónustu í Úlfarsárdal. Það markmið borgaryfirvalda að bjóða íbúum Reykjavíkur fjölbreytta tegund af verslun og þjónustu með góðu aðgengi. Tillagan sem hér lögð fram gott innlegg í þá umræðu. Ég vil því leggja til málsmeðferðartillögu að vísa tillögu borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar og Sjálfstæðisflokksins til afgreiðslu umhverfis- og skipulagsráðs þar sem málið fær sína faglegu umræðu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég á sömu nótum og Aðalsteinn Hauksson, borgarfulltrúi, og ég hef nefnilega samúð með þeirri stöðu sem að íbúar í Úlfarsárdal í dag og ég held nefnilega að borgaryfirvöld þurfa að koma til móts við þetta hverfi og kröfu íbúana og fara í rýni með þessa tilteknu tillögu. Ég vil hins vegar halda því til haga hér að við getum eiginlega ekki gert það nema að rýna þetta svæði sem að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi fór yfir hér í ræðu sinni, N22 svokallaður reitur í aðalskipulagi, vegna þess að þar á bæði að vera blönduð íbúabyggð en líka verslun og þjónusta og ég hef miklar áhyggjur af því að aðalskipulagi sem var samþykkt varðandi Kaupmanninn á Horninu að það eigi undir högg að sækja og þetta þurfum við að passa vel upp á. Þannig að ég held að sé komið tími til að við tökum heildstætt það til skoðunar, þessa kröfu íbúa í Úlfarsárdal. Það nefnilega þannig að þessar stóru verslanir, þær þurfa auðvitað að sjá hag sinn í því að koma inn í hverfin. Strangt tekið þá ekki pláss fyrir einhverja risastóra matvörubúð inn í Úlfarsárdal eins og staðan núna. Þar fyrir utan þá bera þessa götur, það götukerfi sem þar það myndi ekki bera alla þessa umferð. Og ég skil vel þarfir ungs fólk, sérstaklega og barnafjölskyldna að geta verslað nálægt sér. Oft fer maður og gerir stór innkaupin í stórvöruverslunum en það líka þá gott að eiga Kaupmanninn á Horninu, búð sem maður getur stokkið út í og keypt kannski rjómann sem maður vantar eða því líkt. Þetta þekkjum við kannski öll og sérstaklega við sem erum svo lánsöm að geta stokkið til Kaupmannsins á Horninu. En nú það auðvitað þannig að það var hætt við frekari uppbyggingu í þessu hverfi stutt eftir hrun. Við þurfum líka að hafa söguna með okkur þegar við erum að taka þessa ákvarðanir og þannig að þess vegna kem ég hingað upp til þess að halda því til haga að kannski í þeirri vinnu, og það bara fínt að fá þessa tillögu inn í fagráðið, að í þeirri vinnu væri jafnvel hægt að koma með breytingatillögu við tillögu Sjálfstæðisflokksins það að skoða hvernig við höldum á spöðunni varðandi M22 reitin. Þangað til held ég að það sé ekkert því til fyrirstöðu með einhverjum skilmálum að samþykkja einhvers konar verslun á þessu
Flenni stóra bílastæði við hliðina á Bauhaus sem að stendur þar, autt alla daga án þess þó, og ég vil ítreka það, að við séum að gefa afslátt af því sem við höfum samþykkt í aðalskipulagi Reykjavíkur sem er Kaupmannahöfn á horninu. Og mér langaði bara að vekja máls á þessu. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn. Þetta er náttúrulega vonuleg staða í þessu hverfi að það sé ekki komin matvöruverslun og þjónusta sem gagnast íbúum svona dagsdaglega. En ég sé ekki að þetta sé góð lausn og það er bara út frá reynslu minni frá því að búa við þann lúxus að geta farið út í búð labbandi eða hjólandi eða bara svona á einhverju vappi. Bróðir minn bjó í stórri bílaborg á þeim tíma sem ég bjó í Kaupmannahöfn og það var mjög sérstakt að upplifa það að fara í verslunarferð með þeim því að gönguferðin sem var farin yfir bílaplanið og þarna það er raunar aðeins stærra heldur en bílaplanið þarna við Bauhaus en það eru svona flæmi sem eru undir bíla og labbitúrin frá bílnum í búðina í svona risa stóra stórverslun var álíka langur eins og fyrir mig að skreppa út í búð frá mínu heimili, labbandi. Og það gæti verið neikvægt að byggja upp þó að það vanti aðkallanlega núna verslun. Þá þarf náttúrulega að fara þarna í uppbyggingu og svoleiðis og það sem gæti gerst er að það sogist bara mögulegi viðskiptavinir þeirra verslana sem ættu að opnast í nærumhverfi fólks. Það myndi sogast þangað og það myndi minnka rekstrargrundvöllur ennþá frekar fyrir minni verslunum hann út í hverfunum. En burt sér frá þessu þá er engin strætóstoppistöð eða neitt þarna. Það eru yfir 900 metrar, ég held að sé næstu í kílómetr í bara næsta íbúðarhús. Og þetta er þá, hvað vorum við að sjá þarna, 15 mínútna labb hvor leið, eða hvað var þetta? Við lítum á þetta. En það er eitthvað þetta er svona alveg vel góður labbitúra að skreppa þetta á milli. Og það er enginn að fara að rölta það eitthvað með barnið sofandi í vagninu til dæmis, eins og maður myndi gera út í búð. Og þarna er þið verslun sem sagt bara eingöngu fyrir eigendur fólksbíla eða farþega í fólksbíl. Dagvöruverslun verður að vera bara nálægt fólki út í hverfunum. Ég held að það sé bara ábyggilega ofsalega mikill vilji fyrir slíkt meðal íbúa. Það er svona mín tilfinning að fólki líður vel með að geta skroppið út í búð bara í sínu hverfi þegar það er að sækja barnið sitt í leikskólan eða eitthvað á einhver erindi inn í sínu eigin hverfi. Og fyrirmyndin er bara, ég meina það sem við hefur virkað rosa og virkar ennþá vel hérna í Reykjavík eru til dæmis kjarnarnir, þessi hverfiskjarnar fyrir verslun og þjónustu sem hafa verið byggður upp í eldri hverfunum og hafa staðist tímastönn. Ég meina þeir eru bara, þar eru rekin apótek og bakari og blómabúð eða skóbúð eða eitthvað slík þjónusta og ísbúð og sumstaðar heilsugæsla jafnvel eða einhver sérverslun, fiskbúð eða eitthvað slíkt og skyndibitar fyrir hverfið. Og þessi kjarnar standa bara þétt og það er bara ótrúlegt að það sé ekki verið að gera ráð fyrir því í þessum þéttu hverfum, þar sem er mikið og þétt íbúabyggð, þar sem gæti einmitt staðið undir einhvers konar svona þjónustu. Af einhverjum ástæðum hefur semst ekki tekist að byggjast þetta upp í Grafarholti og Úlfarsárdal og það væri bara mjög gott að grafast fyrir hvað fór úrskeiðis þar. Ég hef heyrt ýmsu fleygt og það er bara mjög góð ástæða til þess að bara ganga í það sem fyrst vegna þess að mér finnst þetta alveg gjörsamlega ómöguleg staða. Það
þannig að þessar borgir sem hafa verið sterkastir í því að vinna eftir þessari hugmyndu 15 mínútna borgina sem ætlunin að vinna eftir hérna í Reykjavík, þar hefur þurft að innleiða hvata til þess að ýta undir eftirsóknarverðan rekstur í atvinnuhúsnæði sem í þessum hverfum og þurfa á því að halda að það sé eitthvað til þess að hvetja þjónustuna eða verslunina á þann stað. Og það á meira að segja við París, þar sem þó samt mikil hefð fyrir því að versla í nærumhverfi og smáverslun. Í Bandaríkjunum, í mekkakapitalismans, þar hafa borgir jafnvel tekið sér til og stofna sjálfar til rekstrar á matvöruverslun í hverfum þar sem verslunarmenn hafa ekki treyst sér til þess að koma og opna verslun í. Og það bara gert til þess að tryggja að dagvara fáist í nálægð við alla íbúana, hugsa ykkur, í Bandaríkjunum. En það þarf virkilega að fara að gera eitthvað til þess að bæta úr þjónustu í þessum hverfum og það þarf að gera það sem fyrst og það margt til í verkfærakassanum. Ég held ekki að tillagan sem að sjálfstæðismenn að bera fram hér sé endilega lausnin, en það þarf að fara að gera eitthvað í þessum bara sem fyrst. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, tekur þá til máls borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér lögð fram tillaga til þess að mæta áþreifanlegu skipulagsklúðri. Þetta því miður ekki einsdæmi hérna í borginni. En við skulum aðeins rifja upp sögu þessa skipulagsklúðurs. Byrjum aðeins á Grafarholtinu. Þar var það þannig að það voru gerð skipulagsmistök við skipulag þess hverfis þannig að það var leyfð verslun í jaðri hverfisins í staðinn fyrir að hafa það fyrir miðju eins og skipulagi í raun og veru gerði ráð fyrir. Það gerði að verkum að þar hófst verslunarstarfsemi, Krónan, og útilokaði þannig í raun og veru samkeppni fyrir verslun í miðju hverfisins. Og ef mér minnir rétt þá hafi borgin þurft að greiða í raun og veru skaðabætur til uppbyggingaraðila sem að misti spónur og aski sínum í miðju þess hverfis. Þetta sem sagt eitt vandamál að það gífurlega erfitt að skipuleggja umferð þarna þar sem að krónuverslunin Þannig það ekkert sérstaklega þægilegt fyrir íbúa í Úlfarsárdal að versla þar. Ein ástæðan fyrir vanda þeirra sem í Úlfarsárdal að verslunin, bónusverslunin hérna í Korpútorgi að hún þurfti að víkja. En punkturinn samt skipulagslegs eðlis. Og þá komum við að þeim óraunhæfum skipulagsatriðum sem að borgin hefur rekið að hafa hverfi þar sem að verslun á að vera starfrækt á jarðhæð en þar sem engin bílastæði. Og bjóðu upp á atvinnuhúsnæði í hverfi þar sem í raun og veru afar lítil eða engin eftirspurn. Við sjáum þetta í Hlíðarendahverfinu, við sjáum þetta síðan í fleiri uppbyggingarreitum hérna nálægt miðborg Reykjavíkur. Vandinn í Úlfarsárdal að það alveg lógískt að það sé boðið upp á verslunarrekstur efst í hverfinu. En hverfið þannig skipulagt að það ekki gert ráð fyrir bílastæðum þar til þess og svo líka að það ekki gert ráð fyrir því að lágvöru verslanir eins og Bónus og Krónan og fleiri geti haft þar rekstur. Og það gerir að verkum að það ekki hægt að hafa slíka verslun í raun og veru þar, sem að væri langeðlilegast fyrir alla, ef að fólk líka vildi bjóða upp á það að geta gengið í verslununa og labba svo aftur heim. Þess vegna þessi tillaga lögð hérna fram
vegna þess að hún leysir áþreifanleg vandamál venjulegs fólks. En hugmyndafræðingar vinstri meirihlutans hér í borgarstjórn, þegar kemur á skipulagsmálum, eru á svo ótrúlegum villigötum við að mæta raunverulegum þörfum venjulegs fólks að það hálfa væri nóg. Og við sjáum þetta bara í mjög mörgum málum henni í borgarkerfinu, þar sem að skipulagsstefnan ekki að leysa úr áþreifanlegum, hversdagslegum, daglegum viðfangsefnum sem að borgararnir glíma við. Vegna þess að það alveg rétt, í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna 2022. Í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna 2022. Þá hélt borgarstjóri opinn íbúafund, þáverandi borgarstjóri, í Grafarholt, í Úlfarsárdal, í hátíðarsal, í sal í Dalskóla, og í máli hans þá, minnir að hafa verið í mars 2022, að þá kom alveg skýrt fram að það vandamál út frá hugmyndafræðilegri nálgun þeirra sem hérna hafa stjórnarborginni, að það sé óheppilegt að hafa verslun í svona úthverfi eins og í Bauhaus, eins og var leyst með þessum mistökum í Grafarholti. Þess vegna þessi tillaga þess eðlis að það ætti að vera fagnaðarefni og hún ætti að vera samþykkt, vegna þess að þá borgarstjórn að leysa vandann 1, 2 og 3. En það fólk bara á móti því að venjulegu borgari noti bílinn. En af hverju þá? Að skipuleggja Úlfarsárdalinn þannig að það sem rökréttast að hafa verslun, að það ekki hægt að reka verslunar. Og þetta minnir mann þegar maður labbar eins og í Hlíðarendahverfinu og sér allt tóma atvinnuhúsnæði á jarðhæðinni. Og ef þið labbi líka núna meðfram Snorrabrautin ég held að það sé númer 56 eða 62, að það sjáu þið sömu þróun. Og ég veit ekki hvað verður síðan líka Heklureitin. Við nefnilega, maður hefur oft kynnst í gegnum tíðina, að það eru sumir sem að vilja lifa í tómarúmi. Þeir lesa einhverja kreddur í bókum og halda síðan að þær kreddur allar bara virki fyrir allar því að þegar svo hugsunum á bak við kreddurnar eru svo fallegar. En vandinn sá að við lifum ekki í kredduheimi bókana. Við lifum í raunverulegum heimi. Þess vegna þarf skipulag og samgöngumál að taka mið að bara heilbrigðri skynsemi og að því sem að markaðurinn kalla eftir á hverjum tíma. Það alveg ljóst, bæði til skemmri og lengri tíma, að eftirspurn neytenda þegar kemur að kaupa inn nauðsynjavörur frá degi til dags í lágvöruverslunum. Borgaryfirvöld eins og hér, sveitarfélagið eins og hér, það verður að taka mið að þeim veruleika. Það verður að vera hægt að hafa skipulag inn í hverfum þar sem að slíkar verslanir geta þrifist. Þess vegna vil ég hvetja mína ágætu félaga í Framsóknarflokknum, vegna þess að ég veit að af langri reynslu að Framsóknarmenn eru ágætlega lausnamiðaðir. Og ég man að í aðdraganda borgarstjórnarkosninganna 2022 þá skrifaði ég grein í Grafarholtsblaðið sem að hét eitthvað á þessa leið, ekki bara best að byggja bónusbúð við Bauhaus. Og það ansi mörg B í því, kæru Framsóknarmenn. Þannig að ég hvet þá til þess að því þið eru búin að vera frekar stutt í þessum vinstri sinnaða meirihluta sem hér hefur stjórnað, að þið samfærið kreddurnar í vinum ykkar hjá Pírötum og Samfylkingunni. Ég veit ekki alveg hvað stundum Viðreisn en jú náttúrulega Pavel mikill ofurþéttingasinni. En þið eru fólk með heilbrigða skynsemi að leiðarljósi, að jafnaði. Og gaman að fylgjast oft með Framsóknarmönnum.
Þannig ég hvet ykkur til dáða í þessu erfiða meirihlutasamstarfi og ég vona að þið sjáu ljósið og að bónusverslun rísi á þessum stað eins og tillagan gengur hérna út á. Helgi Ásgeir Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarstjóri. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég get ekki að því gert, forseti ágæta borgarstjórnar. Mér finnst borgarfulltrúin sem hér þeirra áðan búa í dálítið hrokafullu tómi og í mótsögnuð sjálfan sig vegna þess að Grafarholtssagan var þannig að það var gert ráð fyrir verslunarhúsnæði í miðju hverfinu, en síðan fundu kollegar borgarfulltrúans lögfræðinga þar út fyrir stórfyrirtæki að það var hvergi beinlínis bannað að byggja verslun í útjaðri svæðisins og þessna gat borgin ekki annað en samþyktað og það var til þess að það var aldrei nein verslun inn í hverfinu. Og nákvæmlega þessi saga átti að vera svona leiðbeinandi fyrir það að standa eins betur að verki í Úlfarsárdal og hafa þar verslun inn í miðju hverfi. Talandi risastór bílastæði, ég bendi á krónuna við Hallveigarstíg, ég bendi á Bónus og Laugavegi, fjölmargar góðar, flottar verslanir sem eru mjög blómlegar með næstum engum bílastæðum og þjóna sínum hverfum mjög vel. Það var margt aðra rangfærslur en ég hef ekki tíma til að fara yfir þær. Það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og andsvörum og svara andsvari Helgi Ásgeir Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég heyri að borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson, hann marglærður í þeirri taktík meirihlutans að kenna öðrum eins og núna í málinu í Suður-Mjót. R-listinn stóð að skipulaginu í Grafarholti og bara ábyrgð á því. Það hefði ekki engan annan að sakast. Þetta var bara dæmi vandamál sem að, til þess að lýsa þeim vanda sem að íbúar í Úlfarsárdal hafa við að glíma eftir að bónusverslunin fór í Korputorgi. Svo það annað sem að líka kom fram í máli þáverandi borgarstjóra í Dalskóla í mars 2022. Að hann var að bera saman einhverjar fáránlegar hugmyndir annars þegar þú ert í svona útkverfi eins og í Úlfarsárdal og svo þegar þú ert með bónusverslun eins og rétt hjá mér í Skipholti eða Laugavegi. Auðvitað þarftu miklu færri bíla þegar þú ert í þéttri byggð, þar sem eru mjög margir túristar líka, en þegar þú ert að fara að búa til möguleika að hafa svona lágvöruverslun í útkverfi. Það bara sitt bara veruleikinn. Vegna þess að það sem skiptir máli í skipulagsmálum að ég verið tengingu við venjulegt líf venjulegs fólks og eftirspurn og framboð. Þá hefur Helgi Ásgeir Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég heyri það að við borgarfulltrúin erum á algjörlega öndverðum meiði sem að kemur ekki óvart. Ég bendi þó á það venjulega fólk sem vil gjarnan búa í slíku hverfi án þess að vera nauðbeygt til að eiga og reka bíl sem kostar 1300.000 á mánuði bara til að geta farið út í búð að kaupa mjólk og brauð. Og þannig að mér finnst furðulegt að horfa alveg fram hjá því að í því að hafa maturubúð inn í miðju hverfi eins og gert ráð fyrir í Úlfarsárdalnum það sem til húsnæði, í því felast mjög mikil lífsgæði. Og það raunveruleika tenging. Það ekki kredda. Þá Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari Helgi Ásgeir Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég veit ekki hvort ég að hlæja eða gráta. Vegna þess að auðvitað ég sammála því að bæði í Grafarholti og í Úlfarsárdal hefðu þessar lágvöruverslanir eða það hefði átt að vera þannig að þessar verslanir hefðu verið í miðju hverfisins. Það ekki deilt. Vandinn við kreddurnar það að þegar þú ert að skipuleggja hverfið þarna efst upp í Úlfarsárdal að það ekki verið að bjóða upp á aðstæður þannig að þeir sem að starfa á markaði hafi einhvern áhuga að vera að reka verslunarna.
Það er skorturinn á raunveruleika tengingunni. Það er þess vegna sem við sjáum enga eftirspurn eftir plássun í Hlíðarendahverfinu. Það er þess vegna sem við sjáum enga eftirspurn eftir þessum jarðhæðum á Snorrabraut. Þetta eru kreddurnar sem að mínir ágætu félagar í Framsóknarflokknum þurfa að lifa við á hverjum einasta degi á yfirstandandi kjörtímabili og ég vorkenni þeim mikið. Og andsvörum er lokið og næst tekur til máls borgarstjóri. Það er algjör óþörfi að vorkenna okkur. Okkur í Framsókn, okkur líður ágætlega í þessum meirihluta, en ég held að kannski kristallist aðeins misskilningurinn í þessu máli er að halda það að kaupmaðurinn á horninu sé vinstri sinnaður. Hann er ekkert vinstri sinnaður frekar en hægri sinnaður. Hann er líklega bara framsóknarmaður. Við erum held ég öðrum máli sammála það að það er mikilvægt að bjóða þá þjónustu í hverfunum að fólk geti átt þess kost að ganga í búðina. En búðin þarf líka að vera þannig úr garði gerð að hún sé nógu stór til þess að þessar lágvöruverslanir sem borgarfulltrúinn Helgi Ásgeir Grétarsson var að nefna hérna áðan geti sett upp sína starfsemi í húsnæðinu. Af því að þetta er ákveðin fræði, ákveðið viðskiptamódel og þá þurfum við að hanna hverfin með það í huga að búðirnar séu eða rýmið sé aðlaðandi fyrir þessar verslanir. Þetta er bara staðreind og þótt okkur finnist hugmyndin litlar verslanir góð og vissulega virka þær víða í borginni, byggja þá kannski aðeins á langri sögu af verslunarrekstri og það er tryggð við hverfið og svoleiðis, en við höfum séð að það er fágætara að þessar verslanir setji upp minni búðir í dag. Og þetta er ekki góð þróun og við verðum líka kannski aðeins að höfða til ábyrgð þessara verslanakeðja að mæta íbúunum betur þar sem þeir eru. Kannski þarf þessi kaupmaður á horninu að fara í heimsókn til stóru keðjana og segja ég á heima í ykkar viðskiptamódeli. Það skiptir einhverju máli. En mér finnst dálítið erfitt að ræða við íbúa í Úlfarsárdal sem ég hef gert þetta mál og segja nei, það kemur ekki til greina að þarna verði heimild til þess að setja upp svona stóra verslun. En við þurfum hins vegar að horfa til framtíðar og skoða svæðið aðeins í heild. Það er vissulega verslun þarna við húsasmiðjuna. Hún er óhentug, það eru fá bílastæði, held ég bara 10-15 bílastæðar og mikið kraðak. En svo er ákveðin þróun hinum megin við Vesturlandsveginn sem er Korputún, það sem er að byggjast upp á næstu árum gríðar mikið verslunarsvæði í Blikastaðalandinu en alveg í horninu rétt við Egilshöllina og þar er stutt að fara. Ef að meiningin er að fólk keyri í svona stóra verslun, þá er kannski ráð að fá aðeins greining á því hvenær þessi bónusverslun sem á að rísa þar, hvenær hún kemur til kastana. Ég er þeirra skoðunar við þurfum að byggja á M22. Við ræddum það hér í borgarstjórn á dögunum að það væri kannski það helsta sem að tefði fyrir þeirri uppbyggingu er að það vantar meira rými fyrir börnin í skólunum ef við ætlum að bæta við heilu hverfi þarna núna eða á þessum reit sem rúmar talsveit margar íbúðir. En þá finnst mér líka spennandi ef við erum að fara í það gætu við kannski sleppt því að gera sömu mistökin og hafa verið áður að vera með of lítið húsnæði eins og þarna upp í Úlfarsárdal að mér skilst fyrir svona verslun og skipuleggja hana þannig að það sé hægt að gangi hana inn í nýja hverfinu sem yrði þá á M22. Það eru fjölmargar spurningar sem koma bara upp þegar við erum að ræða þetta. Aðalatriði er það að við nálgumst þetta bara með opnum huga. Ég er ekki tilbúin að útiloka neitt í þessu. Fá aðeins fram tímasetningar varðandi Korputúnið, plön varðandi þessa Bauhaus-lóð, vilja verslunarrekanda til þess að fara inn á þetta svæði og hvernig er hægt að útfæra það og gera heildstæða skoðun. En mér finnst mikilvægt að við höldum í þessi prinsip samt sem áður. Að kaupmaðurinn á horninu, að sú stefna að fólk geti áttu val það að ganga í búð eða keyra eða hjóla
að hún sé dálítið teppi sem við löbbum á í þessari umræðu. Við vitum öll að það skynsama leiðin til þess að byggja upp borgina, en þannig að ég bara styð málsmeðferðartillögunum að þetta fái rýni inn í umhverfis- og skipulagsráði og og byggt vonir við það að við náum svona aðeins utan um þetta. Hafði borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarstjóra og það er Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það gleður mig alltaf að heyra í stjórnmálamanni frá Framsóknarflokknum vegna þess að það gefur alltaf til kynna að þeir séu opnir í báða enda og það er bara mjög jákvætt. Það er að segja að annars vegar hann í raun og veru ósammála því sem að Samfylkingin og Píratar og aðrir vinstrimenn í borgarstjórn hafa staðið fyrir í ýmsum hverfum en hins vegar það líka mjög gott sem að það engin ágreiningur það. Það engin efnislegur ágreiningur það að það mjög jákvætt ef að fólk getur labbað og hjólað í búð og farið tilbaka og þetta sé í hverfinu. En það skiptir þá öllu máli að útfærslan sé nákvæm, að það sé raunhæft með tilliti til markaðsaðstæðna og að það sé eitthvað vit af hverju á einhver að fara að hefja rekstur í hverfum þar sem engin von að reksturinn getur borið sig. Og þá komum við kjarna málsins, það verða að vera bílastæði við slíka búð og plássið sem boðið upp á verður að vera nægilega stórt. Þetta bara undirstöðu atriði í þeim raunveruleika sem við búum í. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvörin lokið og næstu tekur til máls Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Góði borgarfulltrúar, ég vil bara þakka fyrir mjög góða umræðu þetta mál. Mér finnst allir hafa sagt eitthvað gáfulegt þetta. Nú, vissulega svolítið óvenjulegt að vísa tillögu til umhverfis- og skipulagsráðs því að þar var tillagan til. Þar fluttum við tillöguna fyrst í apríl og eftir 6 mánuðum seinna var hún felld í því ráði eftir töluverða umræðu og skoðun. Þannig að þess vegna fórum við mann í borgarstjórn og það að meirihlutinn skuli leggja nú til og vilja fara með tillöguna aftur í umhverfis- og skipulagsráð svolítið sérstakt en það gefur mér hins vegar vonir það að það sé einhver vilji til þess að endurskoða tillöguna. Og víst það að það var alveg ljóst þegar að við greiddum atkvæði um hann í umhverfis- og skipulagsráði og fulltrúi Viðreisnar þar satt hjá. Það var svona ljóst á hans bókun að hann hafði ákveðna samúð með tillögunni og sama heyri ég hér hjá Aðalsteini Sverrissyni borgarfulltrúa og borgarstjóra. Það alveg ljóst að þeir eru ekkert brjálaðir á móti tillögunni, jafnvel finnst vera skynsemi í henni. Þannig að og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sagði það líka, það verið fínt að fá þessa tillögu aftur inn í fagráði og hún greiddi einmitt atkvæði gegn þessari tillögu fyrir 2 mánuðum og það alveg sársaukalegt á okkar hálfu, auðvitað viljum við ekki að tíminn líði á þess að eitthvað sé ákveðið, þannig við vonumst til þess að þetta sé ekkur ádráttur það að það standi til að endurskoða tillöguna og breytum afstöðu. Nú, það var ágætt sem borgarstjóri nefndi hér þetta svæði og líka M22 svæðið og mér fannst bara ein setning sem hann sagði M22 svæðið vera betri heldur en heil ræða sem hann hélt þetta í mars þegar hann tók sérstaklega fram að sú tillaga okkar sjálfstæðismanna það svæði yrði ekki í neinum forgangi. Það hefur svolítið vatn runnið til sjávar síðan og ég held að hann og fleiri sjá að það styttist óðum í að það verði að taka M22 til þróunar, skipulagningar og uppbyggingar. Og það var sjálfsagt bara gott sem borgarstjóri nefndi framhald af því ef við erum kortir að fara að skoða það svæði ásamt þessu svæði getur þá verið að við finnum betra svæði jafnvel M22 sem yrði þá í göngufæri við miklu fleiri hverfisbúa heldur en kannski þarna að ræða. Að sjálfsögðu kemur allt slíkt til greina á okkar hálfu, finna einhvern góðan stað. Ef sá staður finnst inn á M22
frekar en á M9, þá er það bara gott mál. Ég hef líka verið spurður hvort að það verið hægt að finna slíkan stað einmitt annars staðar í hverfinu, til dæmis nær hverfismiðjunni núna, þar sem Húsasmiðjan og KFC eru og Krónan. Og ég held að það verið erfitt, en það er sjálfsagt að skoða, þó að mig grunnur að niðurstaðan verði þá annarkvort á þessu M9 svæði eða M22. Þannig að, eins og ég segi okkur, það er auðvitað sérstakt að vísa tillögu aftur inn í fagráð eftir að búa að fella hana í fagráðinu, en mjög gott að menn vilja skoða þetta áfram og endurskoða, ekki til að svæfa eða tefja, heldur til þess að finna lausn. Ég trúi því að það sé markmiðið og í því trausti þá samþykkjum við tillöguna. Samþykkjum við málsmeðferðina. Þá hefur Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næst tekur til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Mér langaði kannski að koma upp í lokin. Var nú reyndar að vonast þess ég yrði nú á undan Kjartani Magnúsinni borgarfulltrúa, en það tókst ekki alveg, en afsakaðu það Kjartan borgarfulltrúi. Mér langaði kannski að bæta inn í umræðuna, eins og komum við fram, það satt virðist hjá í þessari afgreiðslu í umhverfis- og skipulagsráði og við höfum hins vegar verið mjög trú og fylgin að skipulaginu og þeirri borgarþróun sem við stöndum saman að. En það er sannarlega gott að sýna því skilning. Sjálf hafi ég hvernig það er að búa í efri byggðum þar sem að mikill halli er. Eins og ég hef margoft komið að þá hef ég nú ávallt búið í úthverfum borgarinnar, svolítið vindbarinn og blásinn og bæði á Breiðholtinu og Árbænum þó að þar sé nú skjólgott og fínt eftir áratuga gróðursetningu. En nóg það. Mér langar kannski að kasta hérna inn því á árunum 21 og 22 þá vann ég að atvinnu- og nýsköpunarstefnu borgarinnar og við vorum svo heppin í þeirri vinnu. Við sátum þarna saman, ég ásamt borgarfulltrúa Pírata og þáverandi oddvita Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík og framkvæmdastjóra. Það var Janus og Eyþór sem voru þarna með okkur í þessari vinnu. En með okkur og okkur hlotnaðist svo gæfa að fá með okkur í þennan stýrihóp sem að stýrði miklu samráði í atvinnulífinu atvinnu- og nýsköpunarstefnar. Þar voru með okkur Þór Sigfússon sem að hefur svona kannski einna helst verið í nýsköpun hérna út á Granda, en einnig var með okkur þá forstjóri Krónunar, Greta Björg. Og við ræddum mjög mikið, þetta var nú á COVID-tímum og það var gríðarlega mikið rætt svona, við höfum oft kallað þetta inni með úthverfin eða hvernig við fáum meiri þjónustu og atvinnulífi inn í úthverfin og við erum náttúrulega sannarlega að fara að ræða í umhverfis- og skipulagsráði á morgun eitt af þessum atvinnusvæðum sem er Álfabakkinn. En það er alltaf svolítið merkilegt þegar við erum að tala atvinnulíf inni í hverfum og hvernig við viljum gera það. En atvinnulífi segir við okkur. Það til margar leiðir í þessu og til margar lausnir og þegar við vorum að ræða þróun verslunar og þjónustu inn í hverfum, þá sagði þetta verslunarfólk við okkur. Það til margar tegundir á búðum. Sannarlega eru þær ódýristu, þessar láguru verslanir, alltaf frekar stórar og í jöðrum. Það er svona svolítið staðreind, en það er að vera með frá sama vörumerki, annars konar búðir inn í hverfum og þetta þekkjum við, ég ætla að fá að nefna úr Árbænum. Við erum með stóra krónuverslun upp á Höfða, við erum með miklu minni krónuverslun inn í hverfinu. Er verði nákvæmlega það sama? Ég er kannski ekki alveg með það á tæru, en svona lausnir eru til, en atvinnulífið sagði við okkur. Taliði við okkur, ekki gefi ykkur einhverja forsendur okkur, ræðiði við okkur þróun verslunar og þjónustu. Þau meiri segja kynntu fyrir okkur allskins úrræði sem þau sögðu að væri að þróast í borgum núna allt í kringum okkur. Og voru það stórborgir reyndar, en þar voru til dæmis þróun frá London sem þau sögðu okkur frá, sem eru nokkurs konar svona 24 stunda kortabúðir, þar sem þú labbar bara inn með kort og það er í rauninni engin afgreiðsla. Þetta er svona nútímaleg aðferðafræði á kaupmanninn á horninu búðinni. Það sem að í rauninni hægt er að fara inn í mjög lítið húsnæði með mjög litla og einfalda búð fyrir þessar basic vörur, með leyfi forseta að ég skuli sletta svona, en þessar einföldu góðu vörur sem að við vitum öll að við þurfum, en þá séu þá aðrar stærri búðir í jöðrunum og þau kynntu fyrir okkur fullt af möguleikum.
Þannig að mér langar kannski kasta inn það sem hér málsmeðferðartillaga sem mér heyrist að sé ágætis sátt að vera að vísa aftur til umhverfis- og skipulagsráðs. Ef að á að ræða þessa hugmyndir áfram, hvers vegna þá ekki að taka samtalið við atvinnulífið þróun verslunar og þjónustu inn í hverfum? Hvernig sjáðu það fyrir sér? Og þá ég ekki að tala það að tala bara við einhvern einn. Heldur tala við samtök verslunar og þjónustu, fá svolítið dýnamíska umræðu, því að við erum kannski ekkit endilega besti þess fallin hérna að vera alltaf með puttan á púlsinum hver þróunin er. Það oftar að segja okkur allskins, staðreyndin núna, við heyrum það í fjölmiðlum, að yfir 50% af fataverslum núna online. Ég meina það alveg ótrúlega staðreyndir sem að birtast hérna, þó svo að við kannski upplifum það ekki beint úr okkar raunveruleika. Það eru kannski mörg okkar hérna sem versla öll okkar föt á netverslun og aðrir sem gera það aldrei og allt þar á milli. En tölurnar frá verslun og þjónustu eru bara ansi dramatískar og það er eitthvað stórkostlegt að gerast í verslun. Það snjallvæðingin og umgjörðin og tækifærin eru bara á einhverjum skala sem við höfum ekki séð áratugi. Þannig að ég held að við ættum að taka samtalið og svo það bara alltaf lærdómsríkt þegar við erum að þróa borg. Þá þurfum við alltaf að vera sveigjanleg og dýnamísk í það hvernig við þróum. Skipulagið í umræddu hverfi sem við ræðum hér í dag, það vel yfir 20 ára gamalt. Þannig að við erum að þróa allt annars konar hverfi í dag. Ég svo heppin að búa í einum af þessum 9 frábæru þéttingarreitum borgarinnar á Kirkjusandi. Það sem ég labba stórkostlega stuttar vegalengdir í bakaríið, í kjötbúðina, í rándýra hverfisverslun, en ég nota mér hana samt, í hárgreiðslubúðina og í fótaaðgerðarstofuna og á kaffihúsið og barinn, takið eftir því. Allt í göngu færi. Ég hef aldrei búið í hverfi. Það sem ég geta gert þetta nema því ég búið erlendis. Hvorki því ég bjó í Breiðholtinu, neð því ég bjó í Árbænum, hafði ég svona stutt. Ég sé þetta algjör lúxus. Ég kaupi það alveg. En þetta er ný borgarþróun sem þarna á meðan Úlfarsárdalurinn og Grafarholtið eru 20-30 ára gamalt skipulag. Þannig að sannarlega þurfum við að breyta og bæta og aðlaga. Þannig að mér langar að kasta þessari reynslu inn og við í þessum miðju hægri meirihluta erum bara mjög til í að skoða og skerpa og hugsa hlutina. Takk fyrir. Það Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans og fyrstu til þess Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þurfti að hósta svo mikið þegar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, var að skilgreina núverandi meirihluta sem miðju hægri stjórna. En ég vildi bara spyrja í ljósi athugasemdunum stefnumótu 2021 og 2022 og líka í ljósi þess að Viðreisn búin að vera hér í meirihluta í borgarstjórn síðan 2018. Hvers vegna ekki það búið að vera að gera meira í að koma með lausnir eins og fyrir Úlfarsárdalinn? Hvar Viðreisn þar? Af hverju ekki búið að leysa þetta? Og af hverju heldum við áfram bara að standa frammi fyrir þessu máli óleyst? Þannig ég ætlaði bara gjarnan að fá viðbrögð borgarfulltrúans við því. Já, Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, mér finnst leiðilegt að stendur í borgarfulltrúanum yfir þessum miðju hægri meirihluta sem hér situr. Nú, sú sem hér talar hefur verið óþreytandi hér í ræðupúlti að tala einmitt atvinnulífið og deila reynslu og þekkingu innan úr þeim stefnumótunum sem við höfum farið í og þær eru nokkrar hérna. Bæði fórum við í stefnumótun í ferðaþjónustu, í atvinnu- og nýsköpunarmálum og einnig ekki síður í eigandastefnu borgarinnar og í öllum þessum stefnum og þessari vinnu þá höfum við verið í stöðugu samtali við atvinnulífið og við höfum deilt því hérna. Ég bara ítreka enn og aftur, þegar við erum í svona vinnu inn í ráðunum, nú sit ég ekki sjálf í skipulagsráði, þá bara hvet ég til þess að við tökum samtali við atvinnulífið. Á okkur tímapunkti, við höfum það innskriftað í skipulagsferla að kynna mál fyrir íbúum og gefa andmælarétt og senda í auglýsingar og fleira. En þegar við erum að vinna oft á öðrum sviðum, þá förum við ekki þá leið af því það ekki innskriftað í regluverkið. Þá hefur Þórdís Lóa Ég hveti þess að við gerum það.
Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Íbúi í Úlfarsárdal, hann ekkert að velta fyrir sig hvort að það að taka samtalið. Hvaða máli skiptir það fyrir hann? Það sem að skiptir máli fyrir íbúan, get ég eftir atvikum keyrt stuttavegalengd í góða búð og versla mína nauðsynjavörur eða get ég hjólað eða labbað? Það skiptir engu máli hvað er verið að tala og samræður og eitthvað svona. Hvernig stendur á því að það sé ekki bara hægt að koma þessum hlutum í verk? Viðreisn ber ábyrgð einnig vegna sem hún búin að vera hér í meirihluta síðan 2018 og varðandi Úlfarsárdalinn sérstaklega, þá hefur skipulagið þar þurft að taka breytingum í kjölfar þess að það kom hérna efnahagshrun 2008 og það tók langa tíma að innleiða það. Hverjar eru lausnir Viðreisnar fyrir íbúa í Úlfarsárdal? Það dugar ekki bara að segja tökum samtalið og innviklum atvinnulífið ef það síðan ekki gert eitt. Þá hefur Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar andsvari öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, það vandlega eina stundina á maður ekki að gera neitt annað en að taka samtalið og samráð og hlusta og gera og tefja hlutina og svo næsta þá maður bara bretta upp ermar og gera bara og ekki spyrja nokkurn mann af því að hér eru ljóðrænir hugrenningar það hvað íbúinn í Úlfarsárdal hugsar. Ég segi bara við þurfum að gera bæði, Viðreisn hefur staðið fyrir bæði og við höfum verið miklir þéttingasinnar, ég vil ekki segja það bara upphátt, við höfum bara verið mjög ákveðin í því að fylgja deiliskipulaginu og aðalskipulaginu sem við höfum staðið sannarlega með þrátt fyrir það hafi nú verið byggt upp áður en við komum í borgina. Það náttúrulega bara frábært og stórkostlegt hvað Viðreisn búið að vera lengi í borginni og ég held við ættum öll að vera mjög þakklátt fyrir þennan hægri miðjuflokk sem hérna vogar aflið á milli táknrænna hægri og táknrænna vinstri, þannig að ég líti á þetta sem jólakveðju, þakka kærlega fyrir borgarfulltrúi Helgi Ás. Við munum vera áfram stór og sterk og fyrirferðarmikil í þessum meirihluta. Takk fyrir það. Og þá andsvörum lokið og líka þessari umræðu og við göngum til... Nei, já, það var víst Kjartan Magnússon borgarfulltrúi sem óska eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans. Gjörðu svo vel, Kjartan. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir að mörguliti mjög góðar ábendingar varðandi þessi mál og í rauninni fleiri. Það er alveg rétt að við mættum miklu oftar að taka samtalið við atvinnulífið. Það er svo sem aðeins gert í þessu máli þar sem maður hefur talað bæði við Lóðarhafan sem Bauhaus og líka forsvarsmann verslunarkeðju sem þeir hafa verið í sambandi við og hefur áhuga á að byggja þarna. En auðvitað má taka fleiri samtöl og þau þurfa ekki að taka langan tíma því að það er auðvitað heitt sem við þurfum að hafa líka og það er svona punkturinn. Það er bara tímafaktorinn. Við þurfum líka að hafa hann í huga að þetta vandamál sem hér er verið að leggja til lausn á hefur verið til staðar í mörg ár. Íbúar eru orðnir langþreyttir, þeir hafa verið dregnir á ýmsum öðrum málum varðandi hverfið sem hafa þó smá saman verið að leysast og ég full að trú á því að það væri hægt að leysa þetta mál bara tiltölulega fljótt og vel og ég vona að við berum gæfi til þess að gera það í umhverfis- og skipulagsráði þegar að máli kemur þangað á nýju ári og með hækkandi sól. Þá er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og svara andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnúsinni góða kveður og óska bara fulltrúum umhverfis- og skipulagsráðs góðs gengis í vinnunni. Ég er alltaf boðin og búin til þess að koma á tengingu við atvinnulífið. Mér finnst samt mikilvægt að þegar við tölum við atvinnulíf þá erum við ekki að tala við einn uppbyggingaraðila eða einn búðareiganda, heldur erum við að tala við hagaðila af breiðari fylkingu sem sýna okkur mismunandi sjónarhorn. Það er sannlega þannig að atvinnulíf er ekki einsleitt, það er mjög fjölbreytt og þar eru menn og konur og hvár með allskyns skoðanir sem vert er að hlusta á. Takk fyrir. Og þá er andsvörum lokið og við göngum til atkvæða málsmeðferðartillögu sem hér er komin fram við tillögu Sjálfstæðisflokksins matvöruverslun á Bauhaus-reit. Og má ég bjóða borgarfulltrúa velkomna inn í salinn.
borgarfulltrúar vinsamlegast gangi inn í salinn, við erum að fara að greiða atkvæði. Já, hér var borin upp málsmeðferðartillaga að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins inn til umhverfis- og skipulagsráðs og þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja það gefi merki. Tillagan samþykkt samhljóða. Þá göngum við til næsta liðar og útsendri dagskrá og það tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands endurskoðun fasteignagjalda einstaklinga og málshefjandi í þeirri umræðu Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn, ólíkt því sem margir halda, þá eru sósíalistar ekki á móti því að fólk eigi sína eigin íbúð. Það sem að við leggjum mikla áherslu á að gjaldtaka, skattlagning, að hún sé réttlát og taki svona tillit til mismunandi stöðu fólks sem að býr í því húsnæði sem það býr í. Og ef þú kaupir íbúð, þá þarftu að greiða fasteignagjöld, svona í daglegu tali talað sem fasteignaskatta og þetta flöt prósentutala sem allir sem hafa keypt íbúð til að búa í þurfa að greiða. Og svo gert ráð fyrir svona afsláttarviðmiðum sem ná þá til líta til tekna þar sem borginni heimilt þá að lækka eða fella niður fasteignagjöld hjá tekjulitlu eftirlaunafólki og öryrkjum. Og þessi skattur eða þessi gjöld eru þá greidd óháð því hvort að þú sést nýbúin að kaupa íbúðina og eigir ekkert í henni eða hvort þú eigir hana alveg skuldlaust. Og þetta getur því verið mjög stór biti fyrir þau sem eru nýbúin að kaupa sér íbúð eins og til dæmis ungt fólk á fasteignamarkaði sem oft með há lán og hefur verið með vaxandi greiðslubyrði vegna hárra vaxta. Og við sósíalistar erum að leggja til að þetta verði endurskoðað með það markmiði að skattarnir taki meira tillit til eignastöðu, að það sé ekki gjaldtaka á stór skulduga. Þannig að þeir sem eru til að mynda nýkomnir inn fái þá svigrúm og það sé meira litið á þetta sem leið til að skattleggja þá sem eitthvað eiga. Því það óneitanlega mikill munur á þeim sem að hafa nýlega fest kaup á íbúð að greiða mikið af lánum mánaðarlega, leitast það að koma sér fyrir og jafnvel með ung börn og svo þeirra sem eiga íbúð sína alveg skuldlaust. Þannig við leggjum eftirfarandi til með leyfi forseta borgarstjórn samþykkir að koma á samtali við löggjafann breytingar á fasteignagjöldum einstaklinga. Markmiðið verði að finna leiðir til að íbúðarhúsnæði sé skattlagt með tilliti til eignastöðu eiganda. Fasteignagjöld eru 0,18% af fasteignamati íbúðarhúsnæðis. Gjöldin leggjast á verðmæti eigna án tillits til skuldastöðu sem svo fólk sem á 10% íbúðinni sinni greiðir að sama á þau sem eiga sína íbúð skuldlaust. Fasteignagjöld eru þannig skattur á skuldir hinna skuldugu. Lagt til að unnið verða því að koma endurskoðun þannig að skattprósentan verði hækkuð, þannig að sveitarfélögin verði ekki af tekjum en að ákveðin skattleysismörk verði sett inn, til dæmis á bilinu 10 til 12 milljónir króna eða því sem nemur það bil 20% markaðsvirðis 2 herbergja íbúðar. Unnið verði að mismunandi útfærslum sem sýni fram á hver fasteignagjöld þurfi að verða til að tryggja ákveðin skattleysismörk. Og hér þarf sérstaklega að gæta þó að hópum sem eiga mögulega skuldlausa eign en ekkert mikið meira en það til að mynda eldri borgara sem á tekjulægri hópa sem hafa náð að eignast eigið húsnæði. Gildi þessi lækkun aðeins húseignir einstaklinga en ekki lögaðila. Fjármála og áhættu stýringasviði verði falið að leitast eftir þessu samtali og leggja fram mögulegar sviðsmyndir útfærslu í borgarráði til nánari umræðu. Þannig að þetta snýr að því að skoða þessi mál, koma á samtali
og leitast við að finna leiðir til að létta á þeim sem að eiga lítið sem ekkert í sinni íbúð og eru jafnvel að eiga í erfiðleikum með að greiða þau gjöld sem að þarf að greiða þegar að einhver er í þessari stöðu. Að því markmiðið með skattlagningu það hlýtur að vera að búa til réttlátt kerfi sem lítur til mismunandi stöðu þeirra sem greiða og á þessu ári þá sjáum við að það er gert ráð fyrir að álögð fasteignagjöld vegna íbúðarhúsnæðis verði 8 milljarðar. Og eins og ég nefndi áðan þá lítur þetta núverandi kerfi gjaldtökunar, það lítur svona aðeins til tekjustöðu. Það er að segja að það tekið tillit til lágra tekna ákveðna hópa en það er ekki litið til fleiri þátta í þessu kerfi og við erum að leggja til að slíkt verði skoðað. Kom hérna fram í fyrri umræðu að við værum einmitt svo spennt fyrir samtalinu og ræða hlutina, þannig að við erum að leggja til að við komum á einhver svona samtali og skoðum þetta eins, hvernig væri mögulega hægt að útfæra þetta. Já, þá hef ég lokið mínu máli í bili. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Var borgarfulltrúin ekki að biðja Það stendur Kjartan Magnússon hér á mælendaskrá. Ég held að Líf Magnússon þá kannski Þetta sé að rugla hér og Kjartan saman. Já, það er sennilega einhver mistök hér á ferðinni en næstur tekur þá til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ágætt að ræða fasteignagjöldin og það hefði nú kannski verið ágætt ef að borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hefði komist á þing. Af því að þar er nú eiginlega verkefnið sem þessi tillaga snýr að. Reykjavíkurborg er sannarlega stórt sveitafélag en ekki eina sveitafélagið í landinu og þannig að svona tillaga held ég ætti betur heima í hjá stjórn Sambands íslenskra sveitafélaga sem að getur þá tekið afstöðu til þess hvort að þetta sé eitthvað sem að sveitafélagin ætti að berjast fyrir sameiginlega og ég mun mæla fyrir málsmeðferðartillögum það að þessu verið vísað þangað og ég sit nú í stjórninni þar og formaður stjórnar er hér Heiða Björg Hilmisdóttir og sjálfsagt að taka þetta upp þar en bara svona aðeins til þess að bara yfir það hvernig við hugsum fasteignagjöldin hér og praktíserum þau eru núna 0,18 fasteignamati en þessi skattlagning byggir á lögum tekjustofna sveitarfélaganna frá 95 og lögbundið hámarksskatthlutfall er 0,5% af íbúðarhúsnæði en 0,625 ef heimild í lögum til hækkunar 25% er nýtt. Og í þessum lögum er gert ráð fyrir því að það sé heimilt að lækka eða fella niður fasteignaskatt hjá tekju litlum, elli eða örorkulífeyrisþegum og samkvæmt reglum sem að sveitarfélögin setja sér, svo sem tekjumörk. Og við setjum þessi tekjumörk fram hér í borgarstjórn og samþykkjum í borgarráði í fjárhagsáætlunargerðinni og við veitum afslætti 100% afslátt til einstaklinga með tekjur undir 5.380.000 á ári og samskattaðir einstaklinga með tekjur að 7,5 milljón cirka fá 100% afslátt. 80% afslátt fá einstaklingar með tekjur á bilinu 5,4 til 6,1,5 og samskattaðir einstaklingar með svipaðar tekjur frá 7,5 upp í 8,3 og svo helmingsafslátt fá þeir einstaklingar sem eru með tekjur á bilinu 6,1 til 7,1 milljónar og samskattaðir einstaklingar fá 50% afslátt eða eru með lægri tekjur en 9,9 milljónir á ári. Það er ekki gert ráð fyrir því í lögunum eins og borgarfulltrúinn í raun og veru dregur fram að sveitarfélög geti eða eigi að taka mið af skuldastöðu einstaklinga. Við höfum verið að fókusera á tekjuhliðina. Við lækkun
eða niðurfelling á fasteignarsköttum. Þannig að þetta kallar á lagabreytingu en það fylgur til að sósíalista það í sér. Og svo það ríkið sem hefur alla jafna mætt íbúum þegar jafna þarf aðstöðu vegna skuldsetningar og þá í gegnum vaxtabótakerfið sem við lýði. Við höfum ekki upplýsingar eigna eða skuldastöðu einstaklinga og álagningin á fasteignasköttum byggir á fasteignamati sem Húsnæðis- og mannvirkjastofnun ber ábyrgð á að taka saman og þannig að tillagan í grunninn því marki brennd að við sósíalistar vilja styðja betur við skuldsetta einstaklinga og það bara verðugt markmið og það okkar hlutverk sannarlega að mæta tekjulágum hópum. Við gerum það eins og við getum og eins og lögin gera ráð fyrir. Hér óskað eftir í þessari tillögu eftir samtali við ríkið. Ég held að það fari betur á því að sveitarfélögin öll hefji svona samtal ef áhugi á því í stjórn sambandsins. Frekar en að borgin ein taki það á sínar herðar og legg því til að tillögunni verði vísað til sambands íslenskra sveitarfélaga til frekari umfjöllunar. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti borgarstjórn, eiginlega ekki ansvar, bara mér finnst þetta flott lending sem verið að leggja til hér. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá telst andsvörum lokið. Ætlar borgarfulltrúin að ætlar að taka þetta málsvægt? Nei, þakka bara hrósir. Já. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hef alltaf svolítið gaman af því þegar að sósíalistar koma með svona heildarhagfræði hugmyndir hingað og ég finn það bara í hjarta mínu að mér finnst náttúrulega bara borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir hefði átt að heima á þingi. Þannig að ef það verður einhvern tímann stofnaður svona stuðningshópur Sanna á þing, þá ég með í því. En það eitt sem ég langar að spyrja og ég styð bara það að þetta fari til Sambands íslenskra sveitarfélaga, en mér finnst þetta vera alveg risamál og því spyr ég, eru sósíalistar hérna að leggja til að vaxtabótakerfi verði lagt niður? Hvernig þetta ólíkt því? Þá fasteignaskattur orðin þessi aðaljafna og breyta í jöfnuðinum eða þá vaxtabótakerfi sem við höfum búið við það rótgallað að sósíalistar telja að það eigi að afnema það eða þetta tillaga sem ofan á það? Af því að fyrst ég las þessa tillögu þá bara eiginlega skildi ég hann ekki. Ég áttaði mig á að þetta taka tillit til allra þarna og það var sannarlega ekki hugmyndin að þeir sem skulduðu mikið ættu að borga háa fasteignaskatta. Þá kemur vaxtabótakerfið inn, það kikkar inn þar. Þeir sem skulda mikið með lágar tekjur eigi þá að borga líka litla fasteignaskatta en þá kemur líka vaxtabótakerfið og kikkar inn þar. Þannig að ég spyr, hvað þetta eiginlega? Náttúrulega ég segi bara góða skemmtun í stjórn sambandsins, en mér finnst mikilvægt að ræða þetta þar. Mér finnst bara mikið að fáum aðeins, draugum aðeins upp þessa mynd. Hvað í rauninni verið að segja hérna? Og því að þessi svona, með leyfi forseta, þessi macroeconomics, þessi heildarhagfræði, þar sem að við búum okkur til einhverja risa breytur sem hafa áhrif á allt samfélagið, það á sannarlega heim á þingi, það þarf sannarlega að vera vel úthugsað og það þarf sannarlega að vera sanngjarnt. Og það sem ég verð að segja, og ég hef alltaf svolítið hrædd þegar við byrjum í þessum slag, það
að milli tekjufólkið sem heldur þessu samfélagi uppi, að það endi alltaf á að borga mest. Og þannig að ég bara flagga því strax að svona jaðarskattarnir sem koma alltaf á blessuðu millistéttina, að hún endi hérna í einhverju svona útfærslu á því að greiða brúsann. Þannig að ég bara kalla eftir svörum frá sósíalistum, frá borgarfulltrúa sósíalistan, það hvað á að gera við vaxtabótakerfið, er þetta að hugsa sem í staðinn eða með og þá hvernig á þetta að virka saman og svo segi ég bara áfram á þing. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir að koma upp og tala af heilbrigðri skynsemi og ég styð meira og minna allt, nema ég myndi telja afar óheppilegt að sósíalistar kæmu manni inn á þing. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, já, þessi hægri meirihluti, hann styður fjölbreytileika á þingi og allar raddir heyrist. Og ég er bara mikil talsmanneskja þess að það sé bara við eigum fulltrúa allra. Einsleitni er aldrei góð, en ég þakka fyrir jákvæðnina, borgarfulltrúa Helgi Ás Grétarsson, og ég hlakka til svara frá borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég myndi segja ef að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi meini eitthvað með því að styðja Sönnu inn á þing, þá ætti hún að ganga í Sósíalistaflokkinn. Og þegar hún er búin að ganga inn í hana, þá getur hún farið að skilgreina sem mið-hægri flokk. Borgarfulltrúi Helgi Ás Grétarsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá veitir andsvar næst borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörstudóttir. Borgarfulltrúin óskar eftir að fara á mælendaskrá en fellur frá því að veita andsvar. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörstudóttir. Forseti, borgarstjórn, við erum einmitt með þetta vaxtabótakerfi sem á að mæta ákveðnum hópum en hefur ekki verið að gera það í öllum tilfellum þar sem við sjáum líka bara að það er að fara í rauninni minna fjármagn í þetta kerfin hefur verið svona ef við litið til síðustu ára þannig að þetta var hugsað sem ákveðin stuðningur en hefur ekki verið að virka sem stuðningur á þeim stöðum sem eðlilegt væri. Það sem við erum einmitt að leggja til er að þetta verði skoðað, það verði skoðaðar ólíka sviðsmyndir hvernig væri mögulega hægt að útfæra þetta og þessar mögulegu sviðsmyndir eins og stendur í tillögunni verði þá lagðar fram í borgarráði til nánari umfjöllunar. Þannig að það er ekkert verið að festa neitt og segja bara eitthvað svona við verðum að gera þetta nákvæmlega svona, punktur og pasta, bannað að breyta, heldur að við skoðum þetta og mér finnst það bara mjög eðlilegt að þetta sé þá vettvangi sveitarfélaga. Mér finnst það bara mjög góð breyting sem að kemur framvarðandi það og hljómar vel því það er auðvitað eðlilegt að samtalið fari fram þar. Og þá auðvitað er eðlilegt að þessar sviðsmyndir skoði þetta með tilliti til vaxtabóta kerfisins og hvernig það myndi líta út af því að það var einmitt lagt af stað með ákveðna hugsjón þar sem hefur síðan ekki verið að virka fyrir alla hópa og þá þarf þetta líka að skoða þetta í samhengi við hvað kemur út úr þessi ríkisstjórnar myndun sem verið vera núna í burðarliðunum og hvað þá kemur út úr því hvort að það verði ávarpað með húsnæðisstuðning og vaxtabætur og hvernig útfærslan á því verður þá.
En einmitt, það er verið að leggja til að við skoðum þetta, mögulega sviðsmyndir, hvernig gæti þetta lítið út, hvernig myndi þetta lítið út, hvernig tryggjum við að kerfin okkar séu raunverulega að mæta þeim sem við þurfum að vera að mæta og einmitt í ljósi þessa húsnæðisstuðningur, þá vaxtabætur, að þetta hefur farið lækkandi í gegnum tíðina þar sem ríkið hefur farið í þetta kerfi. Þannig að það er eðlilegt að skoða í því samhengi. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúin Sandra Hlíf Ókaris. Hefur borgarfulltrúin ekki óskað eftir að setja sig á mælendaskrá. Þá er þetta greinilega einhver punkti hér í tölvunni, hvað var það mælendaskrána? Nei, það fyrir bara í tölvuna það sem þú skrif. En þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, já, mér finnst þetta áhugaverð tillaga hjá sósíalistum og ég held reyndar að fyrirkomulag fasteignagjalda sé alveg komið á þann tíma að megi skoða það. Ég held samt reyndar eins og við kannski töluðum aðeins í kosningabaráttunni fyrir þingið, talaðum að það mætti kannski beita því til þess að vera hvetjandi til þess að íbúðir fari annarkvort á leigumarkað eða til fyrstu kaupenda, þar að segja að fasteignagjöld séu lægri þegar þú átt bara eina íbúð eða jafnvel þannig að ef það er ekki skráð kennitala á íbúða þá sé hún fasteignagjöldið eins og atvinnustarfsemi sé að ræða. Mér hefur allan þótt það skynsamlegt og Píratar töluðu fyrir því en við sjáum reyndar á úrslitum kosningana að borgarbúar eru væntanlega ekki mjög spenntir fyrir því að breyta þessu með þeim hætti. Ég held samt að það gæti verið ég myndi frekar vilja færa mig í þá átt að reyna að beita þessu fasteignagjaldakerfinu til þess að gera það hagkvæmara fyrir sem sagt fólk sem ætlar að búa í íbúðum eða leigja þær til búsetu að minnstakosti að greiða þau frekar heldur en að fara í að beita þessu sem vaxtabótakerfi. En mér finnst þetta samt ekkert eitthvað algalin hugmynd en þetta er bara, ég held að það væri erfitt að gera bæði í einu og ég hugsa að ég vilji frekar beita mér fyrir hinnu. Takk. Borgarfulltrúin Alexandra Briem hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, athygli mín hefur verið vakin á því að tillagan sem ég bar hér upp áðan, hún er ekki alveg tæk að vísa málinu héðan óafgreiddri til stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga. Þannig ég ætla að draga hana tilbaka og bara leggja til við borgarstjórn að málinu verði vísa til mín beint og þar sem ég seti í stjórninni þá get ég borið hana upp eða fært kollega mínum Heiðu Hilmisdóttur, formanni stjórnar, tillöguna og verður þá væntanlega tekin þar til umræðu með einhverjum hætti. Ég vona að öllum prótokól sé fylgt með þessari tillögu. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, Sanna Magdalena Mörtudóttir. Og Heiða Björk Hilmisdóttir er að bætast við í hóp þeirra sem vilja koma upp í andsvör. Já, forseti borgarstjórn, geti málsmeðferðin verið eitthvað þannig að sé vísa til borgarstjóra Einars Þorsteinssonar til nánari umfjöllunar í sambandi, þetta heitir þetta ekki samband íslenskra sveitarfélaga, ég bara er velta því fyrir mér, takk fyrir, það væri mjög gott ef það væri hægt. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarstjóri eftir að svara andsvari? Þá veitir andsvar næst borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þetta er ágætis bara tillaga. Ég held að það sé fínt að vísa þessi til borgarstjóra og þú getur hefur bara mitt orð fyrir því. Við setjum þetta á dagskrá í stjórn sambandsins og þú farið að fylgjast með afdrifum
borgarfulltrúum fara að fylgjast með afdrifum tillögunnar. Það er alveg sjálfsagt. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarstjóri Einar Þorsteinsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég hef nákvæmlega engu við þetta bæta og gleðst í innilega að málið sé leyst. Borgarstjóri Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og umræðum lokið og við tökum tillöguna til afgreiðslu. En það hefur borist málsmeðferðartillaga frá borgarstjóra að tillögunni verði vísað til borgarstjóra. Og þá tökum við þá tillögu til afgreiðslu. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlega skrifið merki. Nei, það vantar hér fleiri borgarfulltrúa í salinn. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga í salinn og taka þátt í atkvæðagreiðslunni. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja tillöguna vinsamlegast sínu merki. Málsmeðferðartillöguna. Forseti var búinn að tala það í upphafi að þetta væri málsmeðferðartillaga sem væri til afgreiðslu og þeir borgarfulltrúar sem samþykkja málsmeðferðartillöguna vinsamlega sínu merki. Takk. Þeir sem kunna vera á móti og þeir sem sitja hjá. Tillagan er samþykkt. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins sitja hjá við afgreiðslu málsins og fulltrúi Vinstri grænna. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins aukna áherslu á umhverfismál í skóla- og frístundastarfi. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langar til að skýra frá því í upphafi, þar að segja áður en að ég fer að tala aðeins mína tillögu, sem er afskaplega ljúf og góð, svona í tilefni að jólin að koma, að í byrjun fundar þá tókum við okkur saman hérna Sjálfstæðisflokkurinn og Flokkur fólksins og óskuðum eftir því að fá á dagskrá hið svokallaða álfabakkamál til þess að ræða hér í borgarstjórn, en þetta er málið alveg afskaplega heitt núna og viðkvæmt. Og í framhaldi af því þá lögðum við til að það er tekið með afbrigðum tillaga stjórnsýslu úttekt á þessu máli. Þar sem að myndi þá vera farið í að láta eða biðja innri endurskoðanda að kanna ákvörðunarferil málsins, tímalínu, regluverk, eftirlitsferla og fleira. Ég vildi bara segja þetta vegna þess að ég bauðst til þess og ræddi við forseta í hlénu að víkja frá mínu máli og hleypa þessu frekar að því að þetta skiptir máli, en ég hef þá þær upplýsingar að á morgun í umhverfis- og skipulagsráði verður þetta mál til umræðu. Það er að segja þetta vöru skemmumál sem að núna er náttúrulega mjög í öllum fjölmiðlum og bara í tali allra. Það verður til umræðu á fundi á morgun í umhverfis- og skipulagsráði. En svona fyrir mitt leyti að þá á sér í rauninni aldrei staðin ein alvöru umræða í því ráði. Þannig að ég sé nú fyrir mér, þetta mál verður oftast á dagskrá síðast og ég sé ekki alveg fyrir mér að þar verði ein alvöru umræða, þetta líka sá fundur lokaður. Þannig að það hefði þetta verið lag að taka þetta mál hér og við höfum öll getað tjáð okkur. En það kemur að sjálfsögðu borgarstjórnarfundur eftir þennan. En það hefði verið alveg lag og þá hefði ég gjarnan vilja geyma bara mína tillögu, en það var ekki samþykkt. Nú svo ég víki þá að þeirri tillögu sem er hér á dagskrá og hún er sú
að lagt til að aukin áhersla verði lögð á umhverfismál í skóla og frístundastarfi. Flokkur fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að í skóla og frístundastarfi sé lögð meiri áhersla á umhverfismál, bæði með símenntun og starfsþróun starfsfólks og svo þátttöku allra stofnana í formlegum umhverfisverkefnum eins og grænum skrefum og grænfánaverkefni landverndar. Ég hef áður og við í Flokki fólksins verið með mál af þessu tagi gegnum árin og vorum til dæmis með fyrir nokkrum árum tillögu að allir skólar gerðust grænfánaskólar eða tækju þátt í grænum skrefum og það ekki alveg orðið svo gott og að alltaf sé að bætast við. Nú í greinargerð segir að gildi umhverfisverndar og þekkingar á umhverfismálum óumdeilanlegt. Í aðalnámskrá kveðið á í kafla sem heitir Náttúruvísindi í samfélaginu að gera meira ráð fyrir að athygli nemenda beinist í vaxandi mæli að málefnum varða nýtingu auðlinda og náttúruverndar. Nemendur þurfa að geta fjallað og tekið gagnrýna afstöðu til siðferðilegra þátta sem tengjast umhverfisvernd og skilja hvað felst í hugtakinu sjálfbær. Þá birtist markmið í umhverfismennt undir yfirheitinu að búa á jörðinni og sérstök áhersla lögð á umhverfismál og sjálfbæra þróun í 8. til 10. bekk. Nemendur þar hvattir til að sýna áhuga og ábyrgð á nánasta umhverfi og velferð lífvera, gera sér grein fyrir að maðurinn hluti af náttúrunni og lífsafkoma hans byggist á samspili við hana, kunna flokka úrgang sem fellur til á heimilum og skilja tilganginn með flokkuninni eins og segir í aðalnámskrá. 2 græn verkefni hafa verið í gangi í skólum borgarinnar á liðnum árum. Það grænfánaverkefnið og svo græn skref. Og eins og ég sagði áðan að þá fjölmargir skólar og leikskólar, grænfánaskólar og einnig tilheyrir fjöldi grunnskóla, leikskóla, frístundaheimila og félagsmiðstöðva grænum skrefum sem fela í sér 4 skref. Sumir skólar hafa kosið að feta grænu skrefin frekar en grænfána út af kostnaði við verkefnastjórn, greiða þar nefnilega þátttökugjald til landverndar vegna kostnaðar. Og það eitthvað sem mætti kannski skoða, því að kostnaður við að þátttökugjald á þetta ekki að vera hindrun að skólar geti tekið þátt í svona verkefnum en Flokkur fólksins hefur áður nefnt að borgin myndi mögulega styrkja skóla til að ganga til liðs við landvernd og þetta svona eitt af málum Flokks fólksins á liðnum árum. Nú umhverfismál, það mál sem varð okkur öll. Börn almennt mjög áhugasöm að mínu mati og minni upplifun og því mikilvægt að þau fái góðan grunn og tækifæri til að vera sjálf frumkvöðlar á þessu sviði. Ég vil sjá börnin fyrir mér vera meira frumkvöðlar, skapandi og þáttakendur en ekki bara eitthvað sem við færum til þeirra heldur að þau sjálf eigi hugmyndirnar. Svo ég rifja aðeins upp málin okkar til dæmis 2018 að þá lagði Flokkur fólksins til að öllum leik- og grunnskólum borgarna verði gert kleift meðal annars fjárhagslega sem hvattir til að taka þátt í verkefninu skólar á grænni grein, það grænfáninn. Og ef ég vísa aðeins í þá greinargerð með tillögunni að auðvitað og vissulega geta skólar verið grænir, heilsueflandi og í miklu umhverfisstarfi þótt þeir séu ekki grænfánaskólar. Það ekkert alltaf stimpillinn sem segir allt, en fáninn engu að síður góður og skýr mælikvarði og merki að skóli hafi náð ákveðinu viðmiði í umhverfismálum og það var mat okkar og í Flokki fólksins að borgin ætti hiklaust að nota þennan mælikvarða sem nú þegar hefur verið búinn til og þróaður og styðja og styrkja alla skóla til að taka upp græna fánan eða sambarilegt. Nú svona dæmi umhverfisvernd, til dæmi sem ég held og ég veit að börn hafa bara vaxandi áhuga á, það að sporna við matarsóun og líka hafa þau held í mörg mikinn áhuga á flokkun.
Og eitt af markmiðum skóla á Garni Grein er að fræða börnin matarsóun og mikilvægi þess að hætta notkun einnota plast, svo sem plastpoka, og það hefur sannarlega skilað ákveðnum árangri síðustu ár. Og að vera skóli á Garni Grein gefur börnunum tækifæri til að taka þátt í fjölbreyttum verkefnum sem vöku þau til vitundar umhverfið og hvernig þau geta hlúð af því. Verkefni hjálpa börnum að skynja mikilvægi þess að sporna gegn matarsóun í nærumhverfinu og setja sér skýr markmið í umhverfismálum. Nú geta kannski allir bara svolítið litið til síns heimilis og þau sem eiga lítil börn eða ung börn að þau kannski geta svona lýst sinni reynslu og upplifun hvort að það sé ekki rétt að börn séu áhugasöm þessi mál og ég held jafnvel strax í leikskólanum heilmikið verið að gera til þess að vekja áhuga þeirra. En að gerast grænn skóli ferli og áhugi barna og foreldra þarf að glæða og viðhalda. Mikilvægt að gera eitthvað sem áþreifanlegt og sem börnin geta átt sjálf frumkvæði að og verið skapandi í. Við höfum áður rætt til dæmis hvernig hægt að skoða matarsóun í mötuneyti skóla og með því til dæmis að börnin skammti sér sjálf sem skilst að sé samt ekki hægt að gera í öllum skólum sem mér finnst reynda pínulítið skrítið vegna sem ég held að sé hægt að skipuleggja svoleiðis, jafnvel þó að sé þrengsli eða hvað eina. Og síðan líka að vigta leifarnar, vigta það sem þau henda. Ég held bara strax þessi aðgerð gefið þeim strax mikla svona innsýn í hvernig þetta raunverulega að raungerast frá degi til dags. Og með því að fá upplýsingar hjá matráði hvað einn matarskammtur kostar hægt að reikna út hversu miklum verðmætum hent á einu skólaári. Og þarna eru skólar að koma mjög mismunandi út sem líka svona vekur okkar til umhugsunar. Akkur það? Akkur eru sumir virkilega að standa sig vel í þessu og sýna góðan árangur meðan aðrir ekki eins. En svona að lokum þá hafa börn almennt séð, svona mín reynsla sem sálfræðingur til margar ára sem ég hefur unnið mikið með börnum og úlingum, að börn almennt hafa gaman af verkefnum af þessu tagi og sérstaklega sem hægt að mæla ávinning og árangur sem þau sjálf hafa stuðlað að og að gefa öllum börnum í Reykjavík tækifæri til að vinna í umhverfismálum í enn ríkari mæli nú skylda okkar og ábyrgð, ekki bara sem foreldrar, amma og afi, heldur líka sem stjórnvald, borgarstjórn og þetta ríkisvaldi. Þessi mál varðar framtíðina og framtíðin barnanna. Og ég held að börn fá tækifæri til þess að snerta sjálfa á málum, koma með tillögur og leiðir líklegt að þau muni beita sér enn frekar fyrir málstæðin. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Borgarfulltrúi Kolbrún Áslaugar Baldursdóttir vekur hér máli á mikilvægri umræðu sem þarf að fara fram innan skólana og við erum vissulega að gera það. Mikið erum við þar í samstarfi við Mýr því að græna teymi okkar staðsett þar sem miðstöð útivistar og útináms og heldur utan grænuskrifin fyrir okkur en ég vil byrja á því að leggja til málsmeðferðartillögu þar sem að við vísum þessu til okkar, til skóla og frístundar til nánari útfærslu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við mál sitt. Ekki hafa fleiri óska eftir því að taka til máls undir þessum lið og því gengið til atkvæðagreiðslu lið 5 á útsendri dagskrá og látum okkur nú sjá. Það vantar einn fulltrúa í salinn. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu lið 5 á útsendri dagskrá borgarstjórnar og það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins aukna áherslu á umhverfismál í skóla og frístundastarfi. Borist hefur málsmeðferðartillaga sem felst í því að vísa tillögunni til skóla og frístundaráðs og því gengið til atkvæðagreiðslu þá málsmeðferðartillögu.
og þeir sem eru samþykkir því að vísa málinu til skóla- og frístundaráðs vinsamlegast gefi þess merki og það er Sjálfstæðisflokkur, meirihluti og sósíalistar og þeir sem á móti kunna vera og það er Vinstri grænir. Já, varst þú með? Já, afsækið þetta. Afsækið þetta er Flokkur fólksins er líka með samþykku málinu. Og þá göngum við til næsta liðar á dagskrá. Já, við ætlum að skipta, það er fyrsta skipti en liður 6 hefur verið frestað. Að beiðni fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Forseta hefur borist ósk frá borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að umræðum bílastæðamál í Reykjavík að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks verði frestað og verður forseti við því. Þá erum við komin að lokum. Og við munum fara næst í fundargerðir, höfum einnig borist tillaga með 2 tillögur umræðu, annars vegar tillaga að taka inn mál með afbrigðum. Við tökum það fyrir í lok fundar eins og vanalega en það er búið að senda þær tillögur á alla borgarfulltrúa sem eru viðstaddir. Þannig að vinsamlegast kíkið á það. En þá erum við komin að máli 7 í útsendri dagskrá og það er fundargerð borgarráðs frá 5. desember. Og þar er það 10. liður fjárhagsáætlun Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og síðan 11. liður endurgreiðslu hlutfall vegna réttinda SAFs lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og báðum þessum málum fylgir umsögn. Fundargerð borgarráðs frá 12. og þar er viðauki fjárhagsáætlun að hafa komið óskum að greiða atkvæði hana í fernu lagi sem við munum gera. Og síðan er einnig bréf eftirlitsnefndar fjármál sveitarfélaga lagt fram, framlenging og viðauki við samning milligöngu lögheimtu, einnig hér gjaldskrá heilbrigðiseftirlits og viðauki fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2024 vegna fjárfestingar áætlunar. Óskar einhver eftir að taka til máls? Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti og borgarstjórn, ég að byrja á því að tala undir fundargerð borgarráðs frá 5. desember og þar undir annar liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2024 og 7. tillagan í þeim viðauka. Þar sem kemur fram að það er gert ráð fyrir því að þessar launahækkanir borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa sem eiga sér stað einu sinni á ári kosti 58,2 milljónir. Á næsta ári er gert ráð fyrir að kostnaðurinn sé 35,5 milljónir og ég vildi nýta þennan vettvang til þess að vekja athygli á því og að það sé eðlilegt að endurskoða þessa launaþróun, sérstaklega í ljósi þess að grunnlaun borgarfulltrúa eru vel yfir milljón og borgarstjórn hefur áður ákveðið að skoða þessa þróun með tilliti til efnahagsaðstæðna. Svo er ég líka að tala undir öðrum lið að þá maður líka gera það núna. Ég ætla að tala sem sagt undir fjórða lið fundargerð borgarráðs frá 5. desember sem er framlenging og viðauki við samning milli og löginnheimtu. Og það er sem sagt verið að leggja til að Reykjavíkurborg framlengi samning sem hún hefur gert við þessi fyrirtæki og þá eftir að afgreiða samt tillögu sem að sósíalistar lögðu fram í þessum sal snemma í apríl árið 2022 að endurskoða þetta samstarf við innheimtufyrirtækinu og bara skoða þetta. Og það var samþykkt að skoða þetta, tillögunni vísað inn til borgarráðs og svo er hún send í umsagnaferli lok apríl 2022 og svo bara ekkert.
og það er alveg slatt að vinna að fylgjast með þessum tillögum sem samþykkt að vinna nánar með, sem síðan ekkert unnið nánar með, og þannig að maður rekur dálítið stórt svona spurningamerki þegar maður sér að það einmitt hérna verið að leggja til að við framlengjum þennan samning milli og löginnheimtu þegar það ekki búið að afgreiða sko gamla tillögu sem að fólst í því að endurskoða þetta, og þetta bara virkilega þreytandi að vera alltaf eitthvað að fylgja eftir einhverju sem var samþykkt að vinna með og síðan ekkert gert. Það sem ég rak líka augun í að í minnisblaðinu með tillögunum að framlengja samningin við þessi milli- og löginnheimtu fyrirtæki, að það farið í eitthvað svona svaka sögu og fjallað sem sagt afleiðingar eftir hrun þegar var verið að gera breytingar og hvað innheimtu fyrirtækin hafi verið góð og mætt alls konar svona þörfum í samstarfi borgina og þess að taka fyrir það auka fjármagn. En sko hvenær fáum við umfjöllun áhrifin sem það hefur að vera fátækur og geta ekki greitt reikninga og fá bara sífellda dráttarvexti á það sem skuldar, hvenær fáum við minnisblað það, hvenær fáum við umfjöllun sem fjallar alvarleika þess. En mér finnst þetta bara, þú veist, það gengur náttúrulega ekki að sé verið að leggja fram tillögu inn í þessum sal, samþykkt að vinna með hana, svo bara það ekki gert og það hefur auðvitað áhrif á aðra liði sem síðan koma í framhaldi. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls undir 7. lið og þá hringi ég inn. Við Heiða, já, við þurfum að greiða atkvæði núna. Þannig að við ætlum að ganga til atkvæða. Ég mun fara í þetta lið fyrir lið og við byrjum á fundargerð borgarráðs frá 5. desember. Það eru 10. liður fjárhagsáætlun Samtaka sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu 2025 til 2029. Eru ekki örugglega allir komnir í salinn? Og þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefi merki. Við erum í 10. lið undir borgarráði 5. desember og það eru atkvæði meirihluta sem Vinstri grænna sem á móti kunna vera og það hjáseta Flokk fólksins, Sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Þá er það 11. liður endurgreiðslu hlutfall vegna réttindasafns lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og fylgir umsögn fjármála- og áhættustýringarsviðs. Þeir sem eru samþykk því vinsamlegast gefi merki. Og það eru atkvæði meirihlutan Flokk fólksins, Vinstri grænna og Sósíalista, þeir sem á móti kunna vera og það hjáseta hjá Sjálfstæðisflokki. Og þá erum við komin í fundargerð borgarráðs á 12. desember og þar annar liður sem er viðauki við fjárhagsáætlun og þá ætlum við að greiða atkvæði sérstaklega lið 6, 7 og 10 og síðan restina af viðaukanum að ósk borgarfulltrúa Sósíalista. Ég skal fara yfir það, en já, fyrsta lagi er það breyting á nefndalaunum, liður númer 6, liður númer 7, kjaranefndarraðaðir stjórnendur og síðan er það liður númer 10 og það er innri lega fasteigna. Þetta eru þeir liðir sem eru sérstaklega greitt atkvæðum og síðan það sem eftir að viðauka greitt atkvæði heildstætt. Eru borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tilbúin? Og þá byrjum við á lið númer 6 sem eru breytingar á nefndarlaunum. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefi merki. Og það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna, þeir sem á móti kunna vera. Og það eru atkvæði Sósíalista, hjáseta Flokk fólksins og Sjálfstæðisflokksins. Þá er það liður númer 7, kjaranefndarraðaðir stjórnendur. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlegast gefi merki. Og það eru Vinstri grænir og meirihlutinn, þeir sem á móti kunna vera. Og það er þá hjáseta hjá Flokki fólksins, Sjálfstæðisflokki og Sósíalistaflokki. Og þá er það liður 10
og það er innri lega fasteigna, áhalda og tækja og lega gatna. Þeir sem eru samþykki því vinsamlega skrifi merki. Það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna þess og Flokk fólksins, þeir sem á móti kunna vera, og það er þá Hjálsetta sósíalista og Sjálfstæðisflokks. Og þá ber forseti upp aðra liði í viðaukanum fyrir utan þessa þrjá, þeir sem eru samþykkir vinsamlega skrifi merki, og það eru þá atkvæði meirihlutans, Flokks fólksins, Vinstri grænna og sósíalista, þeir sem á móti kunna vera, og það er Hjálsetta hjá Sjálfstæðisflokki. Og þá höldum við áfram. Þá er það liður 3 sem er bréf eftirlitsnefndar með fjármálum sveitarfélaga vegna ársreiknings Reykjavíkurborgar. Hann er hér lagður fram og það þarf ekki að greiða atkvæði hann. En það var ákveðið að draga það sérstaklega fram til upplýsinga. Liður 4, framlenging og viðauki við samninga milli- og lögheimtu. Þeir sem eru samþykki því vinsamlega skrifi merki, og það eru atkvæði meirihlutans, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokks, þeir sem á móti kunna vera, og það eru Flokkur fólksins og sósíalistar. Og þá er það 5. liður gjaldskrá heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur, þau sem eru samþykk vinsamlega skrifi merki, og það eru atkvæði meirihlutans, Vinstri grænna og sósíalista, þau sem á móti kunna vera, og það er Hjálsetta hjá Sjálfstæðisflokki og Flokki fólksins. Og þá er það 7. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar vegna fjárfestingaáætlunar, þau sem eru samþykki því vinsamlega skrifi merki, og það eru atkvæði meirihlutans og Vinstri grænna, þau sem á móti kunna vera, og það er Hjálsetta hjá Flokki fólksins, sósíalistum og Sjálfstæðisflokki. Og þá höfum við klárað fundargerðir borgarráðs frá 5. desember og fundargerðir borgarráðs frá 12. desember og höfum lokið við lið 7 undir útsendir dagskrá. Þá er það fundargerð forsætisnefndar frá 13. desember, annar liður samþykkt menningar- og íþróttaráðs, 4. liður lausnarbiðni Geirs Finnssonar varaborgarfulltrúa, en síðan er einnig lagðar fram fundargerðir mannréttindis- og ofbeldisvarnaráðs frá 28. nóvember og 10. desember, fundargerðir skóla- og frístundaráðs frá 19. desember, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. desember og fundargerð velferðarráðs frá 7. desember. Og við leggjum hér fram samþykkt. Já, það er hérna á mælendaskrá, hefur óskað eftir að koma Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil geta þess hér undir öðrum lið í fundargerð forsætisnefndar frá 13. desember. Það er lögð fram samþykkt fyrir menningar- og íþróttaráð að eins og borgarfulltrúar vita þá eru þessi sameiningar vinna staðið yfir allt kjörtímabilið á vettvangi þess ráðs og sýnist sitt hverjum þá vinnu, en þegar þetta var rætt fyrir það bil ári, seinni hluta árs 2023, þá lögðum við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að við sameiningu þessara málaflokka, íþróttamála, menningarmála og tónstundamála, þar sem var samstaða það að nafnið mætti ekki vera mjög flókið, það væri í mesta lagi hægt að hafa tvíliða nafn en ekki þrjáliði í nafninu, að þá töldum við rétt að hafa íþrótt- og menningarsvið. Það heitið væri á sviðinu væri íþrótt- og menningarsvið en að ráðinu íþrótt- og menningaráð, og með því væri ítrekað og með því að láta stafrófsröð ráða í þessu heiti, þá væri lögð áhersla á að þessi mikilvæga málaflokkar væru jafnt réttháir í starfsemi Reykjavíkurborgar. En það var ekki niðurstaðan því meirihlutinn kaus að notast við menningar- og íþróttaráð. En við lögum semst annað til, ekki meira það að segja. Síðan vil ég undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 27. lið þar sem er fjallað götulýsingu, að ég bara að koma því á framfæri hér að mér finnst götulýsingi í borgin okkar hafa farið aftur. Mér finnst ótrúlega algengt, ekki síst núna í myrkasta skammdeginu. Maður
maður aka eða ganga eða hjóla fram á ljósastaura sem eru óvirkir af einhverjum ástæðum, margir stakir ljósastaurar óvirkir einhverju hluta vegna og líka algengt að það sé að detta út einhverju fjöldi ljósastaura, jafnvel hálf gata eitthvað slíkt. Og þetta er sjálfsögðu bara tilfinning á mér, ég hef þó fengið ábendingar þetta og tilfinning mín er svo að þetta aukist, ég veit ekki að hverju. Það var breyting á fyrirkomulagi þessara mála fyrir held ég 1,5 ári. Ég velti fyrir mig hvort að það hafi eitthvað með þessa óheilla þróun að gera og við sjálfstæðismenn höfum tekið þetta upp í umhverfis- og skipulagsráði og bara vel tekið ábending okkar þar en það er svo, eins og svo margt kannski í borgarkerfinu. Það er sagt, já, þetta Orkuveitan sé nú þetta, það eru milliliðir, það virðist vera langa boðleiðir, þannig að ég held að við lögum fram fyrirspurnum þessi mál og oft tekur marga mánuði að svara þeim. Þarna held ég að sé svona dæmigert mál sem bara okkar borgarstjóri getur haft bara stutta boðleið láti bara kanna hvort það sé ekki alltaf lagi með þetta og keypti í liðinn, komið í samtorfi af því þetta var lengst af í mjög góðu horfi hjá borginni. Ég held að það hafi verið sagt einhvern tímann þegar ég var í stjórn Orkuveitunnar að það væri fara á kannski 10 daga fresti alla borgina og þetta hvort allir staurar væri ekki virkir. Og þetta er kannski svona dæmi mál þar sem er þetta að skerpa á vinnubrögðum af því mér finnst bara, og ég held að margir fleirum finnst það líka, boðleiðirnar verða allt of langar meira sér þegar kemur að svona einföldum málum. Og þá vil ég nefna annað einfalt mál sem við tókum upp á sama fundi umhverfis- og skipulagsráðs 11. desember undir 30. lið. Þar óskum við eftir svörum frá Reykjavíkurborg og Strætó BS vegna hávaða frá vögnum í lausagangi við tímabundna endastöð Strætó við Skúlagötu. Við munum að það var ekki athugasemd við það þegar að tímabundin skiptistöð var settar upp og síðan hafa íbúar í næstu húsum kvarta mjög yfir því að vagnar hafðir í lausagangi á kvöldin, jafnvel fram eftir nóttu. Stjórnendur Strætó hafa ekki neitt að taka á þessu máli en gengur ekki nógu vel. Við fengum svar við fyrirspurn held ég í september það að það eru sett upp skilti til að minna vagnstjóra á að þeir mætti ekki skila vagn eftir í gangi. Þessi skilti eru ekkert komin upp og maður finnur líka fyrir þessu mjög svo einfalda máli sem við tökum upp á vettvangi umhverfis- og skipulagsráðs hvað boðleiðirnar eru orðnar langar. Ekkur hjá því sviði þarf að fara að tala við Strætó, samtölu virðast taka langan tíma. Ég þekki það því að vegna þess bara við höfum flutt einfalda fyrirspurnir kostnað hjá Strætó eins og við Klappið sem tekur marga mánuði að svara. Þannig að ég vil nefna það líka í þessu sambandi þarna er tækifæri til bætingar hjá borginni, stytta boðleiðir og taka á svona einföldum málum sem ætti að vera hægt að laga á þess að mánuðir og ár líði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, 2 hafa óskað eftir að koma upp í andsvar. Það eru Einar Þorsteinsson borgarstjóri og Dóra Björk Guðjónsdóttir. Einar, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það hafði við mig samband maður daginn, sendi mér mynd úr ábendingagáttinni, hann hafði kvartað undan ljósastauri sem var svartur og það var búið að gera við hann daginn eftir. Hann vissi ekki hvort það væri tilviljun en var ánægður með allavega viðbragð borgarinnar. Ég reyndar hef tekið eftir þessu líka. Mér hefur fundist of margir ljósastaura verið svartir, þannig að það er bara tilvalið að kanna þetta. Ég skilst að það hafi ekki orðið nein breyting á framkvæmdinni. Ég held að þessi sami verktaki sem að sér viðhaldið á þessum staurum og endurnýjar perur, þannig að það ætti ekki vera nein sérstök breyting á þessu. Það hefur náttúrulega dimmt hér í landinu, þannig að við tökum betur eftir þessu. Það er mikilvægt að hafa stuttar boðleiðir í þessu. Almennt er ábendingagáttin að virka mjög vel, en það er sjálfsagt mál að kanna það hvort að það sé einhver misbrestur á viðhaldi ljósastaurana. Ég held að það sé almennt ekki, en bara fínt að athuga það. Óskar borgarfulltrúinn eftir að svara andsvari, gjörðu svo vel. Kjartan? Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil bara þakka borgarstjóra fyrir góð og greiðileg svör. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið að svara andsvari og veitir þá andsvar Dóra Björk Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum ræðuna og ætlaði mitt að benda á þetta. Mér skilst nú að við höfum tekið við samningnum við Orkuveitunni þegar við tókum verkefni yfir, þannig að ætti sjálfsög ekki verið svo mikið breytt, en það er alveg rétt að borgarfulltrúinn hefur verið að benda á ýmsa staði þar sem að
að bæta þarf úr og við höfum auðvitað bara vísað því strax til meðferðar, ekkert verið að flækja nýtt í kerfinu. Við viljum bara verið bætt úr svona málum leið út af því það er bara mikilvægt öryggisatriði og það hefur verið tekið mjög vel í það og höfum sjálfur sér aðeins verið að ræða þetta okkar á milli hvort það þurfi eitthvað að skerpa á þessu eða annað. Þannig að þetta er bara mjög góð ábending og við erum einmitt að skoða þetta. Þetta er mikilvægt. Takk. Borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari? Nei. Þá er andsvörin lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi bara koma upp hérna til þess að fylgja eftir líka þessu málflutningu götulýsinguna. Það formlega er þetta þá undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 11. desember síðastliðnum, 23. og 24. mál. Þetta varðar sérstaklega götulýsinguna við Eiðsgranda og svo við Suðurlandsbraut, en mér langaði bara að koma vegna þess að ég var á íbúðarráðsfundi í Árbæ daginn og það var ekki bara ég, heldur líka svona ættingjar. Við haft áhyggjur af götulýsingunni eins og til dæmis í Hverfisgötu og líka eins og í Norðurmýnu þar sem ég er búsettur. Kannski er maður bara að eldast, maður veltir því fyrir sér, hvort það sé vandamálið. En ég tel að sem sagt í Árbænum þá snerist þetta það að það er ekki búið að leddvæða það hverfi og kannski gömlu perurnar voru þá sterkari, ljósastörurinn hærri. Sko þetta viðfangsefni sem við höfum rætt hér var það að þegar ljósastörur eru bara svartir og auðvitað þarf þá að skipta peru, en líka eins og til dæmis þegar maður er að keyra inn í Skerjagarð eða það er mjög víða í borginni að mér finnst sko hérna í myrkrinu að lýsingin sé einfaldlega ekki nógu sterk. Og það skapar hættu að mínu mati. Ég tek sérstaklega Hverfisgötuna af því það eru mjög margir, en að mínu mati er þar of dimmt. Líka eins og þegar ég er að keyra svona minni götur. En sko, það er svo erfitt að mæla, þetta er kannski persónuleg upplifun og hún gæti verið röng. Maður er ekki alveg viss, en það væri gaman að heyra bara að fá upplýsingar ef ykkur hefur kostað að koma upp í ansvar við að veita hagnýtar upplýsingar þessi atrið, götulýsinguna, sérstaklega hérna á vetrartíman. Borgarfulltrúinn hefur lokið máls, einn hefur óskað eftir að koma upp í ansvar, það er Alexandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, kannski kemur ekki beint inn á þetta, en það gekk fyrir nokkrum árum, ég man ekki hvort það var í lok síðasta kjörtímabils í byrjun þess einhver svona sögusögn að það væri búið að lækka birtustigið í götulýsingunni í borginni. Það er ekki þannig, það er misskilningur og það var einhvern tímann gert fyrir einhverjum árum að viðmiðið fyrir það við hvaða birtustig ljósin væru sett í ganga, þau eru með skynjara, því var breytt. En það á ekki að hafa áhrif á hvað ljósin veita mikla birtu þegar þau eru í gangi. Getur auðvitað verið að skynjun fólks breytist og sé breytilega á því eftir árstímum og veðri og aldri og ég veit ekki hvaðina, en ég held ekki að það sé búið að draga neitt úr birtunni í lýsingu í borginni á síðustu árum. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúanum Alexandru Brím fyrir þessi viðbrögð. Á íbúðarráðsfundunum í Árbæ þá var þetta í tilefni af, það er svona ljósvistunarstefna sem er í umsagnarferli og það var í tilefni af þeirri umræðu sem að þetta kom upp. Ég held að ef ég persónulega hef áhuga á að láta kanna þetta eitthvað betur, það er að segja mín upplifun, mín persónulega upplifun allavega er að í sumum götum hafi götulýsingin versnað eða það að ljósastöður hafa mögulega lækkað eða hún er ekki eins sterk, en ég vil ekkert fullera of mikið í þessum málum, þetta er ekki bara mín persónulega upplifun heldur líka annara sem ég hef rætt við. Það væri voða gott að fá
staðreyndir þetta málefni upp á borðið, en þetta snýst líka mjög mikið umferðaröryggi. Mér persónulega finnst þetta að vera óþægileg birta víða, sko, sérstaklega núna yfir veturinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, já, eins og ég segi, ég kannast ekki við að það hefur verið neins konar stefnubreiting í þessu, en það er bara rétt hjá borgarfulltrúunum að það er að gera að taka þetta mál til umræðu. Þetta gæti alveg verið til dæmis eitthvað sem væri viðeigandi að fá kynningu á að fundi í einhverju skipulagsráði eða eitthvað svoleiðis. Þannig að ég bara hvet borgarfulltrúann til að taka þetta mál upp þar. Ég er alveg sammála því að það sé fínt að ræða þetta. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvara og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá tekur til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, gjörðu svo vel. Forseti, þetta er undir öðrum lið, þetta er undir, fundargerð forsætisnefndar frá 13. desember, öðrum lið, samþykktar menningar og íþróttaráðs. Ég bara velta fyrir mér, það er talað þarna atvinnumál ungmenna sem var reyndar í fyrri samþykkt, bara ef einhver geti varpað ljós á því af hverju þessi málaflokkur er þarna undir, og eins og þetta stendur núna í samþykkt með leyfi forseta, vinnur að málefnum ungs fólks í Reykjavík, svo sem atvinnumálum, menningamálum og frístund ungmenna með fötlun. Ég var bara aðeins að velta fyrir mér skipulaginu í að þetta sé undir þessu ráði. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og engin annar óska eftir. Takk fyrir. Þá er umræðu undir þessum lið lokið og við göngum til atkvæða og forseti hringi bjöllinni góðu og borgarfulltrúar koma hlaupandi. Og við erum undir 8. lið, fundargerð forsætisnefndar. Það er annar liður samþykkt menningar og íþróttaráðs. Þau sem eru samþykkt því, vinstri og það er meirihlutinn, má ég sjá, allir á sínum básum, takk fyrir það, og Vinstri græn og Sósíalistaflokkurinn og Flokkur fólksins og ekki Sjálfstæðisflokkur, eða? Nei. Og þeir sem á móti kunna vera, hjáseta Sjálfstæðisflokks. Og þá er það nú þannig að hér er lausnarbeiðni frá honum Geir Finnssyni undir 4. lið og þau sem eru samþykkt því. Ef enginn hefur mótmælum að þá lít ég svo á að það sé samþykkt. Kæra þakkir fyrir það. Nú, forseti var áður búin að fara yfir fundargerðir, þannig að þær eru hér lagðar fram. Þá erum við með það sem kynnt var hér í upphafi fundar. Það sem óskað er eftir að taka inn með afbrigðum tillögu umræðu Álfabakkamálið verði, og hins vegar tillaga umræðu Álfabakkamálið svokallaða. Borgarfulltrúar hafa fengið þetta til sín. Nú er það svo að þetta mál verður og er á dagskrá umhverfis- og skipulagsráðs á morgun. Forseti leggur til að þessi mál verði ekki tekin inn með afbrigðum, en þau sem eru samþykkt því að taka þessi mál inn með afbrigðum vinsamlegast gefi merki. Það er ekki tekið til máls undir máli sem ekki komið á dagskrá. Þetta þekkja borgarfulltrúar. Þú getur hins vegar tjáð þig úr sæti ef þú vilt óska eftir að taka til undir fundarsköp. Þau sem eru samþykkt því að taka undir fundarsköp. Gjörðu svo vel.
Þetta er örstutt, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti, mér finnst það í rauninni með ólíkindum að meirihluti skuli hafna því að taka til umræðu Álfabakkamálið. Þetta mál er brýnt og það þarfnast umræðu fyrr en ekki seinna og líka finnst mér það undarlegt í ljósi þess að borgarstjórn að fara í jólaleyfi. Sem með öðrum orðum þá finnst meirihlutanum hér í borgarstjórn það í góðu lagi að fresta umræðu þetta mikilvæga mál fram yfir jól. Takk fyrir þetta. Málið er til dagskrá á morgun. Málið var ekki sent hér inn til dagskrár undirbúið með neinum gögnum eða neinu slíku, heldur kemur það inn hérna þegar fundur hefst með afbrigðum. Það hefði verið hægt að senda þetta inn með margra daga fyrirvara og óskað eftir með afbrigðum, en það var ekki gert. Málið er hins vegar, og það kemur nú bara fram í blöðum í dag, ég man rétt í Morgunblaðinu, að málið er á dagskrá umhverfis- og skipulagsráðs ekki svo seinna en svo að það er klukkan 9 í fyrramálið. Þannig að hér er ekki verið að tefja neitt, hér er í rauninni bara verið að passa upp á það að málsmeðferð sé rétt og góð og öll sem taka þátt í henni hafi þau gögn sem umræðir þegar umræðin er tekin fram. Það er bara sjálfsagt mál síðan að taka þetta mál til umræðu eftir áramót og það er bara sjálfsagt að þá er það bara sett á dagskrá eins og lög gerir ráð fyrir. Þú vilti gera örstutta athugasemd, gjörðu svo vel. Já, mér finnst það með ólíkindum að meirihluti borgarstjórnar telji það vera nægjanlegt að ræða þessi mál fyrir luktum dyrum í umhverfis- og skipulagsráði eins og þeir hafa gert hingað til, en ekki heyranda hljóði hér í sal borgarstjórnar með alla borgarfulltrúana viðstadda. Þetta mál, það hefur staðið yfir í meir en heila viku umræðum þetta mál og þetta hefur verið á milli tannana á öllum landsmönnum, ekki bara borgarbúum heldur landsmönnum, þar sem fólk hefur hneykslast yfir framgöngu í þessu máli og þetta mál þarfnast umræðu fyrr en síðar. Ég ítreka það. Takk fyrir það. Einmitt þess vegna því að þetta mál hefur nú verið hérna í tæplega viku, þá hefði þetta bara verið tilvalið mál, hefði það verið sett á dagskrá. Á forsætisnefnd á föstudaginn. Það var ekki gert og verður rætt í fyrramáli klukkan 9 á fundi umhverfis- og skipulagsráðs. Þau sem samþykkja það að taka þessi mál inn með afbrigðum vinsamlegast gefi merki og það eru atkvæði Sjálfstæðisflokksins, Sósíalistaflokk fólksins, þau sem á móti kunna vera, og það eru atkvæði meirihlutans hjáseta hjá Vinstri grænum. Allar bókanir eru komnar. Já, mér er bent á það að þetta séu 2 mál, í svona leita á þetta sem 1 mál, en þetta eru 2 mál og þannig að þá vorum við núna að greiða atkvæði fyrra málið sem er óskað eftir að tillaga umræðu, en einnig skulum við bera upp þá tillaga umræðu Álfabakkamálið svokallaða og það er tillaga stjórnsýsluúttekt á Álfabakkamálinu. Þeir sem eru samþykkir því að það komi hér inn með afbrigðum vinsamlega skifið merki og það er Sjálfstæðisflokkurinn, Flokkur fólksins og sósíalistar, þeir sem á móti kunna vera, og það eru atkvæði meirihlutans og málið er fellt, hvoru tillagan tekin hér inn. Þá erum við komin að lokum á þessum fundi hér í dag. Allar bókanir hafa verið sendar inn og forseti áréttar það að nú fer borgarstjórn í jólafrí og fyrsti fundur er Óskar borgarfulltrúinn. Já, það er sjálfsagt, þú gerir það úr, ég ætla aðeins að fá að fara yfir það eftir smá stund, en forseti vill árétta það að hérna í frá fer borgarstjórn í jólafrí og við óskum öllum gleðilegra jóla og takk fyrir góðan og velheppnaðan jólavinaleik. Ef það er einhverjar bókunir sem ég heyri að sósíalistar vilja lesa og eiga eftir að lesa það og sjálfsagt að lesa þær, ég veit ekki betur en allt annars er komið inn í skjalið. Gjörðu svo vel, Sanna. Takk fyrir, þetta er liðið 4. Fulltrúar Sósíalistaflokks Íslands telja það góða málsmeðferð að borgarstjóri taki tillöguna til umfjöllunar á vettvangi Sambands íslenskra sveitarfélaga. Takk fyrir þetta. Þá enn og aftur óska ég borgarfulltrúum og fjölskyldum þeirra gleðilegra jóla, árs og friðar, sendiði vænustu kveðjur til því á meirihlutin eftir að lesa bókunina sína. Nú, enda með því að forseti mun syngja þessa jólakveðju.
Ég gæti reynda gert það, en ég ætla að bjóða þér að lesa hana, Heiða Björg Hilmarsdóttir. Þetta flöskur? Gjörðu svo vel. Yes, hérna hún. Bókun við lið 1. Lið 1. Hljóð í salinn, afsakið. Borgarstjórn samþykkir hér skýra og metnaðarfulla framtíðarsýn fyrir mennta- og frístundastarf í Laugardalnum eftir langt flókið og erfitt ferli, en harmar leið tafir og ósætti sem að upp hafa komið. Byggð verður upp unglingaskóli í hjarta borgarinnar þar sem skólabráður og skólamenning verður sniðin að þörfum þess aldurshóps. Með unglingaskóla skapast betri tækifæri til að efla bæði mannauð og starfsumhverfi með hag unglingsins að leiðarljósi. Á sama tíma verður ráðist í nauðsynlegt viðhald í grunnskólunum 3 sem löngu tímabært að ráðast í, og þar skapast að samanskapi tækifæri til að þróa áfram skólastarf með hag yngri barna að leiðarljósi. Þessi ákvörðun tekin eftir víðtæka stefnumótunar og greiningavinnu og fulltrúar meirihlutans vil koma fram þakklæti til allra þeirra sem hafa tekið þátt í og unnið að framtíðarsýn skólamála í Laugardal undanfarin ár. Tímamóta bókun, stórkostlegt. Takk fyrir þetta. Þá vill borgarstjóri árétta jólakveðju til ykkar og fjölskyldu ykkar og fjölskyldna ykkar, og forseti og starfsfólk borgarstjórnar sendir góða kveðju til ykkar og þakkar fyrir afnot af ykkur á þessum klukkutímum sem eru fyrir utan venjulega vinnutíma. Þið knúsið ykkar góða fólk frá okkur. Við sjáumst hér aftur 7. janúar og verður þá örugglega mikið að ræða. Takk fyrir. Fundið slitið klukkan 17:57.